Цхьа человеческий природа и, хьо туьйлуш волу стаг хьуна а ма ца вези, у тебя к нему зависть появляется. Потом неприязнь, хӀунда аьлча хьол туьйлуш ву тӀаккха. Цуьнгахь дерг хьоьгахь дац, цхьа дегабаамаш хуьлу хӀора стеган иштта. Кхоьллина ду вай Дала иштта. И ду, кхин хӀума а дац. Бусалба дин тут ни при чём. Уьш тхан христианаш балахь а дезар дацара вай царна. Ӏийса, ахь соьга хьайн хьаьж-мурид ву ма бохура, зераташка а лелаш. Ваххабист ву. Хьуна чохь ладоьгӀуш уже сан корта хьевзина, со мила ву те ван. Со вас даьккхуьйтуш. Ӏийса, цхьа пхеар ву бакъдерг аьлча. Ӏийса, мох баьлча а ву. Да, диш, диш, да, да, мох ву. Да, цхьаьллас деш. Ай, атта да, Ӏийса, дӀаяккха, да, ай, атта да, Ӏийса, ай, торговать деш. ХӀун бала бохург. Ӏийса, цу бутох бусулба вацалон, вот и дуьхьа ледарло. И бутох Ӏамо везара, бутон ца онзан. Бутох ван бусурба. 100 раз цул чӀогӀа бусурба ву хьуна бутох. Дегги аят мел долу, хьадис, дегги хьадис хьалш бусурба вац. Булат, ша бусулба ца хилча, кхиниг бусулба ву оцу. Принимать деш ца хилча, цхьа яздина. Ахь дийцург дац. Всё равно Ӏийси транспорт и каркас всё равно чӀогӀа дика ю. Ара султанийнаг санна сразу вилет дан ца йолло. Султани ледара ю. Вилет деш ма вай, тӀе ца лоцуш, цара яздина тептарш. ХӀан-хӀа, и тӀе ца лоцу. ХӀан-хӀа, и суна хьашт дац. Шаьш яздина, яздина. Хес помидорш и сезон ю Дагестанехь лелош ца. Со хӀу тӀа циге вахана, со бусулба вац аьлла, брат бохуш къамел дан йиш яц сан хӀинца, хӀун дан деза? Хьо цхьанна а ца боху со бусулба вац. Ца юхкар ма яц. Хьуна хӀинца помидорш ца юхку, хьо бусулба вац ала. Ӏийса, товарищ ала, сан товарищ аьлча, хьий хаза хета хьуна. Дера, хьо бусулба, хьо керста, хьо жуьгти валлахь, юхкур ю-кх цара хьуна помидораш. Ма хера. Хьо юхкур ву цара, каравогӀахь. Капек йогӀуш хилла. Дера, хӀинца, дера ду, хӀинца юхкуш, бусулба ву аьлла, мехахь лорийта ю олий, иштта хета суна. Бусулба вац аьлла, мах чу гӀур бац цара. Психически чов всё равно берахь йиш ю. Et pour finir, je vais ГӀаж тоху церан не просто так, магийна ду, церан готтур указание ю шун жайна. ГӀаж тухуш Ӏамадо. Самой строжайшей форме, хӀунда аьлча кортош баха кхерам болуш дин чу боху долу Ӏедало хӀуманна тӀехь бегаш бийр бац. Ӏамор бу дера. Или да, и ма и дийца, и хьалха даьккхича, и хьалха ваьккха, и молла лело психический давление. Оцу зударшка болх хьаэца аьлла дӀалур бу вай. Оцу метте хьабаьхкина жигарий. Иш шайн лаамехь маьрша нах бу. ХӀокху хӀун боху, дийций аш шуьга. С точки зрения психологии и нейробиологии ду шуна, а не религиозная. Покачивание головой или телом при чтении — это естественный механизм регуляции психики. Вот главные психологические причины этого феномена. Снижение стресса и самоуспокоение. Вестибулярная стимуляция. Мерные движения активируют вестибулярный аппарат. Это снижает уровень тревоги и запускает парасимпатическую нервную систему, которая отвечает за расслабление и покой. Эффект укачивания. Похожий механизм работает, когда младенцев качают в колыбели. Мозг взрослого человека считывает этот ритм как сигнал безопасности. Глубокая концентрация, то есть транс, когда человек входит. Вход в медитативное состояние. Монотонное покачивание помогает перевести волновую активность мозга в альфа или тета-ритмы. В таком состоянии человек отключается от внешних раздражителей и полностью погружается в текст. Защита от скуки. Если мозг устаёт от сложного философского или религиозного слога, тело начинает двигаться, чтобы генерировать дополнительную кинестетическую стимуляцию и не уснуть. И начинаешь Иштта ницкъ беш бу доцу психологически бераш. ГӀазкхий ма барий вайн декъе дохкуш. К этим людям даже есть клятва Абрекова, старая доисламская, в руке. Чеченцами. Были или... Транс ю доцу, да, или ломаш. Транс человек, раздражители, что выключается доцу мозг. Минарет, минарет тӀе а ваьлла кхайкхавеш воцу молла, хӀинца тахана ладоьгӀча, например, хӀора колонкаш ехкина тӀе, гуттар диканаш. Царна мер кӀел Ӏаш нах хир бу, шен хаза чохь бер а долуш, кхин жима нах болуш. Представить де ахь, то есть, Ӏуьйранна, ле буьйсанна юккъахь хуьлу Ӏуьйра ламаз, молла кхайкхаш. Оцу корехула чу и мохь хьаькхна. Беран объяснить дийр ма дац и ахь. И иштта мегар ду. И беран лаахь, ца лаахь, и иштта шен оьмрахь и хоза а ховш, иштта оцу гӀаран марзделла хьалакхуьур ду-кх и. Как обычно, и санна хир ду-кх цунна каждый Ӏуьйранна и молла кхойкху ханашкахь. Уллехь болчарна боху ас, генахь болчарна. Булат, хӀинца и вопрос чу яздинчу наха, цо суна хьагайтина долу тематика яц, религиозный ю шуна. Вот этот ChatGPT, он наточен на, чтобы выдавать человек религиозную тематику. Вега религиозный объяснение хьагайти цо суна. Йо, ас бух язйина, меня интересует с точки зрения психологии. ТӀаккха уже хьадели цо суна психологический ёмкости, что говорит наука. А давай вопрос, он и религиозный тема хьан чу тухуьйтина, эци ChatGPT йоӀа тӀаккха. А, церан гергаро йоккха ю. Ю. И дукха йоккха гергаро йолуш бу, хӀунда боху иштта, и создать йинарг а вац, церан парти яц, и цаьрга даима и ЛДПР бохуш, йийцаш лелош йолу. Царна шинна юкъахь йоккха гергарло ю. Цаьрий, хьо лай хила, хьо вирзичхьана, цхьа а бахьана дац боху. ТӀаккха уггар использовать де, хӀинца селхана дара, маца дара, цхьана роликахь оцу бутоций церан хилла чохь ладугӀуш Ӏашшахь. Цхьа хӀума дагахь суна цара, как всегда, хӀинца и готта мода даьккхина лелош долу и вопрос дац царна, Кутаевна ло, кхечанхьа ло, как вы рассматриваете это ЛДБТ более, оцу хӀуманна муха хьоьжуш шу аьлла. Иштта и разрекламировать дой, и хӀума дардой, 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 гой хӀума цара дӀалуш дерг а, именно оцу ислам тӀехь шайна и ду моьттуш долу хӀуманна тӀехь Ӏехалой, муха далахь а цара мел чӀогӀа реза бу аьлча, церан юьхь тӀехь гуш ма дуй иштта, шайн интимный цхьа метташка Ӏоттабаьлча санна вопрос дуй. Ала гӀертарг ду. ХӀинца и уггаре оьгӀаз яккха вукхара лелош йолу и церан инструменташ яц хӀокху бехомний. Вот оцу бехомний оцу инструменташка хӀара Юкъахула хӀинца тешнабехк лелабина царна. Йо, иза нохчаш бина аьлла, вайна тӀе кача олу, иштта эхь доцуш операци ю хьуна цара лелош. Терам ду. Дала Ӏалашдойла. Цу вукханца цхьа гӀуртӀ, цхьа миччахь цхьа гӀуртӀ хилахь, хьовзабина бехк баккха меттиг царна кечйина Ӏаш боцуш буй те бохуш ойла йолу. Дала Ӏалашдойла, ма гӀерта оцу агӀор. Уьш шайн лазар долуш нах бу. Вайна юкъа уьш ахь бала а бина охьахиъча, тхо юкъахь Ӏебарх Ӏийр бац уьш вайна юкъахь. Уьш юкъахь балахь, шаьш мичахь бу ца хууш Ӏийр бу. Уьш Ӏад дӀахӀиттичхьана. Ницкъ бийр болуш, и хӀума ду, и хӀума бохуш долу хӀуманаш. Оцу тӀехь Ӏеха а вай вукхеран юьхь тӀехь гучуболу, вуьш шаьш муьлш бу. Элди, видео хьалатехьа? Посредник йогӀун. Маршалла ду шуьга, марша догӀийла. Маршалла, Борз, чегетарка субо хьажа вай. Яц со-м и бусалба яц. ХӀара Анна Золотая аьлла ник йина атеистийн тобанна чу охьа а хиъна, церан прямой эфир чохь царна поддержка йо ша бохуш къамел деш яра. Уггаре чӀогӀа хӀуманах дог лазаш волу Пхьармата, Вендетта, ИбрахӀим, Ветеран, вот уьш юкъахь болчу хенахь, эцу чохь чӀогӀа лаьа суна царна и поддержка, и лайкаш хӀиттина. ХӀинццалца делахь, цхьа бехкенаш чукхуьссур бац ас, цхьа бехкенаш санна бехке ма бай уьш бохуш, цхьа Ӏад Ӏийна-кх со дац дона, къанбелла нах хӀокху Инстаграм чу ца хӀиттош, цара дуьйцуш долчунна царна. Амма хӀинцул тӀаьхьа уьш а дӀа чукхийса беза аьлла хета суна. Цундела оцу Вендетта, и цуьнан чу ваьлча, хӀай веза кхоьллина везачу Дала Ӏалашвойла. Амин. Цхьанна де, цхьанна адаме, цхьанне вон куьг тӀе ма логӀийла хьуна а, хьо санна болчу кӀенташна а бохуш, Деле воьхуш Ӏаш ю-кх со. Амин. Суна чӀогӀа хазахета цо олуш долу дош. ХӀорш бехке буй, кегий буй бохуш, хӀорна цхьа скидкаш еш хьо лелача, хӀорш алсам бовлу. ХӀорна цхьа вседозволенность олу цунах, и хета хӀорна. ХӀорна шен массо а ма магийна хета. Дуьххьара, в первую очередь, адамаш ду вай, вторую очередь, нохчий ду вай. Цул тӀаьхьа, суна ца хаьа, как можно быть, третье не дано олуш дара-кх вай. ХӀинца бусалба вуй олу де, цхьалха нохчий Дела вазлур яц со-м, и бусалба яц со. Хьо нохчи ю ца боху ас, хьо бусалба ю боху ас, олий. ТӀаккха ас далахь, бусалба яц со, нохчи ю аьлча, тӀаккха де, нена олий дӀабуьйло. Хиджаб дӀатилла бохуш, шайна цкъа гӀаж тухуьйтура и дӀа ца туьллуш, оцу когашкахь. Со цхьанна дас бохучунах со еш яц, нагахь санна ахь хӀун юьйцу, къанъелла хӀума ахь хӀун ю, ламаз де. ХӀун ламаз? Ас хӀунда дан дезаш ду, хӀун ю ца хууш йолчу хӀума? Дан ца дезаш деца, хьо и ма йитла хӀокхул тӀехь. Цхьа ламаз дан дезаш дац вай. А, цунах гӀуллакх дац, уже кхечу гӀаж кхеттаелла. Эй, да, хьайн дог дика де. Суна доккха гӀуллакх хета аша деш дерг. Вай, шуна хала ца хетахь, дӀа ара йолу со, жима гӀуллакхаш дан сан ду, и ламазаш дан ца деза шуна сан. Цхьа жима маха а тухуш, сайн инсулин. Машалла. Молланаш молча. Дала дукха йойла, Дала могушалла латтайойла. Со шуьца ю шуна. Дала мукъ лахь. Да, машалла. Ӏадика йойла шу. Марша Ӏойла. Со цхьанна ма ца кхийти, аьлла де, хӀун боху зудчо цхьа, что там надо критиковать, я не могу понять. Цхьа ларна, цхьа ши гӀиллакхахь йист хилла и зуд. Срочно, срочно. Салам алейкум, товарищи. ХӀун билгалдаьккхи иза накъосто? Ва алайна, ва алайкум. Срочно шариатский суд хьакхайкхийса, срочно. Цо билгалдаьккхинарг хӀокхеран подгорать ду боху. Цо аьлла хӀума дац. Шен дагахь дерг аьлла-кх цо, ала йиш йоцуш елахь, тӀаккха ша ду. ХӀара адам тайп-тайпана баш-баш хуьлуш дуй, Дала иштта кхоьллина дуй, ца хууш берш, уьш Делах тешаш бац боху аса лично. Ас Дала баш кхоьллина ду кху дуьнен тӀехь, 8 миллиард адам ду. Миллиард 200 Аллахьех тешаш ду шаьш бохуш лелаш бу, 2 миллиард Иисусах тешаш ду шаьш бохуш лелаш бу. Иштта цхьа 2 миллиард кхоччуш доьхна буддисташ бу, кхиберш бу, кхиберш бу, иштта башха ду кхара дуьне. Цхьаберш доьхна Дела вац бохуш лелаш бу. Ну, Дала кхоьллина ду кхара. ТӀаккха иза ах миллиард юкъахь именно нохчий иза Аллахо бусалба кхоьллина, юха тӀаккха. Иза ах миллиард юкъахь нохчий иза юкъара баьхьаш, вай бусалба кхоьллина ца доццаш. Кхетий со? Лама, со боху хьан эфирехь. О, би хӀинца и цхьа Палестини, вай царна сагатдеча дац вай, вай гӀуллакх туда-сюда боху, ну, 500 миллионов болу Ӏарбой санна оццул дукха вай далахьара, вай тоххара дуьнен чохь ислам дин дӀахӀоттийна хир дара боху нохчий 500 миллионов балахьара. ТӀаккха цундела вай дуьненна радикальный исламисташ хета-кх. Ас цхьана жуьгтичо шега хаьттича, хьо мила ву хьо, бусалба ву хьо, нохчи ву хьо, ша нохчи ву, ша нохчи ву. ХӀа, ву, тӀаккха дика ду аьлла, аравели и жуьгти. А хӀара кхидӀа охьахиъна хаьара суна цо хӀун бохам бохуш дац. Жуьгтийн такие йина оха. Яхьдайн йовсар. ХӀа? Хьажийша, юха тӀаккха цхьа парадокс ма е, и хӀуманна, юха, и цуман тӀехь ца кхуьу со, сон хӀунда ца кхуьу аьлча, ша адам цхьана хӀуманах тешаш хилча, и тешам некъа тӀехь майра хила везаш ву, и шега хаттар дичи, хӀинца ша бусалба дин тӀехь тешаш, и некъа тӀехь ву, и жуьгтичо шега хаттар дича, хьо мила ву аьлла, бусалба ву хӀунда ала, хӀунда ца олу иза наха? Нохчи ву хӀунда олу цо юха? Суна-м хаьа цо хӀунда олу нохчи ву ша. Там несколько ответов на это. ЦӀа далахь. Нохчи иза бусалба дин чуьра ара ца болийта, и нохчи бехбеш олуш ду цо юха тӀаккха. То есть он эту пропаганду вталкивает. Стереотипное мышление, что для всех чеченцы это мусульмане. И ду цхьаъ. ШолгӀа дерг, и жуьгтина хьалха цо никогда в жизни са бусалба ву эр дац цо юха тӀаккха. И ду-кх парадокс в этом. Самое смешное, вот, да, то есть, он, хӀинца цара шаьш крутить деш, подобного рода видео крутить деш, они не задумываются, что они этим делают как бы рекламу нашему движению. То есть, ладно. Нийса вац, вайн новкъарлеш чӀогӀа бохкуш бу уьш, чӀогӀа зе до цара вайн, роликаш крутить. Инзаре новкъарле иза вообще. Инзаре зе деш бу уьш, а. А тен да валан так. Деги тол да, дегим. Ана, хӀанна, один синшли тоже тӀехь баьлла. Аца аш. Суна хаа ма хаьа, цу шега хӀун хоьтту, доху, зон вац, хӀун хоьтту, вукхун ши цхьана бахьана долуш хаьттина. Церан и трюкаш-м йовзар са а да, хӀара иманчу веана, иманчу ма веана, хӀара-м бохуш, хазахеташ Ӏаш ву со, только не успел я порадоваться за себя и за него, и тут он такое выдаёт, короче, там что-то кто-то пишет ему внизу. ХӀара такие еш ву, короче, дага. Нах Ӏовдал бала, чӀогӀа хьекъал долуш, муси лёмик дара кхара. Лёмики мусик дала. ХӀара-м мила им хаар вайн дара, иза та когорты ша хенахь цо Европе хьа вай нохчий. И до дохьа дагдогӀий шуна Жириновский шен выступать деш аьллачийнахь. И царна дийна дӀадолийна политик ю иза, Цигара госоний дац и церий, когаш. Вот видите, аьлла бахара цуьнан, дословно передать далур дац цуьнга цо аьлларг. Сегодня в Европе чеченцы живут, бахара Жириновскийс. У них там вырастают дети. Они получают европейское образование, становятся европейцами. И это в будущем для нас будет снова огромной проблемой. Вот с этого момента они начали запускать вот таких цӀера и блогерш бу бохуш, и Тумсова яйтара цара, хӀара хечи эли яйти цара, кхинаш бахкийти цара. Вот с того момента началось вот это засилие в европейском, в интернете вот таких вот религиозных деятелей, якобы бусулба ду бохуш. Цара бахкийта нах бохуш. В общем, уже хӀокхеран, Делан салам, хедар ду кеста, хедаш ду хӀинца. Иштта хӀокху, иштта дийна да хӀо Европа беш, нохчий шайн уже беха а беш, нормально дӀа а тарбеш, бохуш болу нах, йо, иштта галбехи цара тоьхна. Тумсо дагавогӀий шуна? И шу нохчалла тхуна уьйш яц шуна. Шу тхуьйца а дац шуна, тхо шуьца а дац шуна. Вот нам это не нужно ваше, бохуш, майра къамелаш. ХӀинца олий, Лачи Ламаев Муса. Самое. Вообще-то я не признаю. Проходит недели две-три, я такие слова не говорил. Ой, не говорил, интернет-то всё запоминает. Товарищ мусульман, интернет всё запоминает, не говорил, то. Мы не 20 век. Церий оперативка яц. На 5 секунд бен рассчитана, я. Я 25-й кадр, ба, чё ты вообще, Ну, тӀаьхьа дисан ма де, дешнаш, на века уже, да, на тысячелетия. Вот на нём это зафиксировано. Я это чеченское, это бред вообще-то не признаю. Ица аьлча дуьйна да, нохчашкара араваьлла ву шуна и Ламаев, дукха дахарш. Он перестал быть чеченцем. Тахана-м кхин хабарш дуьйцур ду цунна-м. Шеч кхинарг цо дийцахь, всё равно вот это на нём всё закрепилось. Как печать, тӀедилла мухӀар санна, тӀаьхьа лаьтташ ду и дешнаш. Ламаев, дӀаделе Ӏуьйцу дерг. Тумсо тот же самый вариант. Тхо шуьца дац шуна. Шу тхан тобанна дац шуна. Вышел. То есть, тема дӀайоле, эца видео чохь, уже несколько человек попросило, цхьана хӀуманна тидам бе, это озвучить вслух. Для меня там нету ничего, как бы для меня конкретно там нету ничего нового. Эца зудчуьнца къамел деш, Амин яц, кху чу йогӀуш, йист хуьлуш йолу. Почему как бы про неё вот видео не делали, эцу хӀуманна иштта тидам бина, соьга несколько человек уже язйина. Если вот лично моё мнение спрашивать, из Амин, даже если и те напрямую белхло яцахь, она сама несколько раз признавалась, что её запугивали, что её как бы находили, Шамилю, цан, масян, короче, она живёт в пекле, самой пекле вот этого ваххабизма она живёт, вот эта Амина. Цигахь как бы ничего не, вот, ну, цхьа Америка хьаяла хӀума дац цигахь. Так что имейте в виду, когда вы с этой девушкой хоть какое-то дела имеете, будьте готовы, что ваши личные данные будут слиты. Я вот всех предупреждаю в этом голосовом чате и прошу всех тоже передать, общий знакомый шпалаха. Не имейте никаких личных дел с Аминой. И у неё полностью, короче, прослушки, и, короче, полностью тебя, вот, ну. Короче, иштта, ну, вы власть юху, короче, цхьа цигахь свобода мысли, цхьа шайгара цо дуьйцуш хӀума дац шуна. Цунах лаьцна хӀума ас юха а эр ду, ас цкъа дуьххьара, цкъа дуьххьара дийна де дара иза, ас царна кхечу болу нах кхетта хӀума аьллера, но там дукхачарна хаза а ца хезара, со цундела Ӏад Ӏаш вара и цу хӀуманна, цу хӀума ца олуш, хетий хьо? ХӀунда аьлча ас дӀааьлча, дӀакхечар ду оха нахагара аьлча дуй, дӀа ца кхечира и хӀума. Ас боху хӀун ду, со хьалакхуьучу хенахь, со сан цӀахь болчу Ӏамийна ву. И стагица со юха тӀаккха личный хӀумаш тӀе вала ца лаьа, но меня всегда учили одному. Хьажалахь, валелахь, кӀант, боьхачу хӀуманах ларлолахь. Хьо иштта цхьана тобанна юкъа вуьйдий, хьо вег, уьш берг ву эр дона хьуна, хьайн лелош дерг цӀена хилийталахь бохуш, иштта лергахь мехий долуш хьалакхиъна ву со. Когда вот узнал вот что-то не так, ас хӀокху чохь болчу дӀакхозу, кхетам дӀакховдийра, хӀара оьшуш дац вайна, хӀара хӀумаш кхана Ӏуьйранна, хӀара гена дер долуш хӀумаш ду шуна, хӀара вай хӀумаш а вайна оьшуш дац, лардар деза вай аьлча, хӀа-хӀа, туда-сюда аьлла. И цунна ала гӀерта цу хӀума а дац, вай хӀокху чохь лелалуш дерг, нохчалла юьйцуш, нохчийн гӀиллакхаш кхинарг бохуш, хӀумаш дуьйцуш ма дай вай. Но если человек где-то там-то показывает себя с аморальной с точки зрения, дорогие мои, а этот человек приходит к нам, мы такими же становимся. ХӀара вай противникаш буй, царна хӀума тоьуш ду и бахьана, вай массо а иштта бех дан. И цунах вай лардар деза. И адамна дика хир ду иза шен дуьнен тӀехь дехачохь. Кхеташ хир ду иза. Проблема не в этом. Проблема в том, что человек ведёт себя аморально. ХӀокху чу бех, баха а бех. Пьяный, дрызг чу бохуш берш хийла дой. ХӀокху чохь иштта олуш Ӏаш ву со, ма хилийта и нах бист хӀокху чохь. Кхана Ӏуьйра хьажуьйш, и бех нах бу уьш чохь, хӀара ду бо, вайна Ӏоттар йо иза нах. Вайна зийр до вай. Тут не идёт разговор о свободе слова, маршо, ца маршо, и дац вай дуьйцург. Каждый имеет право высказываться, но хьо приличном виде чу вогӀуш вуй, адаман нахана юкъа вогӀуш вуй. Будь, дорогой, быть тоже иштта приличном состоянии вогӀуш вуй, тӀаккха вуьшта хуьлуьйту вай. Ца хуьлуьйту вай, вехнарг, кхечу воьдуш, цӀена а боьха а дуьйцуш болу нах буй, аморальный нах. Уьш бац вайн кху чохь. И ду ас бохуш дерг, шу кхета, нийса кхета, кхетар ду шу. Йо, тӀаккха. Суна, например, со, сан цӀа бех хилийта ца лаьа. Мне не нужно вот такое дац изречение. Скажи, с кем ты общаешься, я скажу, кто ты такой, боху. И хӀума суна ца деза кху чохь. Я не общаюсь с такими людьми. И не хочу их видеть тут, в этом чате, шун бакъдерг дезахь. И слышать их не хочу. Маршо, демократи, вседозволенность яц, йо, тӀаккха шу дукха да. Есть определённые точки зрения, правила поведения, цензура, в конце концов. Кхетий шу? Цундела Тумсона дена, тхо ицу тобанехь дац шуна, и хӀунда комментарий яздечаьрга боху, тхо ицу тобанехь дац, ле и нах тхан тобанехь бац. Оха тхайн лелош дерг гӀиллакх дохучу милла виъчи тхан гӀиллакх хӀоттадо оха. И вех валахь. И кхечу цхьана метташкахь цхьа аморальное поведение зафиксировать йина валахь. И чу виъний и таг дуьххьарчу дийнахь, ши де, кхо де, тхан гӀиллакх хӀоттадо оха, стегца оха. И ду оха лелош дерг тхан нохчалла гӀиллакх. ТӀаккха и гена ваьлча, тӀаккха сацо оха, кхетий шу? И маршо ю, и тхайн ма-хуьллу лело гӀерта тхо, и маршо лело хала ду. Цундела иштта нах кху чу бохуш хир ду шуна. Цхьана дийнахь бист хир бу, шолгӀа дийнахь бист хир бу, но совнах дог дан сацо ду вай, Дала мукъ лахь. Ала, тойзан, аттам ду, я адамаш разоблачать, да. Просто буьйцуш болу мотт бу, и суьйли бусалба мотт бу, и инзаре материться деш. И дӀахезчарна хаьа, кхуьш муьлш бу, хьенах хьабойла бу. Ну, иза гаган, Элди, ну, хӀо теги ши бакъо ма е, миччарна, ши самукъа долчохь хила бакъо ю цуьнан, цхьа вай хӀума ма ца бохий вай. Вай хӀокху чохь цхьа нохчийн гӀиллакхаш хиннарг бо, лелош хилча, и пропагандировать. Аса, да, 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 личный. А, личный беседка. Да, да. Бехкам да, тӀаьхьа шерон, сих прогнаться дир, ну, хезарон наху бо. Асам хӀу бо аша, личный, цхьа дружеский беседка, цхьа матт хьоьгара, белча изам, цхьа хьай личный дело дара, цхьа хӀума да, цхьа, ну, в публичном пространстве долу, где ведутся записи, хьо долу, и тебя и старый, и млад слышит, хьайгара долуш долу дош, а лар ца деш хилча, хьо, не знаю, суна-м ца иштта нохчий суна бойшам ба, сом ца кхиъна иштта нохчий шен юкъа. Хьайгара я доцуш нах бу уьш. Бо са цхьа гома, мазу яцчун ас бо, там несколько ушлятин, объективно хила гӀерташ ушлых сидели. Субъективного отношения ни одной личности. Свога иштта вай цхьа хӀума лелош хилча, и хӀуманна тӀехь цхьа, и лар, цхьа тидам а, цхьа сема хила дезаш ду вай цу хӀуманаш тӀехь. Ахьа ма боху там в личку отношения, это окей, вай бала ма бац. Кто с кем личные отношения имеет, сама бац цхьаьнца бала. Но цхьа публичный чу вен хилча, и тебе тут появляются люди, говорят, а, и таг хӀокху чохь товш вац шуна. И таг ца оьшура кху чохь, цхьамма аьлча, шимма аьлча, кхомма аьлча, это уже не теория заговора, это получается общественное объективное мнение людей, надо к этому мнению прислушиваться. Кхетий шу дукха дахьаш. И демократия, когда большинство говорит, нам это неприемлемо. Всё, ты говоришь, окей. И если даже ты по-другому думаешь, ты говоришь, а большинство вот так звучит, окей, олий, юха вола, и демократия. Но бух санна хьайниг чекхдаккхар ца лело, Я уверен, что мы сможем создать. Нам надо учиться. Салам алейкум. Марша вала, Букер. Марша вала, марша вала. Товарищи мусульмане, батал шишани, маршалла ду, нохчий. Под видом диктатуры, то есть, вай демократия, диктатура, только чё, четвёртый. Дела, нийса дерг бац, нийса дерг бац, то есть, нийса дерг бац, да. Амма ши ма, амма де ма олуш, это факт юкъе уже, да, это. Ну, и факт, я-то, ну, большинство, иштта, это, ты должен, давай, демократия, да. Тут опять же диктатура большинства. Цхьамма, шимма, кхамма, диъ, да, дальше. И на самом деле даже иштта, да, но это большинство так желает, значит, ты должен прислушаться к этому большинству. Кхана Ӏуьйранна ты можешь сказать, ас бахам бехарш ду, я, на самом деле, хилча, тӀаккха, а цхьа хан яьлча, тӀаккха говоришь, ас бехарш. Вот тогда полное право ты сказать, вы, большинство, в тот момент были неправы, а я вот был прав. И вот так. И большинство прав хилча, со, и цхьа лаьтташ вац, я не всегда. И цхьа большинство прав хилча, ца деза суна, и хӀума шун бакъдерг деза. И вы И четвёртая серия хьаьвсиний шу, Халимов, я шу. Маршо, маршо, хӀинца хьажар со. Ибрахим, и ши момент. Я, да. Дик. И гинон, 6 марта йина операци, тӀеваллуш верг. ЖовхӀарс, юкъа волуш, ЖовхӀарс непосредственно йинарг, и ас хьалха элира, чохь дийца дийцира мац суна, да, непосредственно оцу 6 марта. 6 на 7 дара хаьа суна. ЖовхӀар ма ву гӀали чу. И волчу хенахь операци возмездие хилла, и хӀокхара йина и джихад гина хьуна. Чуьра и хилла дукха берш, реза боцуш дӀабахар бахара цо, да, реза хир ду. И реза боцуш дӀабаханарш, и ша волу жамаӀат оцу чохь, первый хьалагӀаьттинарг Хаттаб ву шуна, ша гӀали чу веана, вала веана вац кхуза аьлла, араваьлла дӀаваханарг, да, и ша йолу жамаӀат, ша цхьа да реза хилла вац шуна. ХӀинца хӀокхо ша цхьа дика муха олу ца хууш, хьаэли, кхидӀа дерг ца дийцира цо, кхидӀа ца дуьйцу ша аьлла, да? Яндарбиев, кхин верг, кхин верг, уьш реза бу шина операци ма яц, да? Уьш вообще кхин цхьа кӀур бан гӀерташ. Кхин ца дуьйцу ша аьлла, ца дийцира цо. Ну, ас боху, хӀун ду аьлча, и оцу юкъахь, и жамаӀаташ ца хилар факт. ХӀокхо дийци кхин хӀума, да? Яла гӀертара суна. Именно и момент ю хьуна заметить. Дика, чӀогӀа дика яра, яра, Ибрахим. Дагадо, чӀогӀа дика яра. Яра. Муха аьлча, и ца дуьйцу ша бахара кхо. Да, на эту операцию Яндарбиев ваьлла реза. Грузия санна Аль-Каида. Ибрахим, и гира хьуна, Грузия санна базанаш йина, цигара Аль-Каида санна ученаш еш, цигара нах хьаоьхуьйтуш, и дара бохуш, да? И планаш я ма яра иштта. Церан планаш муха яра хаьий хьуна, цигахь муьлха нах Ӏамор бу, цу хенахь дуьйцуш цара. Это 97-й год ду иза, Хаттабе, короче, лагерь шетина. Детдомера бераш дац, Ибрахим? Да-нана доцуш долу бераш дуй? Уьш хьа а далош. Уьш Ӏамор бу, церан, короче, цхьа гергара нах бац, ойла беш нах бац, любой хӀума дӀаэлларг дийр ду, миччахь дӀа а бахана хӀуъу дийр ду, и хӀера план. Кхетий? Велен вицлой, бля. ХӀокхо и рюкзак посеять муха йина а ца хаьа оцу хи чохь. Хи чохь юхкар, и грил. Хьуна бакъдерг дийцича, цхьа накидывать дан ца лаьа, наверное, хӀумаш сайн ца хууге, иштта, ну, хӀокхара хӀост лелош йолу ваххабизме, габникизме. Цигахь иштта дагадогӀу хьуна, санна долу хӀума. И пич бар эццахь, карта вукхо леций, хи тӀа ца йира аьлла, масийтта километр дӀаяхьа ма ю, да, рюкзак дӀаяхьа, тӀа ца дира карта, гири он яхийтина, да. И Жамбулат представить веш санна яхийтина цо эццахь, да. И карта ца дира хьа аьлла, да, короче. Дукха дӀа ма кхехьа, а ю ца иштта юкъахь дара шен, сюда, сюда аьлла, да, цо. Дакъа а дина хӀума хилчахьана, долларш дара, тапча шен жизнехь лур йолуш стаг ма вац цара. ХӀокхунна вид кхин хийцаелла а яц. И маж яц, Ибрахим. Иштта маж яц, цуьнан билет яц, иштта кечйина маж, просто кӀайелла кхин маж дац, хӀета. Дела да яц, кхин хийцаелла. Иштта кӀур кегийна хаза. Финанс ахча шегахь дара, бан дара дера хӀокхагахь, ахча дара, ша дерг и цу тӀехь къамел дац. Ахча хӀокхагахь дара. Кхин а дерг мичара ю ца дуьйцу, кхин дерг ца дуьйцу, и да, дуккха хӀумаш ду цигахь хаттар. Дика ду-кх и муха дуьйцуш, Ибрахим, цхьа хӀумаш дуьйцучу хенахь, масийтта вопрос, 10 вопрос дац. Цхьаъ, в любом случае, цхьа хӀума гучудоккху цара, кхетий, бакъдерг. Муха доккху ца хууш. ДӀахедийна мел дукха хир ду. Церан задача ша яг цхьа ваххабня цепочка иза ю аьлла дӀагайта, и ю церан задача. Да, да, с самого начала и жамаӀат, и уьйр, бусулба дин дара аьлла. Ца гира хьуна, ЖовхӀар велча аьлла долу хӀума, ца и хезира хьуна? Да, иза кхера ю, и задача. Темишеви, сладкий по-арачки хӀорш бац. То же самое. И ша дерг цхьаьна связать да. А ду, и цель и ю-кх, конечная цель, цунна еш ю и шайга. Чтоб с самого начала. И чӀогӀа яхийтира цо, да? ХӀунда аьлча, Ӏела тур даьккхина, короче, и велла аьлча, корта боккхур бу аьлча, санна иштта хьалаваьттина шайга бахьа. О, пример яц. Параллель яьлла, шагон, сой, Ӏели, сой, масай, дави. Да? Али, я, зоца, вообще, короче, основной задача, и мир туда-сюда, бохуш. И ваххабизировать деш. Самый ваххабизм, шуьга, с самого начала их. Комментарий ша цаммо, я из хьой хьаканти грузи вал, да, хӀунда ведер 99-м году. А, собар де, Ибрахим, аса ца, я это он, да, 99-й год кхаччалц бе бохбина вацал, я зинучини, ца, я это он, просто обещаю, а хол дала, я ещё, просто, и цул тӀе мича хилла, 99-й год, а сразу вед ма вахар, да. Ас да, я это он. Да, дика хила массерий, хӀу деш ду шу? Йовха юй шуна? Шийла ю, шийла ю. Йовха чӀогӀа ю, бакъдерг дийцича. Дела, тхуна-м ши кӀира дац, просто без передышки, без паузы хьагойтуш ю хӀара дона. Дено-дено чӀагӀлуш дона, до 40 дона. Цхьа хуьлий, цхьа ступенькаш санна. АллахӀа хьагайташ ду-кх шуна. Ибрахим, дӀаяйтина, дӀаяйтина, Ислам Халимов, вот. Представь, вот цо чӀогӀа, аси, сой, генштабе тӀемаш бен ву, вот. КхидӀа мичахь хилла, хьажал. Ешан цуьнан история. Ша цара яздина хьуна. Ну, Вассерман. Первый ведда шуна, сразу, 99-й. Кутаев ву-кх хаза шайн квартира чохь жӀаьла держать еш Ӏаш. И чӀогӀа ЛД хезир ю, ЛД общий чу кхуссуна, ешала, да, йолуш. А, иза хьаяйта, хьаяйта. ЧӀогӀа вуьйр гири онца реза, жӀаьла де леча чохь гучу ма даьлла. Ибрахим, ма чӀогӀа лаьцира, лаьцира. Я сейчас говорю без И хаьа цунна, цундела сразу тӀера бос байна, вау, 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 бохуш чохь леча. И жӀаьла боху, йо, бойуш хилла цунна, оказывается. Представь, цундела хилла кхин. Специально натренирован. Знаний политического, скажем, просвещения и, по всей вероятности, оценку я дать его знаниям и знаний политического, скажем, просвещения людей, подобных грамотнейшие. Я скажу честно, без преувеличения, я редко встречал людей, подобным образом имеющих и знаний политического, скажем, просвещения и, по всей вероятности, оценку я дать его знаниям и, скажем, профессионализму как военного. ХӀинца важилла следующий ниг ЛД, вот, хьажал хӀинца, хӀинца жим цхьа ши кхо кӀира хьалха, короче. ХӀара эксперт хилла-кх по собакам, цундела дуьйцуш хилла хӀара къамел, хьовсалаш. Мел чӀогӀа гучубовлуш, шен-шен мненеш йолу, хьовсалаш. И буквально кхо кӀира, диъ кӀира хьалха дина къамел ду шуна хӀара. Палестинцев израильские солдаты, военнослужащие насилуют. И помимо этого есть семь эпизодов, причём несколько эпизодов, которые сами израильские военнослужащие, которые сейчас живут в Америке, рассказывают, как изнасилование собаками. Это не применялось нигде, это именно, и причём дрессированные или дрессированные собаки, которые проводят это насилие. Есть фамилии, есть имена. И вот когда вот... 100 тысяч в одной маленькой Германии. Это очень страшное дело. Вот идёшь по улице, собаки воют. Собаки воют, их насилуют. Да? Баб не хватает, там бабы вот за этих педрилок, грубо говоря, не идут. И вот так вот идёшь по улице, вой собак, Понимаете, насилуют собак. Либерализм во всём. Имена. И вот когда вот эти преступления, вот эти античеловеческие проявления, здесь надо иметь какие фантазии сатанистов, чтобы совершать эти мерзости. И это всё как раз в том числе и порождает, когда вот эти ближневосточные страны, скажем, этнически разного происхождения, разной культуры, они начинают вдруг понимать, что где вот это исчадие зла, и понимать, что им необходимо объединиться против возможной угрозы, которой достаточно активно, ведь мы же знаем, Нетаньяху часто повторяет. Короче, яли эксперт ЛД, хӀара хилча тера дукха дац по собакам, да? Гучувелира-кх. Диннаг муьлха порода яр ду теша? Чихуахуа, чихуахуа боху, дуьйцу? И доккха жӀаьла дара. И доккха жӀаьла дара. И обычный чихуахуаш ма хуьлу уьш, самый громкийнаш. Дукха, цундела ма бац, жӀаьле боху, чӀогӀа бу. И суна хетарехь московская сторожевая, да? Стопроцентно. Ша долу хӀума хууш дац, может, цхьа шен подопытный чу эцна далийна, короче, специально ша беш болу балхана дуй, бух бала бан цхьана хӀума лелош хир ду цо иза чохь. ЛДС дӀаяйтина, ради мari дӀаеша, хӀинца цуьнан деятельность дац. 99-й год, я первый ведущий, на, вот, дац. Вот, кхидӀа история яц цуьнан. Алтай. Оцу Вассерман вуй иза, Муслим СС, цо яздина шуна, аса яздина яц шуна. И Ислам Халимов, один из лидеров исламского движения «Возрождение» в Чечне и на Кавказе в конце 80-х, 90-е годы, хирург по профессии, один из организаторов первых военно-учебных лагерей в Чечне в 92-94 годах, амир исламского батальона в 94-95 годах, заместитель начальника штаба ВС ЧРИ в 95-м до 97-го годах и с 97-го до 99-го годах вице-премьер-министр МШГБ и советник президента ЧРИ. Самый первый, да? Представь, если сейчас эти нелегалы, первый, и в 99-м году МШГ Министерство шариатской госбезопасности. Ещё 99-й год, Корея дахьийча, умер на пути джихада, или бича Турция, когда я история. Мича ван, вот типа герой. 99-й год. ТӀехьа кхелашца лаьцна боху пайхамар дин хьадарий? ТӀехьа кхелашца хьалаьцна и дин. 100%. Хьалоцийла ахь. Оьцийла ахь. Кхерашца хьалоцийла ахь. Коренными зубами, да, мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, кху тӀера долу долуш дац вай. Националисташ ду ша. Шо мочарг Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, феана тхой ша. Зударш наложницаш бийр буй, просто не могу. Цхьа меттиг хьалаца хьайна аьнна ден. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн ден хестабеш хьо валийний. Салам, Межи. Искренний нах буй, цара шаьш динарг дуй, если где-то дрова наломали, иштта. Юха по ходу пьесы, иштта, осознать дой, оккхуза, пал бир о, науку ир о, из-за этого, короче, шай йолхар политическая ситуация, иштта, галелар. Иштта цунах йолу гӀерташ хилла вайн кхин а хилла. Цхьа иштта осознать то шайн деятельность. ХӀорш буй, массо а меттехь. ХӀара ша болу хӀара гӀурт егош. Декъа мел ца гоц. Цхьа как-то цхьа выехать деш, цхьа ша иштта, хӀун а динарг, на коне вара ша, хӀун а динарг вара бохуш. Иншааллах, Далла ши цхьацца ког боккхуш, Аллах, хӀун а дина, шаркъан тӀе гӀур ду вай бохуш дац. 9% повзуьйтичи хьанваш. Юкъадала получается. ДӀагайта ша дуьхьал. Собар де, дӀагайта дезачунна ас гойтур ду, собар де цкъа. ХӀара накъоста. Собар де, хӀара накъоста. ХӀара тешна бехк ямартлонаш лелош лелаш ву хӀара дац, шен гӀуллакх доцург леладо кхо. ХӀара вовзаш волчарна а, хӀокхунна уллехь лелаш болчарна а хӀара дӀахаийта. ХӀара Шелара Межидов Муслим ву хӀара. ХӀо метта Вильнёв-Любехь Ӏаш ву, хьалха Мирамас олуш городехь Ӏийна а ву хӀара накъост, дуй? Государственники чохь вуй, значит, суна, для меня они там, цу чохь берш, мел берш а, чохь выступать еш верг, цу чохь Ӏаш верг а, и бамба ма вуй цигахь, цигахь государственный канал чу гӀаьнаш, мел верг а ву цига, просто чу хьажа виънарг воцург, мел верг ву суна, для меня они все вай нохчашна дуьхьал бу-кх уьш. Хьажа, ИбрахӀим, со дӀа ма вай, хӀара ша и государственники ву бохуш верг ву хӀара. Он сам и есть государственники. ХӀара Межидов Муслим ву, Салам, Шелар ву цӀера. Хьаволи жоп де, бер фо, цо, жоп деха ахь суна, кхин дина хӀума а дац, ахь соьга сан дан Кхин шиъ йоуьйту хьуна ас ролик, юкъара хьаяьккхина ас, дац? Халимов и там. Вот я цхьаъ дӀаеана. Оцу чохь операци провести йина, и операци провести яле цхьа кӀира Ӏалаха последний совещание чуьйре эвлахь хилла тхан. Оцу чохь оха решение принять йо, гӀали чохь и операци возглавив Шамиль Басаев йийр ю олий. ХӀунда аьлча Шамиль цигахь хилар чӀогӀа важно дара. Шамиль уже авторитет вара, Шамиль уже имя. Дуй тӀаккха. Ю цуьнан цӀе ю Шамиль. ТӀаккха. Цундела и хила веза оцу чохь аьлла дуй тӀаккха. Юха цхьаберш хьабаьхкина, командирш реза бацара оцу операцина. ХӀара авантюра ю, хӀара бистина муджахӀидаш, Аслан, хьо хӀаллакбайта гӀерташ ву, шаьш реза дац аьлла дӀабахара. ТӀаккха, более того, цхьацца оцу операцина реза боцуш кечйина, кхин операци аьлча, кхин план яра тхоьга хьаеанарг оцу чохь, до Грузи границехь, цхьа меттиг кечйина цигахь, цхьа лагерш кечйина по типу Афганистанехь санна. Цигахь муджахӀидаш Ӏама а беш, кечбеш, периодически партизанский методом партизанской войны тӀе а леташ, юха а довлуш, иштта и белхаш дан деза, хӀора командующий чӀарах от 100 до 200 стаг передать в распоряжение данного товарища аьлла, хьадеана кехат дара тхоьгахь. Но тем не менее. Ойланаш тӀаккха иштта бес-бесар тайп-тайпана яр яра. Ас и хӀунда, ас и момент цӀе а ца йоккхуш, уточнить хӀунда деш ду? И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа цхьа хабарш делира, и Асланна вац и операци йинарг, и Аслан приказ делла, хӀунда аьлча яйтина ю Аслане. То есть он как бы исполнитель волуш санна Аслан, а не автор этого бохуш санна. Бакъ дац иза. Аслан цхьамма и аьлла дац, цхьамма делла дац, более того, яра къобал дина дацара. Ядар приказ да ма дуй, как. Ну, и къобал дина дацара, и яра дуй, я операци яра. Ахь къобал хьадина дацара бо. Ну, дина дацара аьлла, хьадита муслим. Дика ду, дика. Цундела со ала гӀерташ верг хӀун ду? Оцу операци еш чу бахана со был назначен ответственным за полностью всё тыловое обеспечение этой операции. В чём это выражалось? В чём это выражалось? ХӀинца и тӀемалой командующийш хьалха а болуш, командирш хьалха а болуш, шайн герз уьйхи чу ма боьлхий. Мел ду цара чу, хӀа, кхин цхьа момент ма яра цигахь. За месяц далахь, за полтора месяца далахь. Командующий, ну, поручение яра елла, лично посетить шена выделить йина йолу квадрат яра и гӀалахь. И объект посетить йина, разведать йина. ХӀара ша хилла вац хьуна. И вдруг Джовхар декъала хили. ХӀинца хӀун дан деза, как быть? ХӀинца мне это напоминает случай, Дала декъала хойла, Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, дӀакхелхаш, и асхьабаш мел боьхта хилла. Представь, Ӏумар тур тӀаьккхина, велла аьлча, ша корта боккхур бу бохуш. Эца Абу Бакар, и метте вогӀу, метта бала бохуш. Дуй баа шина-кхаа дийнахь, почти и хьал ду-кх тхойшингахь. ХӀинца хӀун дан деза тхо, как дальше быть? Иштта хьал дара Джовхар дӀакхелхачу хенахь. Тузике, паймур хилла, Ибрахим, Джовхар пайхамар санна хилла, хилли, пайхамар санна иштта дарж долуш Аллахо вайтина хилла, иза хилли да. Оку, оказывается, Масхадов лечить веш иштта хилла. Цундела хилла Масхадов сар тӀехьа а тесна лелавеш, и вот так вот он под его, короче, пропаганду подпал. Влияние. Да, да. Ну, нормально, как бы, человеческий фактор ма ю, вылечить веш, хьо иштта лелийна са гуй, цунна ты всё равно будешь какие-то признательные чувства проявлять. Иштта хӀума И тӀевалийна волу Умар Ӏийса гирий хьуна цунна, тӀевалийна волу лечение? И цунна чӀогӀа подозрение кхетта хьуна со, и цамгарна дац, кхетий хьо? Ибрахим, чӀогӀа подозрение кхетта хьуна со оцу цамгарна. Да, да, тяжёлый артиллерии подключить. Порошок чутех, порошок. Ас бахкарг дуй, и Умару ламаз марш волчу вен мац. Нет, там же и отравиться дина мула ца Умару. Бехкомилла. И подключить, Умару подключить цо, лечение цун, да, цун подозрение чӀогӀа кхетта ву-кх со гӀуллакхана, да. Суба, там даже не исключено, что они его сами там траванули. И баккха, и цун юххе баккха, да, кхетий? Доверие, доверие. Он же, позитивный, благодарность моей уже, кхетий, вол-вол, жауна, кхетий? И оцу ма да, чӀогӀа кхетта-кх суна, да, это, чтоб контроль, потом он уже вице-премьер, вот поэтому он и стал, это, благодарность. Видимо, цо цхьа гола тухучохь юстах къаьстина хир ю аьлла, ша цига ваха деза лаьррина масийтта километр лахахь боху. Хьажа цига юстах къаьстина, цига юстах къаьстина карийна хьаена ша. ТӀаккха оцу чохь тхоьгахь дисина ахча а ду тхойшинна дуй, сайн астани долларш хӀума а дуй тӀаккха. Йо, ас цунна подарок сайгара тапча а елла, цо и хьаяийтарна, и план оцу чохь ма ю тхойшинна дуй, яьккхина йолу дуй. Хино йохам ца йира? Хино кхин йохийна хӀума дацара, Адам яра. Сан оцу юкъахьа и полиэтиленовый тӀехула и сумочка хилар цхьа, просто цхьа чу хи даханера, ну, цхьа ира йоза дайний и хӀума дацара. Нормально дари, якъайча якъаелла, нормально хилла. Буквы скинуть. Ибра, мел чӀогӀа вацар ма ну, чӀогӀа лоцу хьуна уьш, да? Суба хан, рюкзак юй, геа юй, скинуть ца йича, хино дӀахьур ма яц, скинуть ца еш. И веду ведь вакхвасни тема чакузов, да. 20 километр, хӀуна хино дӀаяхьа, цхьана буьйсанна, представь, и 20 километр, да, и нуьхш, юха хьававеш 40 километр ю, Ибрахим, и пуьчаш бац, просто оле, айла, 20 километр баккха цо. 20 километр гӀаш и рюкзак лоьхуш, дӀаваха веза оцу жима стаг, юха хьаван веза, оцу буьйсанна, цо оцу буьйсанна бахка вай, хьайса веза, и мел некъ бу, и лехар а лоьхуш, 40 километр некъ мел бан беза, хаьий оцу стагана вообще, да, ша хӀун юьйцу ма хаьий цунна. Мохь вийца. Аль-Буракъ тӀехь ма вари. И орг дац, оцу орган чохь хи чу вахана Абдурахман бохуш вара Иорданера. Иза, короче, ма гӀо бохуш, орг дистина хин ю иза, цуьнца кхин цхьа ши накъост ву гӀойтар. Иза говрашка, короче, ну, и ши и вочу. Говраш тӀе а хевшина, оцу чухула волуш, хӀара иштта чӀогӀа дистина ду, ма гӀо, короче, цу юьртарчара, окху шиммо, короче, элла, хӀусаман вукху ду, цига кхечанаш. Иштта, короче, ваьхьи-кх, короче, говр царна шух. ХӀорш халла юха назад тӀаьхьа вохуш волу. Развернуться а дина чуьра хьалавела. Юха важа хино хьакхуьйсина, оцо юьйцуш йолу и гола тухуш меттиг хир ю-кх, хьакхуьйсуш йолу меттиг шуьйта. Хьа ара кхуьйсуш меттиг бая? ХӀа, важа хьа ара ласти говрам чуьра шен хьалаелла, короче, иза хьалаьцна иштта юьйцуш, короче, уже ара. Юха Кавказ центр чохь статья ю, Абдурахман Шишани, иорданский, погиб в жестоких боях, цхьа хӀун аьлла, сражение бохуш, цӀоге уьш дац. Иштта ю кхара язъеш йолу истори, и ала вала со. ХӀирнушка шуй, ма-дарра дӀаязъе, иштта хӀума а ма дац, хи чу воьдуш хуьлу саг, кхидерг хуьлуш хуьлу. И истори язъеш бу хӀорш, хета, хӀара ю кхеран истори. Шен жизнех тапча лур йолуш ма вац хӀара. Шен тапча 6 доллар делла. И ма ши, это, йойчу юкъ дац. Доллар 20 километр рюкзак чу дӀаяхьа йолу, хӀума карта, хӀума муха дисина, ала, делла, мел дика дисина. Клеёнка юкъ хьарчийна дара бах, да. Но кхин самое интересное, 40 километр, да, туда-обратно, дӀасовъеш, хӀу лохуш, да. Расал, хьаен хьо, рюкзак, да. Оцу хи чохь рюкзак карийна, 20 километр. Иштта пуьчаш бу, но оцу юкъахь, цундела бан йо, повторять, 10 вопрос йо, цхьацца хӀумаш гучу докъе муха хилла. Йо, связать ма дина, кхидерг хилла, свидетельш болуш ма бай оцу хӀуманна. Ахьа хьо юьйцуш операци жихад бохуш, гӀарис хӀара хилла а вац хьуна, ша вообще, хӀара жамаӀат ша цхьа а чу жаьхкина а яц шуна. После, хӀун яри, чӀагӀъеллачул тӀаьхьа хьагулбелира уьш. Уже переговораш дӀайолаелча баьхкина. Переговораш дӀайолаелчул тӀаьхьа тӀаккха. Хьусайн, Эсен. Кхуза депутат вуй. Ага. Цо дуьйцу ша ву бах, цхьа переговораш ю бах гӀазкхашца. Масхадов ша иштта, важа мила вара цхьа выборочный кампани юкъахь хилла волу цхьа воккха стаг. Ну, короче, иза а ву. ТӀаккха оцу ас вуьйцуш волу и предвыборочный вац, оцо вообще чмарить еш ю бах и гӀазкхи цигахь. Церан ша йолу офицер, шаьш, короче. Вуьйгу-кх, Аслан Алиевич, короче, скажите, чтобы он реально так не говорил, туда-сюда бохуш. Цунна жаловаться а деш. Юха ша цхьана гӀазкхи офицерица разговориться а дина. Иштта дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш. Короче, цигахь йоьдуш йолу заметка ю во время переговоров. ДӀаязъеш ву хӀара. Цхьа хӀун динарг, этот это сказал, этот то сказал. Юха шега сарахь переписывать дойту бах, хӀинца масийтта дийнахь дӀаяхана церан переговор. Шега сарахь юха дӀаязъяйта аьлла признаться дина вукху. Короче, кхеран хьалха ваьлла волу цхьа, мила ву, цхьа подопредгора ву, мила ву, цхьа кхоьгу вара марча. Оцуьнца дӀайоьдуш йолу переговораш, цхьа хӀун дина генерал, цхьа хӀун дина стукнул кулаком по столу бохуш, короче. Кхета, иштта дӀаязъеш бу хӀорш цхьа историш. Цхьа хӀун дина, мила дина бохуш. Эц юха уьш гӀазкхий доцу, Ханкалара дуьйна да, улица, ну, бара. Меттиг со цига Ӏаш хилча. Иццел сан улица. Оцу улица йолу, Воронок йолу, правительстве цхьа улица бара, чу гӀоьртина, десантник бара. Йо, ад микрорайона, забыл я. Сунженский бара, улица бара, даг ца догӀу. Ханкалара дуьйна да, могӀа баркъ цара хӀоттийна. Йо, уьш дӀа ца хӀуьттуьйтуш, дехьа ечча, схьа ечча, пал бу. Йо, уже гӀазкхиш масийтта де даьлча, уже оцу гӀазкхиш тӀе, цхьа мирный таг веара тӀе, иштта переговораш дуьйла баха, лац. Йо, дӀахӀиттина десантник, цхьа первый дӀайолаелира цаьрца переговораш. Йо, и Адгириев, Шелар мила вара вай председатель правительства хилла волу. Шиц ма йолуш. Ибрахим, дагаволу хьуна? Шелар вара. Некъаш дагавуьйту? Али-Хаджиев. Али-Хаджиев, Али-Хаджиев вара. Вара? Хьалха, вара, вара, Али-Хаджиев вара, хьалха. Оцу дом быта йолчу меттехь, нисси туннель севаш, Родина кинотеатр йолчу тӀехьа чохь дара. Йо. Рассан церан хьа а вен. Иза важа хьалха валларг тхуна хьа а вен, иза ховш кхетта, къамел динчул тӀаьхьа, тӀаккха дӀайолаелира цигахь переговораш, первый, да, масийтта де даьлча, дара иза. 48 часов дехи, 48 часов дӀадаьллачул тӀаьхьа. 48 часов чекхдаллалц, цу чохь воьдуш стаг гина а вац, дукха болчаьрца, цу чохь болчаьрца дӀабахана цу чуьра. Иза хӀокху дац. Но и 48 часов дӀа а даьлла, уже вай уже переговораш дӀайолаелча, на второй день, валла, бакъ ма ду и, дац. Оцу гӀалахь хьо дӀахьаьжча, ког биллина меттигаш эзарнашкахь. Это суна сайн жизнехь дац, оппозиция хилла болу нах бац, герш а яц. Суна тхан юьртахь бовзуш болу нах бац, уьш цхьаьна бара-кх цигахь, гира-кх суна. Герш а яц, шайн хьабаьхкина, дац, оппозиция, суна жизнь лаьттина. ХӀинца цӀахь бохнаш, паргӀат Ӏаш ду. Вай къаьда дара-кх цу чохь, дика хӀо дара и дан, хӀунда аьлча, уже гӀазкхий бац шайн декъий хьалахо. Уже гӀазкхий декъий дара, массо а метта Ӏохкуш Ибрахим. И дика дара и цхьана агӀор, и хӀума. И переговораш дӀа ма йоллина, и нах чу баьхкира, юха гӀазкхаш, эццахь шайн декъий дӀахо аьлла, герз доцуш гӀазкхий бац, хьан чу а бохкуьйтуш, хӀун долчу ара, вообще дукха ма бара иштта. Ужас. Урал йоьттина дӀабахьийтира уьш, да, царна и гайта, и сурт ду, юха цу вукхара дӀа ма дуьйцу, вай къаьхьа де ду-кх, ког билла меттиг йоцуш, и цара дӀакхоьттучу хенахь, дакъий хьалхаш цаьрга хьажа. Ша вегге хьагуллаза бу, къаьхьа де ду-кх цигахь. ТӀаккха вукхара дӀакхаьчча дуьйцур ма дай цигахь, вообще къаьхьа де ду аьлла. И дика дара-кх оцу хӀуманна, дика дара-кх, и хӀума ала гӀерта со. Цундела ма дуьйцу цара десятки тысяч бара боху цу чохь, ИбрахӀим. Кхетий хьо? Эццахь гина бу царна. Я ма боху, история, буьйтури, хӀара дери, де валла да. Единственное, и доцу миска юьртда дӀа а вигина, Шаманов царна тӀе чехина уьш, вуьшта. ТӀемалош доьлла хӀиттинчохь уьш тӀе чехина аьлларг дац, и жизни бакъ дац, и цкъа а хилла дац, дуй, никогда. Цхьа юьртара юьртда, иштта миска дӀа а вигина дац, царна тӀе чехина уьш. ХӀара тӀемалой бац хӀара ХалимовгӀар санна, сахханехь куьйга тӀехь сахьт лестош. Дуй, 99-й ца боху, Вассерман, хьо 99-й года дуй, хӀара дарш долуш, хӀара операцеш срабатывать деш лелаш ву, хьо стенга вахара аьлла, шариӀат уггар шуна дезаш долу хьалхалернаш жихадехь бацара, ИбрахӀим, кхетий хьо? Галбевлла нах бара, хӀинца шу ма дарий, цӀена шен, хьо стенга ваханера, хьо дӀа хӀунда вахана, ца боху, ца боху, цхьаммо. Ца боху, сейчас и второй бег бац, хӀара кегийнарг буй. Цигахь хила безаш. Уггар диканиг ма буй. Важа цхьа паьлла ю, цхьа непонятный. Ни за что, с кем, короче, за свободу, за народ, за какие-то тагутские штучки. А хӀара уггар бу бохуш, вай массо а, иншааллахӀ, АллахӀ дуьхьа, шахидаш, цхьана а, ош, ша, ва читана хӀара. Кхета, все полностью, шун. Впервые на подъём мал, да? Впервые, цхьа уггар, цхьа доьналла деш, цхьа яхь еш, там, уьш бисса. И все, потом остальные уже партизаны, когда началось, вообще свежак ю, цхьа молодняк, цхьа, короче, довоенный, и бича, цхьа хӀума, и бойуш ца хилла, цхьа кегий нах бац, уьш бу цигахь, шадерг протащить деш. А эти сидят за кулисой, и ещё они хотели ещё дальше твох, это, цигара иштта манипулировать деш, управлять деш. Но Яндарбиев цхьаволу жамаӀат амир вуй, цунна лично ахча а доуьйтуш. ХӀинца суна вайша цхьаьна бетташ, цо хӀара хьуна лично ду. Лично. Шен влияние юй, хӀинца юха а хьа а веана, юха а и бича кегабан дагахь дац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху, товарищи мусульмане, мадам Шишани, гуш ду шу, маршалла ду шу. Марша во, марша во. Алейкум салам. До конца дӀахьовсийша шу. 2%, ва алейкум. Дера хьаьжна со полностью, дац. Кхин цхьа хӀума ду шуна, и Жамбулатти, хӀара цхьаьна хилла шуна хӀорш, дац, эцу катерехь кхо бутт боккхуш, дац, оказывается. О, я лофон со. Миграционный лагерь чохь. Халимовский вуй, Удугов шнери хаам гучам даьккхина, Сулейманов, Жамбулат. Кхин цхьа хӀума тидам мила еш? Я къобалъе яцара боху цо и операци. Хьайна къобал аьлча. Муслим боху. Вот, вот. Ас ца боху, цхьа жамаӀат, цхьа, да, первый оццахь, куьйралла, совещание. Хьалха хьахийна, ламан хеза ца, ну. Ша кхуза вала веана вац аьлла, отказ дина, хьалаьттина, цу чуьра араваьлларг Хаттаб ву. Кхетий? Шен груз яккха важа жамаӀаташ, важа жамаӀаташ, цхьаммо йина а яц, хьакхерча цхьа а хӀума чу еана а яц. И дика дара цо аьлла иза. И Ӏадитахьа аьлла, Ӏад хӀунда дуьтуш ду и? Мила хӀунда ца дуьйцу, ца дуьйцу? Дика ма дац, Да, да, это я тоже там не видел. Шайваг, короче, как бы именно из национального движения вар цига. Жамакач. Ну, Жамакач вообще-то, я царство. Le 29 août 2025 à Nice s'est tenue la soirée Les Amis du maire Estrosi. La diaspora tchétchène, dirigée par Magamadov Ramzan, y a participé. Sur le bord de mer, de nombreuses nationalités vivant dans la ville se sont réunies. Les invités ont profité de prestations artistiques. Сигерк уш вар там, кхидерг, кхидерг дац. И юхар второй, как бы он во время Первой войны цаьрга хьакхвелла вар кхаз. Под конец иштта цхьана царна юкъа. Войко посылкаш, да, бьон, цига жима Асланбек, вокху Асланбек интервью, стоп, на цига ку, стас луш интервью, юкъа. А потом, когда они это уже начали, идеологическое, да, балбалай, балбалай, и хӀуманаш полностью хьакха кегош, курбу, эл царна дуьхьал вар. Именно, и боевой жамаӀат. Из вуй цуьнца волу кхин шина къост цара приходит. ХӀинца цара даже во время Первой войны бийцина жамаӀатчикаш буй, они полностью тӀера дӀаделла бара кхуш оцу идеологический жамаӀат вуй, дӀайоьлла. И юха второй тӀом болуш, я его помню, юха окружной йолча дӀакхелхина, цига штурмеш. Возможно, ветеран мин цхьана. Ибра, и кхетам, пересекаться, и кхетам бац, и мудар хетий, хьо дуьйцу иза, и дар действительно, ну, и ситуация муха ю объяснять ца ду кхакха, да, хетий? И Жовхар велча хенахь Мухьаммад пайхамар дӀаваьлча Ӏелас даьккхина тур санна, да, хетий, муха яц пример, да? ЧӀогӀа ма йо яккхар и пример. Где-то числа 18, деревня, 16, не помню я, Хаттаби, бераши, старостун жо араваьлла юкъо, до Петропавловка дӀабоьлху цхьа некъ бац, цхьа юрт юкъ. Цига дӀахӀиттира уьш, минометаш эцна. Где-то это время. Типа коридор, типа, бая? Да, контроль. Иштта ас вуьйцуш ву вац, шолгӀа тӀом болуш, минутка дуьхьал кхийтира тхо, иштта юха ас аьлла, со а гина цунна вооружённый. Юха сан коьртахь сан пьеса, иштта муридовский коч яра суьйла. Уже кхийтий со, как бы, вахабне юкъа воций, юха иштта соьга а цхьацца схьаехар дина, иштта, иштта нормально, типа, ледар ма хилла иза важа. Юха иштта хӀара гезаре юй, хӀара вахабне, короче. ХӀара иштта болен паб бора, ша де дакъа тӀера хӀара бохуш, иштта цхьа реза а воцуш дац. Но он законно дӀакхелхина иза тӀом беш дац. Там, через пару-тройку месяцев тхойша гинчул тӀе. А хӀара гезаре хӀинца а лелаш шу дуьне мел ду дац, Аллахьа дин дӀахӀоттуш. Дика интересный хӀумаш дийци, дийцина ламанхо, обсудить дийр ду вай, паргӀат хьадахьа хӀумаш, да? Вассерман вуй, цунна Алла реза хуьлда, и дарс кхийцӀа дуй очередной раз. А приход мичахь лецира, рюкзак кино дӀаяхча хенахь, тадин карт, тадин карт, приход лецира. И вот интересный момент ещё, и, скорее всего, план карьеры не тем, цо. Видишь, и окнац, рюкзак карьеры вообще, ну, и хьам ян, иза, получается. Но 20 километров. Ламанхо, 20. И мел, и, представь, и мел, мел. Ну, сразу караина цунна рюкзак, да, ладно, ну, эрна хан со юш, теннис юш, потому что сжатый срок. 40 километр некъ бина гӀаш, да? Да, тихо, ну, рюкзак, я сам, ну. Особо. И ещё дерги, и интересный, фантастический, уж ты, ца. Но и Вассерман вац, цу кхечке по вопрос для интервью сам вац, не решаешь. Вот он Да, вообще, вообще, вообще гучу. Да, с натяжкой, да, я интервью шун цу балагиш. Вот сакхани хилиари, чё? Вот Вассерман, бля, ладно, бехк ма билла, самое это, ё, это, вот Вассерман, хӀинца мел чӀогӀа информация хир ю цуьнгахь, и полный видео хир ю цуьнгахь. Хетий? Да, да, до монтажа я интересно ю суна. Хисан дон. Жовхарига баш ахча дацар, Соьга хӀун догӀуш ма дарий, ахча сан накъосташкахула дӀасабахара со. И хӀума муьлш бара, иза. Цхьа банк ма яц бара, йолхаре, хӀокхунгахь банк хила хилий? Да, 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 хӀара ву главный банкир. Шен накъосташкахула догӀуш ахча дара цунна, чӀогӀа гӀо хилар тхуна боху. Сегахь цхьа копейка яцара со догӀу, сайн машинашна духкуш вацара. Юхахьовзийта цо, юхахьовзийта. Он уже, ну, Турцехь кхечанхьа Ӏаш, да, цигахь запасной аэродром ма ю дӀахӀоттийна, да, тхан семинар яхьа, яхьа, и цо и дан ма дина, ахари. Цигахь мел дукха ахча ду хаьий шуна? ХӀа, аша заметить дина, хӀинца Масхадов обычно луьйш, там, Удуговин луьйш, луьйш боху аьлча, иштта типа шу котамаш цига тӀе ма ю даш шайн ваха, туда-сюда бохуш. Церан цӀе шош шайна, Халимов цӀе ца йоккху цо. И ду и ас боху, цара откачать веш. ХӀокхо, короче, отравиться дина, ца дина, цигахь, короче, ухаживать деш цунна тӀе иштта. И цхьа человеческий из яц. А, благодарность. То иштта ма. По факту, самое главное, хӀара ма вуй цуьнга, жихачи хӀуманаш полностью дийцинарг. Дера ву, и благодарность, и, бля. ТӀаккха ламан вай отравиться динчу хенахь, цо тӀевалийна волу лорри цӀе йоккхуш хезира хьуна цо цунна. И вара Ӏийса Ӏумаров валийна, цо психиатр вара. И до этого психиатр вара, короче, психиатр хилира цунах. Иштта го оцу хенахь, го лаьцна цара цунна, го бина цара цунна. Это уже йохар. Представь, цу хенахь дуьйна го бина, цунна и благодарность, юха вице-премьер, ну, иштта юххе вара, бахьана иштта, отравить вина. Цара вина аьлла, деш ву-кх со хӀинца, дац. Юха первый антидот. Хьажал, и первый серьёзный контакт, из Ибрахим заметил, из меттехь дуьйна, да, точно ю церан, дуй хӀунда аьлча, ша декхар ву иза Масхадовца, ну, что он его с того света спас, ну, шахид хӀума кӀелхьарваьккхина цо иза. ТӀаккха хӀинца цунна чуьра ваьлла ала хӀума ю, атмосфера цӀераш йолчу, хӀокхунна цӀе йоккхуш яц, хӀун бахьана суна тӀаьхьа, со хӀокхунна цӀе вообще хеза яцара, интервью бахьана долуш. Иштта суна нах гучуваьлла ву иза. Заметить ца винера аса лично, да, цунна, он всегда в тени был. ХӀокхо хьадийцира, и дерг тӀом бинарг хӀара ву. Представь, оццул значимый таг вац, дерг тӀом бинарг ву хьуна дан. И цхьа хьан хьехош вац до сих пор. Топ, вайна вара иза. Да, оццул значимый саг самый первый тӀетаӀийна. Шуна хаавелла, цхьанна второй тӀом болуш, цхьанна изи, Удугови, Яндарбиеви уьш вообще. Цхьанна Цхьанна первый тӀаьхьа цара, 99-й сразу тӀетаӀийна цара, Ибрахим. Сразу тӀетаӀийна. Первый тӀом вай вообще салпаллу, и хӀу ю ца хаьа, цхьа бакъ тӀом буй, баций, Аллахь дуьхьа тӀом бу, бац, вообще цхьа тупняк ю иза, цхьа непонятный, цхьа националистический, короче, цхьа ичкерийчий. А второй бега кхеран бег бу. ХӀорш шайчунах самый первый дӀаюхуш бу-кх, вукхунах и то тас белла царна аьлла, короче. А второй кхеран бег хьабеача, кхеран полностью шахӀад нахрен послать дина тӀетаӀайо. И Умаров вуй вай вуьйцуш волу? Цо тӀе ма таӀийна, мичахь вара иза? Дагестанехь цигахь засветиться а дина, Дагестан исламское государство, и всё. Сирехь велла аьлла, къаьлла ваьккхина, цуьнан бакъдина цхьа а вуй, масала. И цхьа ца хууш шен карара цхьа хӀума ца иккхинехь, да, тӀом болчу вон ца велла. Да, ас баккъал и цхьа тӀом болчу вон ца велли, хаьа суна шен карахь цхьа хӀума иккхина дац. Цхьа цӀе ца йоккхург иккхина, я пакет иккхина, цхьа хӀума ца иккхина, да? Красивый, умный мальчик, мила вари? Багауддин. Валалу, Саудовский Аравия дӀавоьллина. Вот, ша, и вот посмотрите, все, ша, вол, именно идеолог шуш бац, ялсман йойуш. Ва ма хазю из, ва ма хазхир ду шахид шула бохуш баш бац. Ша беш цхьаъ сан уггар хьалха тӀетаьӀнаш бу уьш вообще быстрее скорости света. Эцци уьш цхьаберш тасабеллера цигахь, дӀаэккха вариант йоцуш. Сан ду-кх и вопрос, и къамел деш я, тӀехӀоьттира-кх ламон, скрининг цуьнан, 99-й год кхаччалц, 80-й, 90-й годашкахь дуьйна исламский движение возглавлять деш, хирург, хӀун динарг, юха исламский жамаат, 99-й год дӀайолуш ю полностью биография. Это вот Виссарманский тӀехь. И вопрос сан ма ду, тӀаккха жихад дуй, даций бохуш, разногласиш ю цигахь, и время дӀайоьлхуш дац, это. Но уже второй, уже 99-й год полностью жихад, я йолу ум вовш тӀехь. Впервые на подъём движение, на движение дӀайолийли, хӀокхара шоф ван тӀетаӀий. И жахарш беш болу пиру тӀамехь велхуш массо а операциш еш, да? И притом юха бах шуьга, эца 6 августа гӀали чохь вообще хилла вац шуна, тогда. Оцу жахилшна бисар-кх иза, бисар, бисар. Цхьаболу жахил. Они как бы дог эча, оцу ваххабнен, даже оцу гӀайла чохь тӀом болуш, они не присоединились. Но потом уже всё равно были вынуждены как бы. Да, ма дац, Ибрахим. Я ма йоцуш лелаш ма дара вай цигахь. Ха, ма хаьа суна. Это. Я ам ма ца лора цара. Ахча юкъчун, молчун дац, шайн юкъахь ца луш ма дац. Так ца догӀу. И дира-кх цара, иштта юкъа бахар дира-кх цара и нах. ТӀаккха церан санна бовда меттиг яцара, юха охьабаьхкина юьртахь Ӏан йиш яцара, это. Иштта да, юкъа бахь, и нах хӀаллакбе, хӀорш хӀинца Турци вахойшна, шаьш бина тӀом буьйцуш, эхь ца хета кху шен. Со цуьнан метта валахь, цхьа маьнгин кӀеле вина дӀалуччур вара, и просто цхьана хӀуманна хьалаваьккхина хир ву хӀара. Спонсорш безаш хьалалучуш тера ду хӀара, Ибрахим, суна и хета. Цаьргара хӀинца хӀорш буй, тӀекхуьуш хӀумаш. И ваха хьалаваккхар, хӀара хьалаваккхар, хӀорш хьадал хӀинца аьлла. Еш и хьалабо, шайн лууш хьалабевлла бу аьлла ца хета хьуна суна. Цаьргахь дукха ахча ма ду, миллионами ахча ма ду цаьргахь. ХӀара иза, хӀара Темишев ю шуна главный роль. Это шу. ХӀокху оцу Халимов лакхара ву шуна иза. Ибрахим, Селхан, чохь вуй, Элди цхьа вуй чохь? Элди чохь вуй? Эшон Абукил. Собар, цхьа видео тосу хьуна, собар. Ибрахим, хӀара ши видео хезира хьуна, шиъ подряд йила Элди. Вот, вы запомните это и прислушайтесь к мнению старика. Если бы в своё время Дудаев с Яндарбиевым прислушались ко мне и заключили бы с Россией ассоциативный договор, вот, проект которого я им привёз в декабре 91-го года, то не было бы войны, не было бы 300 тысяч убитых. Просто журналист слушал. Ещё детей убитых. Вот, а всё остальное население, калеки, или натуральные калеки без ног, без рук там и так далее, или психологические калеки. Вся чеченская нация нуждается в психологической реабилитации, кстати говоря. Абуки, има интересно. И хӀу проект? Жовхар суал, вот, Дудаев, Жовхар проект, суал, да. Вот, Дудаев с Яндарбиевым тогда охаяли меня так культурно. Вот, Дудаев сказал в присутствии там многих моих соратников, некоторые из них живы до сих пор, вот, что я смотрю на проблему через московские очки. Мусик, как он любил. Вот. Я ему, правда, тогда сказал: «Джохар, мы в таком случае получим в каждую ноздрю». Вот. Просто, ой, ой. Расскажи. Сега. Эш бицу. Эш бицу. 92 год дари цо про федеральный договор. Вычислить вы нам хали через московские очки. И дули цо кховдаш, Абукина, и дули, да, цо, да, цо кховдаш. Кисна кховдин, кисна кховдин, кисна, кисна. Представь, да, секрет. Ма дохш, ма дохш кховдина цуни. А, хӀокхо ша кховдийна бахьа. Это ша кховдийна бахьа, и шега аьлча. Через московские очки смотрит. Шайн Дуда, шайн кховдийна меттар сон, Дуда во ша, короче, по-русски проект ша веанча хенахь шайн дули кховдийна аьлла, иштта кхийтар сон. ХӀокхун по-русски ву аьлла, вукхо, тӀаккха хӀокхо иштта дули кховдийна ша. Кховдийна хир ду хӀокхо, но киснахь кховдийна хӀокхо. Это киснахь буйбина. Кховдийна хир ду хӀокхо. Кхин ца кховдийна. Московские очки иштта молуш ма ву вай. Иштта къахкийна. Абу Кирилл. Со хезаш вуй? Хезаш ву, Ибрахим. А, хӀинца хезна, хезна, хӀинца хезна. Абу Кирилл, всё больше и больше убеждаться доккху ас и цара замутить дина движение ю иза. Чтобы потом по щелчку пальца вай иштта, как бы Чечня вошла в состав Российской Федерации, подписала федеративный договор, аьлла. Ибрахим, хьан деши цӀаллиг цӀа, цӀаллиг цӀа, Ибрахим, Нохчийчу отдельный пачхьалкх хила, коьрта чу даьхкина нах бац кхуьш, Ибрахим. Иза бехк ма билла. Да, да. Просто Джохар вуй, цо шаддаг поломать дина царна. Да, цо йича проект юй, ша еанера бохуш, Москве хьавеача. Это Сосланбеков, он, пять-шесть человек было их. Федеральный договор, и, яри. Особый статус лур ю, къайхьа де важи. Ну, особый статус в Татарстане или цар после этого. Уволили их. И капкан бар, цо юхаяхийта, и просто ЛД. И цо, ша я привёз договор, капкан бар, цо, и просто оговориться деш, хьовсалаш, цо, юхайиллан цо. Приговор бар. Приговор. ХӀун бар цо, лама, приговор бар цо? Приговор. Вот, Дудаев с Яндарбиевым тогда охаяли меня так культурно. Вот, Дудаев сказал в присутствии там многих моих соратников. Вот, вы запомните это и прислушайтесь к мнению старика. Если бы в своё время Кто сказал? Дудаев с Яндарбиевым прислушались ко мне и заключили бы с Россией ассоциативный договор, Приговор. Я им привёз договор. Дудаев шех лаьцнарг хӀун аьлла бара? Иза илла, Ибрахим, просто московский комсомолец журналист вара, хӀокхо муха дахь договор Россица? Йовхар просто эр балан. Нет, просто видимо, тӀехь волуш, цигахь тӀехь волуш, цхьана договорш дара, дӀасадоькъуш, Астрахане тӀехь волуш, муха нисвелла иза? ТӀехь волуш договор доькъуш хилла цигара, хьадахьаш, иштта хьадеанчу. И договор деачу, йовхар суна хӀун аьлла, йовхар. Дудаев с Яндарбиевым тогда. Охаяли меня так культурно. Дудаев сказал в присутствии там многих моих соратников, некоторые из них живы до сих пор, вот, что я смотрю на проблему через московские очки. Мы их, как он любил. Вот. Я ему, правда, тогда сказал: «Джохар, мы в таком случае получим в каждую ноздрю». Вот. Муха, киснахь дина хир ду кхо, дуьйна. Полностью поспособствовал вот этому, чтобы эти жертвы были, чтобы эти инвалиды у нас были, чтобы мы полностью потерпели вот это вот военное нашествие. Вот хӀара, хӀара санна йолу говнюкаш юй, цара именно юкъа гӀерташ дац, оцу гӀаьскхашна некъ баьккхина шош бу. ХӀокхара цу хенахь шайн бетош дӀа а сецна, шен московский комсомолец хиларш леллехьара, цхьа какой-то волнение Нохчийчохь хир яц, хӀорш, Гантемировш, Лабазановш. Вукхо вычислить чӀогӀа вина хилла хилий, через московские очки смотришь на проблему, а, да, сразу вычислил тот. Это ма ю хӀорш, это. ХӀокхо и дуьйна шен киснахь дина, дуьйна дина хир ду хӀокхо, дӀагайтира ша бах хӀокхо. Но хьан киснахь дина, Муса, это. Хьо гучуяьлла мила ю хаьа, да. Иштта бохуш, Ибрахим, юха а боху шуьга. И нах цкъа шайн жизнехь нохчийн пачхьалкх отдельная республика, государство хилахьара аьлла, ши коьрта чу деана бац, уьш россиянаш бу. Оцу россиянашал баккхий россиянаш бу и нах. Ламанов бехк ма билла вист. Со хӀун ала гӀертара, и Мусик бохуш чегӀинчух тера ду, и чохь наха юкъахь ша чегӀийра боху цо. Это культурно аьлла дац, иштта в свою пользу культурно. Я не думаю, что его культурно так жалели там. Фарш ма нуттина ара кхоьссина, суна хаам ма хаьа хьуна хӀун дина. Вукхо по факту ваьллина, московские очки боху, вайша ма ву, юха а дац. Цундела кхунна обида ю-кх конкретно затаить йина. Цу вайн дуьйна да. Ассаламу алейкум, товарищи. Маршалла ду шу. Ва алейкум салам. И обида ю-кх цо хӀинца а кхиош, кхобуш, хьаяхьаш дац ши, и шеца личный неприязнь, и шеца амбиция ши чекх ца йойла йолу. И вопрос дац сан, Ламан хӀо. И вопрос ду-кх сан юха. ХӀара простой журналист ву, Россино подписать де аьлла, йовхарег договор, приговор. ХӀокхунга даийта, хӀара мила ву, кто он такой, и алийша соьга просто. Москва сакъера воьдуш, дӀасавоьдуш, дӀаса эца аэропортехь кхийдош хилар ду, же договор, кому договор, кто хочет договор, бохуш, да, и он взял как брошюру, короче, да, и деша а деш, ведь он, хьажа, договор дара цига. Джохар, давай подпишем, а иштта долуш санна дуьйцу цо. Шен нах Ӏовдал хеташ, и чумной хӀу яра иза, Цибил яра, Цибил яра. Дага ма то, куьйга тӀехь яздина дӀадаьлла сайн куьйга тӀера дац, ручкица дӀаяздина яра иза дагахь латтийта. И, короче, и нахе вообще вешаш ма вац, хӀета, цундела дуьйцу-кх. И хьалаца корта ма бац яккхий, да, дворянин ма бу уьш. Ас деанера договор, всё. Кто ты такой, вот, договор, да, Россия? Просто вот ойла еш, вот, я не могу это понять. Добрые люди, русские, очень хорошие. Они вот подарили, помогли там, свели с кем надо, короче. И вот так вот московский комсомолец получил договор. Нах, ойла е цхьа жимма, ойла е, нах, хӀун ду хӀара? Укх дуй? Хьо керла ролик ца хилар, хьо вицло моьттуш ву, валахь галваьлла хьуна, цхьа дика болх бу хьуна беш дац. И хьан вопрос, и хьан шича Ӏийса, и Брагуне, И больница яц, и циге директор муха кхаьчнера, и вопрос актуальный ду хьуна, Темишев. Вицвелла Ӏаш дац хьуна. Хаттар дара сан, и хӀума дагадогӀучаьрга. И августовский операцехь, и цхьа значимый командирех цхьа велли, дӀасаьрша, цхьа серьёзные потери ю цигахь. Руслане куьг лазийра, кхин всё, вац со. Делахь, цхьа хӀуманна хьахийна ю рюкзак, случайно хьахийна яц шуна, и цхьа хьахош, дӀаяхийна йолуш рюкзак яра шуна иза, кхетий шу? ХӀинца второй тӀом болуш иштта кечйина операция ма яра Масхадова тоже. Айлла ферза. И цхьа десант, цхьа движение кхуьссина. Царна тӀе нисбелла ерс долуш. Цигахь, короче. И спи хӀуй, план-млан шайга цигахь баккхира ма. Ну, всё равно, кхин а кечйеш яра цо. И ша йолу цо лелош йолу, и шуй цхьа жамаӀат объединять еш, и цаьрга тӀом байта, короче. И движение яра иза, чтобы гӀала ю. Чу дахана юха операция еш. Хьажа, Ибрахим, пятый срок йолуш, цхьа эрна хан йойур яц вай, короче, да, цу по факту дуьйцур ду вай, аьлла, дуьйцуш интервью ма яй иза. Цигахь рюкзак хьахийна хӀун необходимость яра? И даже иза монтаж ечу хенахь вырезать ян хӀун хала дара иза, и хӀун дитира цара иза юкъахь? Лама хӀу оццул корта бац хьуна. Ай. Ошибка ду, ошибка ду хьуна. Дукха де. Я считаю. Айлс, Айлс тур даьккхина, пайхамар веллачул тӀаьхьа. И велла аьллачун корта боккхур ма бу ша бохуш. Иза ю цигахь более важно. И санна момент. ЧӀогӀа посыл, и чӀогӀа посыл ю, валлахӀи. Ой, Карел, жал яцар, и даги, Ибрахим. Собар де. Собар де, и корта боккхур ву бохуш, и туренаг ша хьархилар вара, скорее всего. Ибрахим, да? ЖовхӀар велла аьлла. Как представь, и ранги пайхамар хӀоттош, и имам бохуьйтуш ма вай цара, и дуй цара кечдеш хьал дуй, конец ихир йолуш ю шуна цуьнан дуй. И гуш ю-кх цигахь. Цо и дуьйцуш долу хӀума дуй, цхьа Масхадови, ЖовхӀари, цу юкъахь, цу шина юкъахь иштта цхьа хӀума дарий, дацарий. Цхьа хӀумаш дар бохуш, хӀа, хӀа, хӀа. Цигахь эш буьту, там было у них. Цу шина юкъа. И стопудово хӀара ву цигахь. ХӀокхара дина ду-кх, хӀокхара дина ду-кх, Ибрахим, хӀокхара цхьа агӀо, шен диа агӀор Яндарбиев ву, сиа агӀор хӀорш бу, Яндарбиев, Халимов, уьш цхьаьна бу, вообще-то. Кхетий хьо, Ибрахим? Как диа, сиа круг йолуш санна, иштта движение йохуьйтуш дац. Диа вукхун под ухо щипнуть деш, хӀокхахь под ухо еш ю цаьрга хӀокхо. Это. Цигахь вообще кхин интересный хезирий шуна? И Панкисехь, и кӀур болийнарш хӀорш бу шуна нах. Кхетий шу? И цхьа Грузехь цхьа меттигна, до Афганистанехь, Пакистанехь санна иштта учениш еш, Нохчийчу хьа а йохуш, партизанский тӀом бийр бу аьлла, и решение ю бахара-кх цо цхьа. ДагадогӀий шуна цхьа къамел? Къамел. Эр бу. Халум ца хала иза-м дац. Хал тӀера даккха. Сан цхьа ортер галелаг. Вообще полностью тахьер цара, да. Массерия лерекъел. Да. Полностью хьан хеш вадар, ша со аркхваьсса юха тӀаккха. ДӀай хьалцалтий хӀукх ца хилар мац. И Грузия территория тӀехь цхьа Пакистанехь санна лагерьшна, и операцеш ян гӀерташ дар бохуш, и къамел хир лецирий аша, да? Да, да. И хӀун территория, и хили Панкиси, да? Грузия, граница. И бег кур бахьа. И полный запись дика хир яра бакъдерг аьлча. Кхин. Оццул движение, 99-й год, тӀе хӀунда таьӀна хууш вац со. Яздина комментарий яра, Ибрахим, хӀинца хьожур ву со. Уже дӀайиъна хир ю, собар де, со хьожу. ХӀара дӀаяьхна. Ой, хьан кӀанти через Грузию цхьа ваьлла. Ещё балли, короче, тӀе ма таьӀна, аш самый первый. Сразу дӀаведда ма ву, и ма ду интересный. Жихад дуй, даций до, Саудовский Аравия фатва доуьйтуш, жихад ду аьлла. Разногласия йолуш, первый тӀе Ӏийна хӀорш, а уггар чӀогӀа уже шайн движение йина йолу, первый на подъём аьлла, движение яьккхина, сразу это Ӏийна кхахьа. И хӀун ду, да, это кхидӀа дийцуш дац. Ислам, хӀинца Я разрабатывал планы, вот хезира хьуна цо, юха тӀаккха ша хӀун аьлла хьуна, я вацара, и военный Аслан вара, я просто писал бах, да, хӀара мила ву, хирург, операция разрабатывать, да, ша хӀун аьлла хьуна, аса исправка йойтуш хезира шуна, ша просто дӀаязъеш вара аьлла. ХӀара Закаевий хӀорш хӀунда лела, вообще ца кхеташ со, да, ца. Хир ю и запись лахь тӀаккха. Я тоже как-то, хӀорш вообще хӀунда лела хӀара нах, со кхеташ ма вац, ша дагга а гина, и ша долу жихӀадаш гина, шариӀаташ гина, халифаташ. Ша белла моьттуш бу те бая, тӀаьхьа ца кхуьуш, положение. ХӀорш хӀунда лела вообще, хӀунда лелаш ду те шу, хӀей нах, аша? Эрна иштта, нахана шайна а бала беш иштта. Человек запутать веш иштта. ХӀинца хӀара хӀума ша делар паллуй кхаьрга, несостоятельность юй кху политиканчий, исламистчий. И дальше вот так, что ли, на этих рельсах дӀа а уьдуш, жихӀадаш кхайкхуш, дӀайолчуш, жихӀадаш кхайкхуш, дӀайолчуш. И кхин цхьа ма элира цо, Катарехь кхо бутт баьккхина ша бах, цо Турция депортировать ваьлча волу, хӀун кехат деана, чохь волуш волчуьра, Катарехь муха вахийтина Ибрахим. Со цунна тӀехь кхуьуш вац, но оцу моментехь, Сулейманов Жамбулат ву шуна оцу Катарехь, хьакхарчийна. Ас бохуш дац шуна, ша хӀинца цхьа ши бутт хьалха ду-кх иза, суна хьахетарехь. Цхьа къамел деш ву-кх, ша цигахь вара бохуш дац. Кхо бутт баьккхина бара цо ша ламанхо вара. Чуваллинчу ма. ХӀа, хӀа, Жамбулат Сулейманов ша кхо бутт баьккхина бара. Кхо бутт баьккхина ца Ӏа цо, кхин дика хан яьккхина цо. Он цига гинарг ма вой суна. А, нормально. Алло, Жамбулат, хьо хӀун деш ву хьо? Со Ӏилма Ӏамо веана ву хьо, аьлла цо, деша веана ша. Иза Малайзехь хилла ву, бакъдерг аьлча, Малайзехь хилла ву. Жамбулат. Ӏилма Ӏамо вахана гуш ву, Франция Ӏилма Ӏамо веана ву. Доккхум догӀанаш бакъдерг дийца долура, шоп, прервать яй, хӀуъа дай, цхьамма даккхар. Ох чохь бу и нах, да, ци, ну. Кому-то нравится, а и вар веана, мел вар иза. Ислам, хӀинца постепенно. И цхьа витриг до, гӀуй иза, операция и оцу чохь до. Шурик экзамен лучу хенахь оцу чохь вацара. И цхьа лерг тӀе хӀума хьарчийна вара, оцу учитель яра, цхьа радио цхьа чуйолуш, цхьа дуьйна помехаш еш, иштта цхьана хӀокху чохь цхьа хӀума ма дац. Пилинг этар шу. И кино гина хьуна, ИбрахӀим, экзамен лучу хенахь, дац? Вопрос номер хӀун аьлла дац? И учитель вай, зачёт дӀалучу хенахь, радио чуйолуш, помехаш еш, цхьа хӀума яра. Да, да, вукхо, короче, лозуш я бохуш. Иштта ву ма цунна. Хаккерш ба ма бай, воккха стаг ву, йоккха стаг ву, вообще боьха хаккер ву, и дац. Иштта бу, бакъдерг, дуккха хаккерш бу. И ша ду, и рюкзак чӀогӀа яьлла яьхьна, лакхе хино дӀаяьлла рюкзак дац, полностью. 20 километр хино дӀаяьлла рюкзак дац, я ша ца еш, чуьра карта дакъийча. ДӀадолуш, да, и чӀогӀа яьлла ву-кх. До Жамбулат ца лецира цо, ламан вайста. Представить ца цо, иштта лецира цо, да, ца динера, да, ю вах гири ман. Дела, рюкзак 95-й год тӀаккха бен долу вай. Массо деталь молодцы есть, а вот эту деталь он не забыл, да? И он и операции 100% сам учаяла церу, да? Да, и, скорее всего, возможно, и карта, короче, и вертолёт, десант кхуьйсуш, цхьа палба ма бара го баьккхина, да? Да, возможно, и карта, короче, гучудала хила мега. Цундела, короче, я иштта, верса, иштта нахала даьлла хила мега иза, аьлла дац, иза тӀедахийта шен цхьа некъ баьккхина санна го суна. И гӀазкхий тактика ю хӀара юьйцуш дац даима, Басаев тоже. И грузовик яц, церан заминированный, ю, короче, герз дӀадиллина долу цхьа по бортам цхьа йист шу долу. Цхьа дӀадиллина дара бо, и герз юкъахь гӀазкхий грузовик полностью, короче, гуча яьлла, хьажа, массо а герз юха дополнительно заминировать йина. Хетий шу? Шен хаа ца гӀойтуш, юкъахь уьш берриш шена операци бохучохь лелхийтинера иза грузовик чохь бохуш. Иштта дац, и цхьа, типа, гӀазкхий шен хиъчий гучу ца доккху бохуш болу некъ бац, и бу хӀара использовать беш. Сан даимна ду оцу вопрос, оцу КамАЗ чохь хӀун герз хилла те, оцу кепара важный дац. А дукха вуьрса моменташ хилар ю, дуй, иза, райхула, хӀуманашкахула дӀабоьлхуш болу нехан, хийла стаг охьакхетта хир ву, хийла ког керчина хир бу, чуьрко къовсийна хир ву, и шайга моменташ йийцина вер ма ваций хьо. А вот рюкзак обязательно надо было упомянуть. Это случайность яц шуна иза. Долларш дара бац цу чохь. Да, ахча да. Дайна. Кхин интересный цигахь хӀумаш ду цигахь, ЖовхӀар банкир ма вацара, цуьнгахь ахча дацара, но вайна суна хьадогӀуш дара ахча. И чӀогӀа яхийтира, яхийтира, хӀара ву банкир. Вайна хьадогӀуш дара ахча, да, типа, иза, и намеренно яьккхинехь, короче, муха яьккхинехь, и ши канал гучудаьккхи цо шеца, отдельно независимый канал долуш вара ша. Цундела басвар йисте особняк чу Ӏаш хир ву-кх, да, царна, аман. И важа, и ваха вац, вожа тӀекхоча ву те хӀара ши? ХӀинца хьала ца кхаьчча, хӀинца ву. Цига вахийта саг валахьара. къайлаха дӀаваха веш вара иза Кипрехь цхьа латта ду цара, доккха латта ду хьаэцна, бывший курорт. Берегу моря. Хьажал, хьажал, хьажал. Море есть. Собар де, собар де. И море юьстахь боху, Хаш вац, шум ю. Абу Кирилл, хаш вац, шум ю. Ас боху, и море йистехь ерг вай ладуьйцуш дац, бара сан ма кхаьга, дац, и Босфор, Лазурный берег, хӀинца вайн Кипр гучуьра ю, тӀаккха Черногорий гучуьра ю. Кхин разный хӀумаш, интересный хӀумаш хезар ду вайн. Куча лелаш ю массо а хӀума, тӀехьахӀиттина дронаш ду, йина аэросъёмка ю, ша эгге йолуш ю-кх вайгахь. Массо а хӀуманна шен хан ю просто. Уьш по очереди дац, вай везаш хӀун ду, смачно ду. Иза вай глава тӀе охьадогӀуш ду вай. Отец русской демократии? Да, да. Динаг вац? Динаг. Киснахь бина бу, киснахь бина хир ду хьо, да. КхидӀа ца дина. И цо до того цуьнан шен нерваш меттахъяьлла гира хьуна олучу хенахь, до того хӀорш минот дуьйнчу тера ду, чохь дац хетий. Дера бара Махно корабль тӀехь, парусник тӀехь встреча еш. Вай цӀернигаша, уьша. Дера дика дӀакхехьира цара. КӀай хӀумаш йо, бая? КӀай хӀумаш, кӀай духарш йо. Дипломаташ эц, охранаш эц. И кӀай духарш, и просто так, и шляпа, кӀай шляпа, и кӀай духар мичара ду, хӀинца гучудаьккхина дац шуна. И кӀай духарш, мел генара хьан хӀумаш ду хаьий шуна? И спасём, ислам не спасём, всё, короче, нас убьют, до, а кӀай духар до, а нагӀост вара-кх. ДагадогӀий шуна, Темишев? КӀай шляпа а тиллина. Шен, хӀун ю хӀара, круизный лайнер тӀехь дӀакхоьхьуш съёмкаш ма ю хӀокхеран. И хьалаьккхахь хаза хир ву Темишев, цига хьо случайно кхаьчча а олийла дац, цхьа и мичара яьлла аьлла хетар ду. 100%. Дукха ваьлла цигахь гулбелларш, 100% хила ву хьуна цигахь. И кхин цхьа друг ву хьуна, агент национальной безопасности, Хьасан Чубаев. Цхьа случайно, массо а меттехь случайно нисвелла ву хьуна, дац тӀехь волчуьра дӀанисвелла, цхьа нисвелла. Кхин балдур вара. Цхьа подозрительный, массо а цхьа случайно ду-кх цунна. И Хьасан Чубаев, и тарангаш хӀуманаш кхоьхьуш лелла ву-кх, и Бако кӀадиш кхоьхьуш лелла ву-кх, и хьалха вуй? Ой, цхьа, всё-таки, цхьа звено ю иза, цхьа, ну, значимый яла яц, цхьа Москва-гӀуллакх лелла. Не, ас вообще бай, кӀадеш хӀума кхоьхьуш, тарангаш, астрал. Взятки чохь чӀерий дохуш, тӀехь волчуьра чуьрзан случай шу цунна иш вара. Муса царна ва муи, Муса подписка ю-кх цунна, на Чубаева. Аша вовшийн комментарий, шайн сердечкаш дохуш, Ӏаш болуш. Бехкаш, бехкаш. Цхьаьний бизнес лелийна ма бай уьш, дац, иштта рангашка а деш там, лелийна. Цхьа дика чудевкан гӀум ца до кхана, ца дой? Ца до шуна хӀуъа аьлча, шайга аьлларг хезирий шуна цара? Ла баккхийчара иштта, короче, совца олий, да, цхьадолу хӀумаш гучудаха йиш яц аьлла. Заявление гирий шуна дина долу? ХӀунда аьлча и следующий царна тӀекхочу, тӀаккха церан гӀо даккха йиш яц кхагахь официально. Цхьана тӀе ма ца хиира, и хӀара Ӏарло ойлахь волуш, и Кадыров Ахьмад веа бахарх цо, Аслан мичахь ву аьлла хаьттина. Иштта религиозный волу цунах. Случай яра иза, муфти ма ву, так что, да. Вистхила, Ибрахим, ца хезна вайша цхьаьна вистхила. Вистхила, вистхила, сан религиозный разногласишкахь бацара уьш, суфисташий, ваххабисташий. Юха цига Ахмат-Хаджи хьавогӀу, и Лебедев переговорш вогӀуш ву баха Ахмат-Хаджи с каким-то образом. И хӀун ду и, да, и цуьнгахула хӀунда хиъна и через Кадырова, и переговорш хир ю, да, сан, он просто религиозный деятель ма вай иза, глава муфтията ду и на тот момент. Муфтият де вац. Да, и хӀунда ду и через Кадырова, ду и переговорш, так, и сразу Кадыров хӀара мичахь ву хаьа, ду и вогӀу Ӏарло ойла, хьан вогӀу иза. Так, и цигахь йолу и связь яц, чӀогӀа интересно ю суна. Кадыров сар мила ву, цигахь вуй хууш ша. ХӀара тӀе а ца вогӀийта, ца вогӀийта. Ага, ца вогӀу. Мел чӀогӀа гӀуллакх мост бала, ваххабисташ, Ӏажи мурдаш, цхьанне ма барий уьш, цундела. Со вахана, сон ца вахана, примерно, да, машен чекх. Хьадуьллуш, Москва ду вучунна, хӀума эр дара аьлла, цхьана а вара. Нехан кхин цхьа а проблема яц, оцу хенахь. Первый тӀехь тӀемехь цхьа а проблема яц, любой командир вучу. Первый тӀеман вуйш ца хилча, Баса, Шамил я Гилаев, вуйш ца хилча, юкъ кхаьчча, хӀора дац мила ву. Абсолютно простой цхьа тӀемло ву кхара бохуш. Иштта кино чохь санна иштта ма дац и доху. Абсолютно цхьа простой бара уьш. Первый тӀеман. Маршо, Абак, ма дукха хан яра хьо хазаза. Делера маршо хийла. TikTok чу дӀавирзина. Цигахь ладугӀуш хилла. хьавеча, раз аьлла, чувеча, чё-то цхьа выбрасывать оцу временами хӀу ца хаьа суна. Тахана Ӏуьйранна хьаьжча ара кхиссарх со ду автоматически. Массо а вайн веза вевзарг, массаьрга а маршалла ду, хӀумма а дуй керла. Вай ванан ветеран ма вац вай хезаш, цхьа а кхин спор яьлла, дегабаам бина, араваьлла ма вац аса хӀума а, хаьий шуна цунах лаьцна? Де ца хаьа, юкъашкахь лехург вац, хӀугуш. Ветеран вац. ГӀуллакхаш хир ду-кх церан. Дала вочух, Дала Ӏалаш бойла массо. Амин, амин. Вукху ам сиха хьан ма кхачий, Булат. По-любому, амзам ха ма хай вайн. Всё нормально, да, мо. И марш ду, и Ламанхо ИбрахӀим, и Масхадовна и переговораш юьйлучу хенахь, и тӀе ца кхачийтар кхин цхьа хӀума а ду, цу хенахь дӀадоладелира уже, дац? Переговораш еш, уже хьалаваьллачул тӀаьхьа а доцу. Папа Римскийчунна тӀевоьдучу хенахь миллион доллар ду-кх церан Ватиканский банке охьадилла дезаш, короче, да, цунна встреча ечу хенахь. Иштта хьалхахӀоттийна, короче, цхьа сумма а елла Кусамена. Бен тӀекхочийта луш ма вац цу хенахь, дуьйна дӀадоладелла ду и гӀуллакх. И баш муфти вала, мила вала, стаг кхочуьйтуш ма вац, дац. Абу Кирилл, марша вогӀийла, Ӏале, хӀунда цкъа гучудуьйлуш дерш цигахь пачхьалкх гӀерташ, цхьа а движение ма ца хилла, массо а урватте гӀерташ, мичара хӀинца охьахуьйсуш, массо а агӀор завхоз охьахуьйсуш дуьйна хьуна хьадуьйцуш хӀинца, дац? ХӀунда дуьйцуш ду аьлла хетара? Завхоз массанхьа охьахуьйсуш хьадуьйцуш ду-кх дуй хӀинца шаьш? Ва а ду-кх тамашийна, уже вай дийча гучудаккха долуделча шайн, муха ала цунах, с явкой повинной йина аьлла, отмазка. Оха и дийцинера, оха и дийцинера ала бохуш. Бу-кх, кхетий хьо? Да, кхин бахьана дац, хӀунда 40 лет дӀадаьлла хьуна, 40 лет прошло, 30 лет, 40 лет хьалха. Дуьйна хӀинцца адда Ӏен. Кху чохь вай а дийцина, уже аш а гучудаха доладаллалц а ца аьлла цара-м аса. Конкретно хӀунда уже шун, шу керта кхаччийла а ховша, юха шай-шай хьалхавала гӀерташ валлаш ву-кх оха шунца. И хӀинца кхин цхьа вопрос ду шуна цигахь, дац? И 6 марта хьайна ас хьалха элира иза, дац, вай къамел дечу хенахь шуна дагадогӀу, ЖовхӀар веара аьлла, дац, мартехь гӀали чу. И ЖовхӀарс юкъа волуш йина йолу марта операци цӀе «Возмездие» хӀунда ю? Жихад объявить бина волу, жихад кхайкхош волу ЖовхӀар вац, цо еш йолу операци ю. Цуьнан цӀе «Возмездие» хӀунда ю? ХӀокхара еш ерг «Жихад» хӀунда ю? Просто оцунна ответ лур дара. Мел дерг аса гӀазкхашна дезачу агӀор нисдан гӀерташ хьадаьхкина-кх цара, дуй? ХӀинца тӀаьхьара задача-м, завхоз, задача-м тӀаьхьара хӀинца, цара кхехьа йолуш ю оцу предложение, цара хьовза а бина, типа, и гӀуллакх с самого начала вай жихад беш дара ала гӀерташ бу уьш, кхетий? Да, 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 дуккха кхин бахьана цига дан а дац. Делахь царна хӀунда конкретно цӀе летта хьуна царна цхьана метте? Царна летта, царна хаьа кхаьччи информаци. Царна цхьанне хаа йиш йоцуш долу хӀумаш дац. Бакъдерг аьллехь, кхин царна связь ца йина, Ара. Делла да, дукха баккхий нах тӀетуьйсуш бу-кх, серьёзно, бах. Делла да. Делла, ларлаш хила асан, бакъала а дуй. Аз уже цхьа яр тахана вай еш йолу хьол. Музамин луьйш ерги, ери кхин ситуаци йогӀу хӀуъа дина а дуй. Хьожуш хила веза ван. Дагахь доцчу кхочур долуш след ду хӀара, бакъдерг аьлча. ЧӀогӀа, хьуна дагахь доцчу кхочур долуш. Вай лакхара дуьйна дӀадуьлладелла ду, юха бах шуна. Шо цхьа а ненависть йолуш хӀума дац шуна, цхьа а хӀума дац шуна. Лакхара дуьйна хьанна халахетахь, хазахетахь, Иштта дӀадуьллуделла ду. ТӀаккха иза вийцина Ӏад Ӏаш доцу дац шуна, и Темишев вийцина. КхидӀа а бу шуна, иштта дац, са ма гатдира. Подряд иштта. Кипрский офшорший, акцеш, российский акцеш, хьайн цӀарна Ӏай хьовсал шу, агош болар бу хьуна. И хьовсийша, хьовсийша, ладно. Роснефть, и хӀинца Транснефть, къехь ди, вож ди, дукъ, вообще это, инзарвалла хӀума ду-кх цигахь. ТӀаккха латтанаш ду шуна кхера, да, Черногорияхь, Грецияхь, да, на побережье, кхетий шайн курортный, оха нехан. ХӀорш простой нах бац шуна, аша хьан ма дийццара шуна хьан гойтуш болу. Аса, хьо, Дудаев хьавеча, керен КГБ хилла йолу досьеш дуккха а цхьа гучу ца йохуш, нахана юкъе барт ца боху аьлла цхьа объявлять ца еш йитина яра-кх уьш. Уьш меца хьуна керешнаш. Оцу чохь карадеана со чу кхуссур ду шуна, хьадайтина, дац. Оцу чохь карадеана цхьа сурт ду-кх сан, дац. Фас профиль верзина, дац. Где-то 39-й конец года даьккхина. Цхьа накъостий. Жима тӀаьхьа кхуссур ду шуна, и сурт. Цкъа хьалхах ойла еш, цкъа чу ца кхуьуш, иштта своё время кхоссадеш, сацдан, уже сурт ахь ду аьлчи, аса ца ховш хиг вац, гучу ладугӀуш ма буй кхузахь. Камераш массо. Ну, уличана чӀогӀа дӀамбийла йош баала. Шай-шай хьалхох веннарг дуй с повинной. Цуьнан дукхох ма ю шанш. Ну, представь, але, вай коммунизм йоха а лай дийнахь хьаьхьаш. Хьабахьаш болх хилла, вай ду кхузахь, эр первый тӀом дӀабаьлча, хӀума дайцар, эр дер бохуш кхузахь гадатталаш Ӏаш. Работа. И самое интересное, хӀун ду хаьий хьуна, завхоз, и Астрахане гӀовс кхеттале и съезд юй, хӀума дан, мусульманов, Россия. Иза Советский Союз яц, Россия йоха ца йохийта. Противники развала Советского Союза иштта еш движение юй хаьий шуна, шайги Россия целостности йита беш белхий бу шуна. Церан деклараци тӀехь и ду шуна яздина. Уже хууш хилла-кх царна юха-гуьйла, так уходит. Ду де, ду де, кечам бу КГБ, ма ю, чохь берш КГБшникаш ма бу, выступать деш берш. Офицерш, буй хууш берш, шен удостоверени долуш гучуваьлла цхьаъ дидне ву, полковник ФСК, ФСБ, цу гӀайна КГБ. Вуй хууш массарна дуьненна. ТӀаккха Гайдар Жамал ву оцу чохь хенахь, кхин бу дукха бу-кх уьш, дац, ца йогӀу вай пока. ТӀаккха хьажа, СМ, хӀинца а момент ма юй аз йолаш, именно 88-й, 89-й, цхьа притеснение. 87-й годехь. 87-й годехь активный дӀабуьйлабелла уьш, дац, это боб. ТӀаккха хьажа, представь, не, я помню, оцу хенахь первый армян вега, жуьгти вега, гӀазкхи вега, цхьа дукха хьалхехь хӀетта бийлабелла ма бу уьш, даже выезжать дан а вай цӀера. Шуна дагадогӀу? Сразу тӀе вай бийлабелла, завхоз, дагадогӀу, первый оцу хенахь. Вообще дагахь доцученах, они, значит, это всё знали, да? Да. Вайна хилла-кх ца хууш только. ХӀорш хӀинца случайно кхаьчна дуй ша, шуна аьлла, беллачарна тӀе а тоьттуш и хӀума, и жихадиш ма лелий бохуш, йовхар йолу соварий бохуш, дац, яхь ца хир. Цхьа къамелаш ду-кх хӀокхара. Базанаш шина, Нохчийчохь лагерш шина, Ӏарбой, Россия мел волу вузашкара Ӏарбой хьакхавеш, дац, цигахь учебкаш еш, дац, дӀакхавеш бу хӀорш. Йовхар тӀететтина, хӀорш шина демократаш хуьлуш цхьана агӀор, дац, иштта цӀена бала гӀерташ бохуш. Дуккха цхьа ши-кхо хӀума ду цигахь, одним выстрелом цара еш, дац, масийтта пхьагал юьйш, шайн дагахь. ХӀан-хӀа, вукху хир дац. Интересный оргас аьлла долу хӀума дарий завхоз? И латтанаш дац Грецехь, тӀаккха Черногорехь, тӀаккха Турцехь кхеран йолу бахамаш дац, вай хьабел буьллахь, чӀогӀа цецдохур ду хьуна кхара дац. И самое интересное, хӀун ду хаьий шуна? Орг, и самое интересное, ала, и ша бег гергара нах бу шуна вовшех, дац, и Халимов гӀар, Удугов гӀар, Темишев гӀар, кхиберш бац, ша берш гергара бу шуна нах. Бу вовшех ши чой балош, лела ма бу нохчий. Шайн дай дӀа тӀехдараш, проституткаш хьадолу, проституткаш. До. Эцар баккхачу наха мохь хьаькхна гацар. ХӀу яра цуьнан цӀе? Бараев. Бараев бохуш нира хилла шуна шен шича, Фатхьи бохуш нира хилла шуна. ХӀара суьйлиг грёбаный дац нохчашна, юкъа яьрча нохчийн мотт Ӏамийна. Полный къам шен демира доцуш уьйлал елш нира ю шуна. И Бараев бохуш нира видео ю шуна. На фоне нохчийн флаг тӀехь а хӀоттийна, гӀазкхи караеана йолу зуда яц цунна головка бохуш. Типа ФСБ мотт бетташ яра аьлла. Ну да. Иштта головка баккхар. Головка баккхар. И чӀогӀа гӀуллакх дара церан. ПӀелг лестабеш. Не привыкать. Тахана ас хьалакхуьучарна ойла хӀума ду-кх ас дуй, харцахь лелийна дерг гучу долуш ца дисса шуна дуй. Представь, ас хьайна, всё равно гучудала-кх ас, рано или поздно. А тахана гучу долуш, овш дийна а болуш гучу долуш. Вообще чӀогӀа ма ду ас дуй. Кхин цхьа съёмка а ю. Вай чуьра и цхьа зуда, цуьнан йоӀ, короче, арайоккхуш, 2004 годехь. ГӀазкхаша сопровождать деш, кеман тӀе а хаьнна, Тбилиси, йо Тбилиси спецслужбаш дац, короче, съёмкаш ю. ТӀаккха кеман борт тӀе а хаьнна, Турцера, короче, особняк чу Ӏайна. Юха спецборт цӀийний, Малайзи дӀабоьлхуш, 2004 годехь. Ойла йо аша, Малайзи боьлхуш. Муьлш бу дӀабуьгуш берш, муьлш бу? Малайзи аьлча, примерно догадаться ца до ахьа, пока ца дуьйцу аса. Завгаев, ну? Ава, Завгаев, Мишал Завгаев. Масхадов Анзор. Спецборт цӀийна дац, это? ХӀорш тӀаккха хӀун яа динарг вуй, хӀун яа дина президент ма вийций, хӀун яа динарг дуй бохуш, тӀаккха дера вийца. Дера вийца, дац. Ша вегийна. Суна разница яц, нохчийн къоман къола дина стаг, в любом случае. ХӀоршна тӀаьхьенаш яц, Ниццехь зуда ялош, Швецехь зуда ялош, Норвегехь зуда ялош, Бельгехь зуда ялош, Вай Завгаев вецар, Малайзи дӀавахийтинарг, тӀехь, Вац, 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 вац. В смысле, министр иностранных дел вара, мила вара цига мича пачхьалкхе вахийтира? Масхадовн доьзал бу Малайзехь. Меттиг. Кхета со, важа, Завгаев мича вахийтира цара? Африке вахийтира, Танзани. Африке Танзани. Танзани. Ха, Танзани. Да, да. Эй, шуна ца хууш хӀума дац, ма информаци йолуш юкъахь. Да, дика хуьлу шу. Со-м цец Турция да, хьежо мел ахча долу. Шух къайлагӀур дац цхьа хӀума. Ӏийса, Ӏийса цецбевллаш Ӏаш, валлай, дуккха букъон. Ӏийса, Ӏийса, самагатде, и след дитца шу цӀа кхочуш ю хьуна, и след. Шу дӀадолу, шу тхуна шу массо а Ӏарбой. Террористаш, российский пачхьалкх СССР йохо гӀиртинарш, шариӀат дӀахӀотто гӀиртинарш, юьйлал лелаш ю кхара кхин тӀе гӀо а деш. Хьан дуьне Кеманаш а доуьйтуш, хетий, паспорташ а дохуш. Дуьненна шариӀат дӀакхайкхина, кефиршан жихӀад кхайкхина, Удугов вообще международный розыскехь, Интерполехь яц. А обычно нохчи вац шен хӀума дуьйцуш. И вуьйш ву кхара, и лоьхуш ву кхара, цӀернаш, короче, ну, короче, топить беш бу кхара. Это царна, ну, Буту, хӀокхахь, Буту, интересный ву ду, хьан? И шариӀат кхайкхийнарш бац, хӀара дуьне мел ду, шайн курорташ, латтанаш долуш, массо а меттехь. ХӀара дуьне мел ду, лелаш бу-кх свободно. Кхета? ЧӀогӀа интересный вопрос ма ду и. Иза хилийта, акцеш ю церан, российский акции. Акционерш бу буй? Капают, капают. Акционерш бу буй? Да, за это всё и наградили всё. Акцеш ю шайн. Собар де, собар де, собар де. Хьуна хиъна хӀума къайлам гӀур дац хӀинца, Ӏад тӀе цхьа жимма собар де, арга, Дела да Ӏад тӀе. А иза факт хилийта волло цхьаболчарна. Ай, и доз жим-жим чу ца тоьхча дац, передозировка хуьлий хаьий хьуна? А ты докажи, что не Аллах даёт. Тумсо 300 хьаделла моттан, Аллахо делла. Рамзанин хьало, Аллахо ло. Ва Нарышкинаш нир яц Хасан Халитов. Арахь болу, Турци дуьхьал оьхуш, дӀа а бугуш нохчий кӀел кхийсина, тысячами нохчий байитина йолу Хасан Халитов бохуш нир и, цунна Аллахо ло 800 тысяч доллар. Йо, Европе хьаяьлла. Пока дӀалачкъина, пока дӀалачкъина ву спецслужбаш цӀоган тӀера. Но Сирехь ша хилла аьлла, ша елла интервью ю. Шен ваша тӀаьхьа вогӀур аьлла, иза а ю тӀаккха европейский спецслужбаш цӀоган тӀера лаьцна. Это, в Европе он должен сидеть по статье террорист. Это, до, хӀара шнир, Абдул-Хаким Шишани, и террорист ю шуна, Европе елча таӀӀан чу валла езаш ю шуна иза. Официально открытый сайт. Царна чӀогӀа тешнабехк хуьлуш бу хьуна, Буту, чӀогӀа тешнабехк хуьлуш. Уьш бойла уже, уьш уже бойла, иза Украинехь шайн долу гӀуллакх чекхдаьлча, украинский спецслужбаш дӀалур йолуш ю и террористаш. Ну, кхузахь хӀун ду, и нохчий байракх ойла шайн проституткаш. Шайн Ӏарб байракх хьалаьккхина шайн кефирш тӀехьа яьллина йолу. ТӀаккха шуьга цхьаммо хӀума бохур дац. Амма дуй а галдаьлларг, а именно, а вай байракх иштта аз баьхье гӀерташ кегош ву. Ма ду цара, охьа йилла, охьа муха йилла, охьа йилла. И информация мичара хаьа шуна? И информация мичара хаьа шуна? ФСБ-но хьалуш хир ю шуна и информация? Вай ю дера, ву тхуна ял мегаш яц, цхьа жимма царна а луш, царна луш хилча, тхуна а ло-кх аса гуш. Ас аьлла-кх, завхоз, хӀорш сливать деш ду шу, цундела хьалуш шу киллачаьрга, дац, керла элита йоккхахь кхоллуш, кхетий шу? Дера, ош попользоваться ма динни, да, хаькхойн цара попользовался и бросил. Эзан хиг ду царна 100%. Просто вай хьалхе ускорить дина, йош уже гучубевлла аьлла, ас шу дег ю. Вы не оправдали оказанное вам высокого доверия, бахарх, кавказские пленницы, из докан хилла. ХӀинца вай готтур гучубахьа, вай цхьа жимма, вай дийна а долуш, судить бан а керла нислаг децар те аьлла, да, цхьа потихоньку, а ма боху. Жимма доза хьала а йоккхуш, со цхьа чу кхоссалий, ванна чу лагсаций бохуш, хьан гучудуьйла ма дуй уьш, юха. Абу хьан, писара а вахе, шен мел хӀума хьан ду ша аьлла, цо а дуьйцу дерг, вообще а ду, цо дуьйцу дерг, цхьа ши дер ду, вахо уьш волу, да? Шен хууш дерг хьан дийцалаш бохуш. Первый меттах ваьлларг и ву. Мел йолу церан къайленаш гучудер яьккхи цо. И сийсара вахийна ма вуй, юха хьан дийца дальше, ламан ву. ЛадуьйгӀура ас цуьнга сийсара. Жимма тӀаьхьа висина, и хьалха ца воьди, юха эгӀа хир ду-кх цо, кхин хьалха хилларг дац, скорее всего. Жимма. Иза пока иза занятый ву, гӀусуртхошех занятый ву, иза меха сан. Добрый день. Ламан ву, иза глазок чул дахьаш, и яц, и глазок чул шо камера хиллачун, и момент лецира я. Аза яйтира. И глазок чул дахьаш до, хӀусур чу йогӀуш йолу машинаш цаьрга кехат хӀумаш хьа йогӀуш, хьуна муха гуш хилла? И понятно, ну, нереально с половиной. Нудан тӀе пристроить дина-м ца хилла те? Камера чохь глазок ерше, ба, глазок чохь Ӏаш дац, завхоз. Глазок чохь Ӏаш. Ичкерия, запустим, спутник яц. Она вот так делала, что сразу. Да, здесь хьаяхкан видео. Им приход твой, да, да. Иза тюрьма чохь хилча хилла дац, и подвал чохь муха ле ца хилла, и до цхьа вушки тӀе ваха ина. И ша де мел долу и сурт гойтуш цунна, и цунах тарло-кх со дуьйцуш долу хабар. Иза хӀусург тӀехула цхьа лакха вушка яц, иза хьалаяьккхина цу тӀе охьахаьхна долу таг муха. Але представь, цу хенахь адам иштта только коммунизм юхуш, резко моментехь баккъал даггара лелаш, паргӀато, независимость яхка, цунах самукъадаьлла лелашчарнах йош, шайн гӀуллакхаш деш хилла, представь, дина, бала а ца хилла церан, дуй, пачхьалкх, отдельно государство хир дара, паргӀат долу дара аьлла, дуй. Хийла а мел дукха нах Ӏехина цара. Долу адам Ӏехина цара, дуй. НеӀалт хийла царна. Ну, гойна ас всё равно. ДӀадаьлларг дӀадаьлла ду. Ну, гучу ма бевлли уьш уже. Юха а дӀагӀертачунна а урок ю-кх ас. Дуй, лучше на чужих ошибках учиться. Гучу ца долуш, ца дисса-кх ас всё равно. ЦӀахь а Ингушетия вайн кӀант хьакариний те хӀума хаьа шуна цунах лаьцна? Карийна волчунах тера дац шуна. Ӏийса, догӀанаш догӀуш, хьалдевлла наводненеш йолу моменте вахана а хи чу, иштта цу юкъа нисделла хӀума дуй? Да, церан мица шу кхо де вон. Кхо де, сан наводнение яц. Просто луьйчу а чу вон жим бежа ван дуй. Вар бар шу дош гантуй. Шен обычно луьйчуш долу бераш дац иза шен. Кхин баш доккхий долу меттиг ма яц уьш болу Ингушетия. Вайн нохчий шу седаьлча кхин хиш тӀедетталуш жима дуккха дуй. Цигахь чӀогӀа жима ма дуй. Карош ма вац иза хӀунда ца, иштта ца лохуш меттиг. Цига дукха адам ду цигахь лоьхуш. И хӀора метр, хӀора, и хи даже, и стӀера дамба йина, сацадина даже хьоьжучий карош ма вац иза. Хьажийта цкъа, просто хьажийта, интересное видео ю. Оцу юххехь буто хила везаш вара оцу чохь, да, кхидӀа продолжить дан. Хьовсалаш оцо дуьйцуш дерг. Да, психушка хьа ца гойту. Да, цигахь буто хила. Собар де, собар де, собар де. Ислам, сих мало маршо, просто хьайн оценка лу баха. И всё, кхин ма дац. Всё, диктуй, диктуй. Оха Сибрех махка хьабалинчул тӀаьхьа, ши-кхо шо далале, дукха зама ялале, иштта олура цара: Суьйличара баккхийра Ӏеламнах баьхкара аьлла. Вайнах болчу, оха, вайнах, шаьш, вайнах болчу меттигашка. Цара элира бара, мега болу Ӏеламнах, мега болу нах Ӏа а гулбина, цара элира бара: Шаьш шайгара даьхкина дац аьлла. Шу хьадахкийтина ду аьлла. Делан салам хуьлда цунна, Делан элчанна цӀийнахь Мадинатара кехат а даийтина, шайн декхар дина тӀе а диллина, иштта дахкийтина бу шаьш. ХӀун аьлла даьхкина ду шу? Делан элча гӀенах гина, Делан элчанна цӀийнахь. Делан салам хуьлда цунна. Нохчийн цӀе йолчу къам вайнах, ДегӀастанчу шайн махках бухьана арабаьхна уьш. Сибрех махкахь бу уьш. Оцу кхана догӀур долчу къематдийнах хӀоттор ду бохур долу къематде Дала хӀоттийна царна дуьнен чохь. Ден-денах бер къастош, йиша-вешех къастош, байзарех, безарех къастош, бойуш, хӀаллакбеш, мацалца, хьагаллица. Дуьнен чохь Дала кхана догӀур долчу къематдийнах хир ду баьхна, дуьнен чохь хӀоттийна даьлла, и кхана догӀур долу хӀоттор ду бохуш долу къематде дуьнен чохь хӀоттийна ваьлла Дела царна. Кхана догӀур долуш долу къематде хӀоттор дац ала цаьрга. Элчано къамел дина даьхкина ду шаьш аьлла, элира баха. Иштта Делан элчанах кхаъ баьккхина нах ду вай. Кечлула шун ша вег доху, да, кечлула. ХӀинца ца хӀокху Ӏоженан суьйли молланаш баьхкина бай, Сибрера цӀа даьхкинчу хенахь, да, иштта? Цхьа гӀан гина, гӀан даш баьхкина. Объяснение ю шуна. Ничего себе. И хӀу къамел. Буту хьо вуй хьо шо, муха хийтира хьо къамел? Кхин суьйлична ма алла. И со цхьа чӀогӀа дарх гина цхьа ши буьйса хьалха шун тӀе муха кхочур вара те шуна дӀадийца? Да, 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 хьакхари ца юьйцуш, я, иштта. Али Маликаш, дика дай. Просто ойла еш, я, цо еш йолу подмен, завхоз. Завхоз, хьовсийша, цо еш йолу подмен. Вай хӀусамаш чуьра ара а ца бухуш, Ӏаш бу шуна. Абукирилл, цунна гӀажмаш йиццана ма бах, 96-й или 5-й год. Хьуна дика дагадогӀу ма цунна, должен знать. Хьайна йиттина видео тӀера. Хьусен, Хьусен Хьажа ма ву иза, 95-й или 6-й год. Шариатский суд, этот, гӀажмаш ма йиттина цунна, насколько я помню, не знаю. Даит Хьажа вара а къамел динарг. Хьусен Хьажа ву иза, Казахстанера. ХӀа, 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 хӀа. Операция «Лапша» продолжается. Представь, не, эс хьаваьхкина, хӀа, цигара кехат дайтина. Йош акхарна поручить дина. Кхаа бахьаш вайна баьхкина кхоьруш тӀаккха. Дера налт хийла шуна. Кхана тӀедогӀур долчу къематдийнахь хьагалц, мацалц бохуш, кхера а беш дац сих-сиха, огонь, ад бохуш дац, и гарзанаш чуьйцуш ю-кх вайна. Кооператив лапша ду. Валлахь, ца хаьа шу, Ӏехина шуна вай, Ӏехина шуна, хьажа, яра видео ю шуна, цара бах шуна, Ӏехина, шаьш хьадийца шуна аьлча, и вай беш бац абсолютно, дуй. МеттагӀа, цхьа меттагӀа йолуш, мозгий, доккхум а дукха. И бакъ дац, цхьа бакъ хьада, боху кхидин да шайн баху, да ма дац царна, да, хӀинца кечри дӀадида. Хьайн корта бац хьан, хьайн корта бац хьан дона, вай дайша муха хилла, Къуръан ца деача, Ӏарбой ца баьхча, Ӏе баха а ца хууш хилла те вай дайша, вовшах гергарло, марзо лело ца хууш хилла те вай дайша, и цу тӀе кхача корта бац, кхидин хьадан. А что вы предлагаете, боху вайга? Бах, а дукха. Велча дӀа ма вала везий. Вистхила мегий вай чу? Со вистхила мегар дуй бехча надо. Бармента. Тхуьлш ма ву, Ӏийса, вистхила. ХӀо Барментале корта хьада баьхьий бара сан, хӀара хьалха жима кхетам бош вацара, хӀара ас вуьйцург вуй те. Со хӀинца ялсамане дехьавала кечду шу, Ӏийса, нормально, корта на месте бу, марчо шу кечйина охьадиллина ду, уже моллачи заранее заказать бина бу, короче, иштта дац, короче, иштта Ӏаш ву-кх со, хьоьжуш дац, ялсамане дехьавала кечвелла Ӏаш. Вай, хӀинца дуьйцуш долу хӀума шелла ду, хьуна молла вур вуй те уьш? ЧӀогӀа честно нах ма буй уьш. Дера вогӀур вуй, дера вогӀур вуй. Ши пара носки лур ю алахь, ши пара носки лур ю, йолк лур ду алахь, лур ду вогӀур ву, ахь сом лур ду алахь, ведда вогӀур ву, когаш Ӏуьйла дац, веза стаг ву, дӀаволу, дӀаволу. О, честный ма буй уьш, муха боху да. Вай. Не, ца, хасный, Воробей, са Шамил кхаьчна аьлча, хӀунда ца кхочу? Дела да, тамжина ду шу. Вай дуьхьа и дерриг шайн дахар вахьадиллина, и Ӏарбой мах боьлху доьшуш, и цӀа а бо, къахьоьгуш болу молланашна иштта ле дахьа а дехьа шуна Делах. Валлахь, со-м йоӀарш хуьлуш, вуна царна хазарна кхоьруш, аша дуьйцуш долу хӀумаш. Вай оккхуза комната яц, вай окху шотти колодец йоккхуш аьлла, ахча дайта йолу тӀаьхьа зачитать дагадогӀун дуй. Завхоз, аша дуьйцуш долу хӀумаш хазахь, и колодец цигахь Ӏаш болу наха отказ йира, ца оьшу шу колодец чу. Вай бусулба ду бохуш, вай гӀо де олура цара, хӀинца отказ еш хьалахь цара. Пока цхьа а гучуваьлла ма дац, Европерчара гӀо а деш, Красный Крест, мел йолу организацеш гӀо деш, цаьрга-м ца аьлла цара. Отказаться а дина, протест а дина, дӀабоьлхура уьш дуй шайн махка. Абу Кирилл, оцу Ховса-Юртахь чохь а ваьллачун глазница чуьра обзор вон ца хилла, ца хиллий наблюдательный пункт? Ца хилла дера, аса тем более цуьнан массо а через это ма ду хьо консерв банкех догӀу дини, ведди цуьнан чӀогӀа специальность чӀогӀа ю цуьнан. И глазница чӀогӀа хилла, къамел дац цу тӀе. Глазница вообще полностью Юха цу чуьра ша вада муха ведда дуьйцуш, цу чуьра ша вада муха ведда дуьйцуш, догӀу консервный банкех. ДогӀа дина камера хьаистан, через камыши ведар ша бохуш дуьйцуш, догӀу. День России. День России. Шу хӀума къайлам гӀур дац. Как ударе. Собар дина, ден багажник чуьра ара а кхоссой, ца веддера иза. БМВ ю, БМВ я? Не, и самое интересное, и вочу хенахь хӀун ду хаьий шуна? И тӀе некъа Кулёк яц БМВ, цу юкъа элеча пакет, притворился пакетом. О, пакет ю бахара, БМВ аьлла тӀе язйина. Мохо хьакъ цо притвориться дина БМВ. А код Аш гучудоккху хӀума шуна, цхьа леттачий къайладохуьйтур дац. И жал хезар ю хьуна летта. Абу Кирилл, Европе хьаоьху цо, интервью луш хилча, ма чӀогӀа хигира цунна, ери. Ма белхор бар цо уьш бая. Не, собар деш, и Бермюнтер завхоз, и чохь летта долу Кутаев жал хезар ю шуна. ЖӀаьла хилар цуьнца, хилли? Интересно, фу породистый? Шу курсехь дац оцу положение, чохь жӀаьла лелош ву Кутаев. Московская сторожевая ду аьллера. Селхана буьйсанна эфир йолуш, короче, прямой эфир йолуш, гучудайдакх жӀаьла чохь, гӀовгӀавна леша, чохь вала, юха чу кхоьссина, ладогӀа йолуш ю-кх шуна. Ас оцу чохь, сан дӀа ца яьккхина, 25 минут 57 секунд. Ю шуна и видео, дац, ас Гелина интервью луш. Чохь жӀаьла дукха хӀокхунна кхобуш, короче, шариатчик ву аьлла, шен полностью тӀера дӀадаккха дац барментар. Маша Алла, маша Алла. Представь? Хилийла дац, лулахош дерг хезна хиг ду хьуна, лулахош дерг. Ларваш дуй, ларва хьадалина жӀаьла ду. Охрана ю цуьнан. Собар де. Маршалла ду шуьга, маршалла ду. ДӀахьакхалуш вац, маршалла боху, массо маршалла ду массаьрга. Цунах дӀа а ца хьакхалуш хилла ваша ду цу ламазан дац ши иштта, иштта. Ларво хир ву. ТӀе ца хилча ламазан мегаш ду шуна, жӀаьла шу правила шу шуна цига. Ца хаьа хир ду шуна. ТӀе а хилча а цуьнан слюна ю, оказывается, слюна хьакхелча. Багара слюна. Мегаш ма ду жӀаьла. Ӏийса, хьоьца дуй жӀаьлеш? Ӏийса, хьоьца дуй жӀаьлеш? Хьуна мегаш ма дац жӀаьла кхаьчна, бусулба стаг ву. Хьо чӀогӀа мусар ма вуй. Хьо ма мелкий. Соьца-м дац, но царна юкъе Ӏаш ма со ала, Ӏийса. Соьца-м дац, но царна юкъе Ӏаш ма со ала. Шу информаци чӀогӀа йо, шу подозрение йо, шу хьенан белхалой ду те? Шайна хуур ма дац, эццалун. Собар де, собар де. Собар де, ца хезарш бу, бор, собар де, ца хезарш бу. Рамштайн, ас последний переслать дина хьуна, дац, селхана буьйсанна ю шуна прямой эфир. 25:54 минуты секунд. Цу тӀе таттий, шаьш-шаьш ладогӀа. Дац, я аьтту бала, ирла Рамштайн, ца хезарш бу хьуна. Вайниг шен жӀаьлица прогулка а еш, демократ ву-кх, кхетий шу? ХӀокхарна хьалха, хӀара шариатчик вуй. Ӏийса, Бен Лазар сила дуй. И знаний политического, скажем, просвещения и, по всей вероятности, оценку я дать его знаниям и знаний политического, скажем, просвещения людей, грамотнейшие. Я скажу честно, без преувеличения, я редко встречал людей, подобным образом имеющих и знаний политического, скажем, просвещения и, по всей вероятности, оценку я дать его знаниям и, скажем, профессионализму как Хеш дарий шу? ДӀахьош гирий шуна? ЧӀогӀа дара, даже ас тӀетаӀе кнопка, тӀетаӀе а гӀиртира, меттан суна база. А, ас юхатеттича эфир ю шуна, чохь дац. Ас и просто ладогӀа. Дера дукха къора воцучун хезаш ду-кх аса конкретно. Яам хӀунда ца ло гӀо еш хир ма дац, яам яла ца еза, меттан хилла те? Тера ду-кх и цхьа хӀума хааделла а да, я хозяин тӀекхача ваьлча сагатделла да, цара компьютер хьалха дукха хан яьккхина, хозяин тӀекхача ваьлча. Явно аьшпаш буьтуш, гучувоккхуш хила а там бу, жӀаьлам хьекъал долуш ма дуй, всё равно кхарех. Делла, жӀаьлечу жин даллий те? Лулахь дац шуна, нис чохь и лулахь дац. И жӀаьлин боху чӀогӀа хууш волчу тера ду-кх иза, ши-кхо кӀира хьалха цхьа юкъа шуна къамел. И жӀаьлеш шуна а ден, специальные обученные собаки бохуш дац, иза насиловать деш, палестинцаш бу бохуш дац, къамел дира-кх цо. И по собакам, оказывается, барменталь специалист хилла кхара, и доккха жӀаьла долчу тера дара, и детар хьаьжча дац. ЖӀаьлин боху чӀогӀа хууш волчу тера ду-кх Кутаев. ЧӀогӀа тера ду цунах. Цара мегаш дац, бац, ца кхета дуьйцучунах. Бармита, Ӏуьйранна и жӀаьлега прогулка йойтуш Страсбургехь цхьана паркехь тӀенисвала везаш вара цунна, варий, а, представь, жӀаьла хьалха а даьккхина, воьдуш. Йош, шарӀ ду бохуш берш, уже чохь лелош, мода а йолуш, дӀадоьдуш ду церан иза. Метта а лела а даш шайн. Да? Эрмакалов радикал ву аьлча, шаркъ-гӀайкхуш радикал ву Европехь, Италия Ӏаш, жӀаьла царна гучу ца ваьллера Макалов. Ма цхьатера ю кхеран хадиш массеран а дона, да? ХӀунца а у меттачу со, хӀунца а ду цунна, аз ву кхин отрицать даш дац. Кхин гена ца богӀуш, Ӏа дахьара дона, да, шаьш кӀелхьарбовла, цхьа нетрадиционный брак ца еш, иштта. ХӀунца цу юкъера, хӀу ю, парламенте российский араваьккхина, ваьккхиний? Мир тоьхна аракхоьссина. Всё, дӀаелира лафа цӀа. ХьабагӀе араваьккхина. Ца хаьа цхьа, кхин хайша ма вац. Хорошо, вот я гиду, российский ма вай. Ца ваьккхина бохуш лаьтташ юха дийца кхаьчна. Ца ваьккхина. Ваьккхинехь, ца ваьккхинехь, кхин тергар вир волуш хӀума ма яц цу юкъахь, эцу леларан ву и дона, дац папка эцна по этим коридорам. Но кхин интервью эцна, цуьнан цу хӀу эр ду хьовш, журналист вац, хӀума дийр ду моьттуш вац со уже, всё. Цунна карахь, вукхеран карахь хӀумма а дац, российский цхьа сброд какой-то собрался, никакой. Ни от государства, ни от кого. Оцу юкъа гӀазкхаша юкъа вайтина ву. Ву иза Тумсо шабеш на галочку болх беш ма бу уьш, ничего из себя не представляя, но чтобы как бы были, да? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, товарищ Берсер. Ва алейкум салам, товарищ Знание. Товарищ Память бохуш яра эшар. ХӀун ду вай? Тихо сейчас. Дальше Рамштайн. Тему сразу один, что да, не остановился. Гор совол марш. Ма дуккха хан вара хьо хазан, хьо мича ву те? Волуш ву борз, чу ма вовшахуьлуш. Разменивались. Шуна информаци луш верг мила ву? Ма чӀогӀа информаци йолуш ву ю. Бен Лазар ву ма аьлла хьоьга, Ӏийса, Бен Лазар. Ай, суна и мила ву ма ца Бен Лазар, цхьа мичара хӀу примерно направление. Ва, амма неграмотный ву, муха ца хаьа, Бен Лазар мила ву, муха ца хаьа хьуна. Это простой сельский парень, ну. Хатта деза, аса Бессар цигахь ву. Ну, Бессар, ну, ма кӀезиг бац цигахь уьш хӀинца. Бессар, хьуна граница маса километр ю китайский? Я японский, мила хьо цигахь уллехь? Цара муьлха мотт Ӏамийна боху? Ӏама-м заранее шиъ Ӏамийна цхьаъ дан деза, но уллехь мила хьоьга ю? Хьоьжуш со. Дела, князь дагавогӀу шуна, князь ма дуккха а кхунна хазаза. Цунах лаьцна хӀумма а цхьа а связи вуй цуьнца? Делла, цхьа нагахь хӀун деш ву, вистхилар со, цуьнга вистхиларца дика хан ю. Цхьана мо, хӀа, яц цара. Связи юй хьан, Бессар, связи юй хьан цуьнца? ХӀинца со хьажар ву, ас телефон юхана, это ж другой телефон, хьалха переписка яра сан цуьнца. Делахь, ну, маршалла хӀума ло, Делахь, дуккха ю хазаза бакъала цхьа. Собар дан со хӀинца хьожур ма князь вуй. Ӏийса, хӀун ду ткъа по России, бензин хӀума, дефицит хуьлуш, йолуш ю ма боху, хьуна хаалой? Бакъ дац, бакъ дац, мелла долуш ду бензин. Дуй? Бакъдолахь, хьайгара ма хаийталахь, дискредитация российской армии аьлла статья йоуьйтур ю хьуна, дац? Хьайгара ма хаийталахь. 100% дика ду хьан дагадехкина аса. Дискредитация российских заправок ю шуна, если что, статья. Дела, некъаш хӀума дойуш ву хаза эмкалш а. Шен шовковый путь хьабилина. Хьан эмкалш хьалаваьлла, дац, лелар ву, хьан эмкалш эца хьалхе кечам бе. Эсам, ма. Эмкалш венахь гуш ву со. Хьо и теша берсер марш войла. Ойла аш дийцина ду-кх иза, дац, вай цӀахь со жимош хезна-кх суна. И машенаш хӀумаш яц, котам баннаш хир ду аьлла, дийцина ду-кх ойла еш вай цӀа а, со жималш хеза ву-кх со, и хӀума дац. Дела дӀахезна суна иза, баккъал ма бахара аса, ахь дуьйцуш дерг. Ас доцург дуьйцуш дац, баккхийчарна хезна хир ду-кх. Суна хеза-кх иза, дуй. Котам баннаш хир лаьттар ю аьлла, иштта ала-кх, аларий? Маьждигаш деса лаьтта олуш хеза суна. Абак. Да, переписка йолуш ю, может, сейчас. А, всё нормально, так. Переписка йолуш ю, может, сейчас голосовое послал. Игорь Маршал, надо ли раз, может, ответить. Но там было написано, был недавно. Всё нормально, всё нормально, видимо. Берсер, хӀун ду цигахь? Валла, дац хӀума хӀокху, хӀокху дӀа Ӏаш ву-кх аса. Кхин хӀара ду аьлла хӀума дац. Берсер шен расчётливый ву, он тӀеман дукха гена ву, кхетий цигахь цхьа а, хӀун ю, геликоптер догӀу дац, хӀума дрон догӀу дац. Дикка меттиг занять йина Берсерс. Иш вай хила меттигаш ма яй уьш, шайга. Зурзукетти карта ца гина хьуна? Зурзукетти дӀавахана уже, всё. Чагартака, хӀун ю, цига дӀавахана. Зурзукетти картица вай яра те хьорш, СМ? Ну, иза юкъатоьхна, вай присоединить динчу тера дара, или Ингушетин дина, или Японин дина, присоединить дина. Муьлхачунна и хууш дац, и муьлхачунна присоединить дина ду хууш дац. Мича кхаьчча вай юккъурш, дос дици вай. Вай хила меттигаш ю. Ну, уггар интереснарг хӀун ду, аз официально ополномочить бина, кехат дайтина, хьо центрера, дац? Мусульманский центрера. Вайна кхаъ бахьаш баьхкинарш бу-кх чӀогӀа берш. Вай цӀенош чу а Сибрех цӀа ма баьхкина, представь, иза. Кхаъ бахьаш баьхкина. А, представь, не? Уполномочить бина. Кехат эцна, кехат яздина, АдахӀаш баьхкина. Алле, азам баккъала. По новой. Давай, аз вообще цхьа дуй, издевательство, не то слово. И да, хӀун ду, Абака, ала, я, может, не слышал. Ау, суьйли ю, яьртина вайн, это, выступать деш, гойтур кху чохь видео. Иштта нохчашна кхаъ бахьаш хӀунда ца хьуна пересказать я ма ца гӀай суна дӀалийца. Суьйли бу-кх баьхкина хьол саудовский, ван аьллинарг цхьа Араби ю, хӀун ю а центрера. Цара уполномочить дина кехат дахьаш. Вай цӀера бохана, вай цӀа лаьхкина хенна, вай цӀенош чу хевшина, Ӏаш чун кхиъ хьа а ваьхкина, кхаъ бахьаш ваьхкина аьлла ду гезаре. Даггара ца баха суна. Дуьйцуш дара тхо. ХӀун дина бара, суьйлаш хӀун яйта ма, дика ца хезира со, бехк ма биллахь, юха аьлча. Вайга иштта ровно Ӏе аьлла кехат дахьаш баьхкинера-кх суьйлий. Иза юха шуна. Юха вай дӀадохийна, вай цӀа даьхкинчийн суьйлий баьхкина, хьол Саудовский Аравера кехат дайтина шайга уполномочить бина. Вайга, вайна дац, вайна хьехамаш бан. Горз дӀаяйтина хьуна, дӀаяйтина хьуна ас видео, хьажур ву. Тахана ма ю вай, хьажа. Просто ойла е къамеле. ХӀинца чохь цхьа моза ба, и хӀу муха ду, вай чохь ма Ӏаш ма бу и суьйлий цу хенахь. Молодёжан чу тоттуш ю и программа, кхетий? Баккхийчарна тоттуш яц и, молодёжан иштта. Иштта чӀогӀа гергарло хилла вай. Цхьаммо ца боху, хьан ваьлла накъост. И хӀун ду а дуьйцург? Вай чуьра ара а ца болуш, вай тоьланаш чохь Ӏаш ма бу и суьйлий цу хенахь. И хӀума муха хуьлу ца боху, цхьаммо ца боху и? Цхьанна хьан ца хьахда цара, я хӀун ю, кхер, чагартака, нохчо ю, хӀун ю, маршо ю церан. Цхьаннахь чохь ца хьахда цара хӀуманаш дуй. Массо а вай бехк болуш хилла, кхетий хьо? ДӀабохор, четырёхсотный летний война вай бехканца. Массо а вай бехк бу кхара тӀелоцуш берг, кхетий хьо? Эхь ду, эхь ду-кх, Далла ду-кх. И история подмена даимна иштта еш ю. И хӀума, и полная история 18-й, 19-й век, ну и вот 20-й век. История вай полностью подменить. Алла, представь, АСМ, хӀинца оккхуза 25-30 лет хилларг. Аса генахь селхана санна хӀума ма ду, массарна дицдала ма дац аса. Иза даже подменить яхьарчу гушшехь хӀума а ца олуш, Ӏакъовш дуй. 4300. Ца гуш хенахь ма атта хила хир ду, дуй подменить дан? Да, оцу хенахь вообще ма яц вай информацеш церан радио йоцу, кхин хӀума а доцуш, цара дицнарг мим дан а доцуш. Ӏийношшехь вайга мел чӀогӀа дика хьакхаьчча а дуй, вай муха лелийна а хӀетта. Эшаршкахь даже кхин дийца йиш ца хилча, оцу эшаршкахь а вайна хьагуш яра-кх истори хьалуш. Тахана эшарш лекха а ца эша, документально полностью хьагуш йолушехь, хӀан, иза дӀадаьлла хила тахана, тахана денца Ӏе ма веза. Иза дӀа ма даьлла. Представь, не, 300 тысяч саг вийна. 40 тысяч баьрдина Ӏаш хилча, хӀан, иза уже дӀадаьлла, хӀинца керла хан ма ю. ХӀун къамел ду, Дала дийца. И подмен, и ма ю, и астагӀфируллах, жима стаг гира хьуна, и Сибре бан, и суна хӀума хаьа хьуна аьлча, суна ялсаман ван ца хаьа боху цо, ялсаман ван ванийр ма дац. Вот и ду и, кхетий, иштта подмен. Дера ду, тахана уже цундела дина ма дуй, маьждигаш 1600. Эшар лакха мегар дац, хала валар хьарам ду, хӀун аьлла чу. Хьажа, вай школе нулевой классе хьуна дагадогӀу вай Ӏамош куьйр цигахь, таблица умножения. Цхьа пайдехь хӀума дара-кх. А щас? И бехдеш берш хӀорш ма бу, завхоз, кхетий? И сетташ берш, и палдилош берш хӀорш бу, хаьий хьуна, и хӀума бехдеш берш. И юха мегаш дац бохуш берш хӀорш ма бу, кхетий? А дукха галдаьлла. И то, гойн, цагар интернет ю, меллиг ю, ну, всё равно тӀаьхьа къахьега лууш вац-кх цхьа а ду. ХӀинца тӀаьхьа кхуьуш бу, тӀаьхьа кхуьуш бу хьуна. Дала мукъалахь, чекхдолу дац. Просто тахана иштта по обстановке дукха бу бист ца хуьлуш, вайна хаьа цуьнан бахьана хӀун ду. Но чӀогӀа дог детӀа-кх иштта цхьаъ ваьлча дац. Дага а ца догӀу, хӀан, вот. Представь, хьажа, аса пример ялайо. Теттина ЧГДРК директор чу а веана къамел деш ду канал чохь. Но хьагуш 13 стаг ву-кх чохь. И къамел деш берш бац, и Зурзукети, и къамел деш берш бу, и 13 стаг, кхиниг латош вац, хӀара мила ву олий, хӀара вайша вуй шуна цхьанне олий, латош вац, латош верг. ТӀаккха бакъдерг дийца хьан вола бах. Представь, тӀаккха цаьрга ладугӀуш мел нах бу, уьш ца бойуш ма бац тӀаккха нах. 13 стаг ву-кх, кхетий чохь? Теттина ЧГДРК директор къамел дечу хенахь. Хьажа, масо гулъян мегар дац? А, гулъян мега ма дац, ахьа хӀун дийца, тӀаккха уже дӀагӀург ма яц церан по плану, ахьа хӀун дийца. Сразу хьан гучудала долу. Хеттарш хир ду, дуй? Хеттарш хир ду, естественно. И церан Ӏовдалумаш гучудолуш лела дохьа царна, ма дийца, наоборот, ца хилар гӀолехь ма ду. И хӀун ду, хьан, Фречи? Фречи, и хӀун ду, хьан? И хӀун ду, со вала яха, уьш бойуш бу-кх нахана, кхетий? Цундела ца боху, шош муьлш бу хаьа нохчашна, кхетий? Бан бу цара, цхьа адам, хӀуй, цхьа нагнать йийр ма ю цара, цхьа ресурс чу догӀун. Хала ма дац царна, цхьа учителяш, цхьа админ ресурс яц. Валлахь, и хаккхер шума хилча, и подсказка яра-кх цара, и шайн YouTube чу кхоьхьуш мукъа, оцу хьалха картинца 1000 стаг ву аьлла, мукъа хӀоттайша, эхь ма дуй, теттина, ЧДРК директор къамел дечу. Царна 13 стаг бечу вахьа волчу, ма дац. Эй, 13 стаг бац ма алуш, иш 2,5 человека, 13 стаг бац, 2,5, во. Дийцам шуна ма ца хаьа. И порно сайт юха открыть е ала деза цаьрга. Побольше было. Вай дӀадолуш даг догӀу шуна, орга, Букре. 2,5 человека. Это 2,5 единицы баха. ХӀинца, хӀунца у цара олуш, цхьа 20 человек ву-кх олуш бохуш, дуьйцуш Ӏаш ма бу уьш вай. ХӀинца бах, хӀинца бах, хӀинца бах, хӀинца бах, хӀинца бах. Селхана къамел деш, частный разговорашка цара дуьйцург цхьатерг бакъ ду бохуш, къамелаш деш нах бу бах уже, кхетий, шайга къамел дина бах. Короче, юха раз аьлла хьалаяьккхина цхьа спикер ву бах, къамел мила дуьйцуш дац иза, цуьнан TikTok канал чохь общий просмотр 50 миллион просмотр ю бах, дац, кхетий. Бохчур вай. ХӀинца уже цхьа ах дӀаваьлла царна чохь, кхетий. 50 миллион просмотр ю бах общий, дац, вегареш Ӏаш бу-кх. Ах, вуш, йоккха стаг вообще, и хӀун ду? Сама бац оццул, кхетий, Ӏовдал бу-кх, хьала гучубовлу. Цхьа ах бен ма вацара. Частный беседашка. Кадыров, аса моменте, цхьаъ чу ваьлла, цхьа ник яра цуьнан, иза мила ву хаьий шуна, мила ву, наверное, уже цхьаъ чу ваьлла. ХӀунца хезий? Хезна, хезна. Оцу чохь цхьа ма олуш, цхьа яра мила ву чу ваьлла, цхьа ник яьккхи цара. Иза мила ву, вроде хезна ма вац иза, бохуш цо. Цара шайна вевзаш верг мин, кхин чу а ма ца ваккха цара, ахьа ма боххура, кхетий хьо? Ас боху нийса дац, чу хьан воьдий, шен къовса лойш бу, сахьа латош вац иза боху, кхетий? Дела селхана цара зверев цӀанвеш шен гинчам, и вообще чохь ву Рамштайн? И вообще къаьда ду шуна. Зверев цӀанвеш. Зурзукети цхьаьна дац цӀанвеш ву Зверев. Собаре цхьа яхь шуна видео. Цига кхаччалц-м ла ца дуьйгӀира ас цуьнан цхьа кусоккиг ладугӀуш, ИбрахӀиман луьйш а момент ладоьгӀна кхин дальше ла ца дуьйгӀира ас. Цхьаъ просто цхьа 40 вара я цхьаъ ладугӀуш кхин ваа вац, а 50 миллионов аза а хезира суна цара дуьйцуш. Короче, цара чу ца бовлийта цара. Чу бовлуьйтуш белахь, хаттарш хиг ма дуй сразу. Это им не интересно, тӀаккха царна отвечать дан деза ду, тӀаккха хӀара подписка дӀайолу, дӀадолу, шуьга болх балар бац, шуьга ца бала, аьлла дуй, тӀаккха ахча дайча ца хевча. Лишний ала а чӀогӀа ларлаш олуш ма бу уьш, цхьа хӀума ма ца ала цара лишний. Где размер бутылки больше будет тогда. Сейчас маленький размер бутылки. Если лишний хӀума алахь, бутылка больше будет. Цундела цара, знаешь, шайна атта хилийта, они не подключают никого. Эцу шайн вовшах вевзаш, пхи-ялх саг ву церан, всё. Они разговаривают и всё. Цхьацца-м уккхуза цхьа хаттар дайтина аьлла, иштта шайчара дайтина хаттар, оцунна жоп луш дац. Тюменский нефтеперерабатывающий завод шен демир яха. Дала йиснаш тӀаьхьакхачийлуш. Проблема яц. Сибирь шорта дечиг ду. Дечиг Сибири хьакхо лес завозить деш, шайх хаза тап юха паровой двигательш ке бохуш дуй. Тевзан. Тепловоз хохкуш. Лес тӀевелчи цара яккхитка ма яц и лес цаьрга. Ма ду главный дерг. Дечиг даккха хьуна ванаг цара. ХӀунца волахь, асо а вахийту, дӀавалахь, и штраф ши. Цхьа а выход вичча яц цара царна. ЧӀогӀа ма халахийтира суна, бохуш дац, Ӏаг ду-кх вай. Америка дина, пролив хьайиллина, нефть ценаш ваъ эгга. Короче, хаза дӀатарлуш бу уьш иштта. Иранан Америка шаьш гӀо дийр ду бах, если цара егга атомный хӀумаш хьайилличарна. Иранцы согласили, пригласили иностранных этих шайн атомный станцеш хьажа. Короче, и Ирана йолу и влияние на Иран дӀаяьккхина цара гӀазкхашкара. Цхьа а санна, гӀазкхи связь беш. 100 рублей я ба бензина. И хӀу иза, и шайнаш цӀанбеш, и цӀанба вариант. Оцу Зурзукети хӀуним цо аса оцу канал чохь, Рамштайн чохь валахь, последний айтина. Уьш нах болуш ца гойту шуна, просто и шай голубойш бац, и кхузахь митинг шен бохуш нах. И шайнаш мел чӀогӀа цӀанбеш бохуш. Цхьа гӀайча ца. Я, бензин ма 66 с копейками, 92-й. Кхузахь Европехь сразу охьадойла къамелаш дуй, Видео смотрим. ЛадугӀуьйту аса. Иза Абу-Кирилл вац, и ву соьца къийсалуш. ТӀаккха аса бахьа, ЛГБ, шуьга бахьа, Зверев ву-кх шу друг бахьа, Зверев вина подарок шел, Басков вина подарок шел, аса бахьа. Хьажа, Россия ЛГБТ запрещённую бахьа, официально запрещено организация, пропаганда яц, семейная ценность пропаганда ю, многодетство ю пропагандировать, шу цигахь хуй бахьа. Официально ЛГБТ ю шу, третий пол ю шу, шу ценность. Иштта ма аьлча, шу ца мегаш, короче, цхьа кадр хьо шу а воккхуш, сразу микрофон а ю шу. Нашо, Зверев вац, сан подарок елар, и хьавал вар, Басков вал вар. Они прекрасно понимают, и шун балин бара, уьш хӀун бахьана долуш балин бара. Цара хӀо чохь Нохчийчу яккхийтина йолу ца яц цара. Террористаш бу Нохчийчохь, Нохчийчу бандиташ бу, головорезаш бу бохуш, адам хӀокху Нохчийчу да ца даьхьаш, хӀокху Нохчийчу инвесторш бахка ца баьхьаш, и цӀе дӀаяккхийта цхьа публик йолу цхьа известный. Голубойш бало беза. Хилла, кажется, барку бе. Ну, ладно, вообще интересно. Подписчик болу. Вот иштта бахьана вайн цхьа пайде барам байна. Вай уьш цара лелош долу, цара, церан муьлхха адамийн шайн къинош волу, вот цара летош долу къинош, уьш балха муьлш балха бац, хӀума уьш муьлш бу цара артисташ хилар доцу. Уьш муьлш балахь а, церан чисто церан публик бахьана, нах хӀорш баьхкаш волуш ву, значит, там безопасно аьлла. И гайта иштта хӀора пачхьалкхо, хӀора субъекто, муьлхха пачхьалкхо дуьненахь деш хӀума ду-кх, еш, иштта политический ход ю, ход дог, ой, Дубай. Европейш хӀун де бахьаш тӀаккха? Мамац, олац. ДӀайойла хӀуманаш йош уже. ЛадугӀа, ладугӀа, ладугӀа. Нах дӀагулуш, туризм лелош, как туристы бода буьйцуш, уьш дӀакхойкхуш, хьакхойкхуш. Аш Алам кхечӀал дешёвый хӀума ду-кх. Дешёвый хӀума ду-кх, артисташ бу-кх уьш, артисташ бу-кх уьш. Уьш хӀума буьйцуш бу артисташ. ХӀинца хьакъийча тӀетухуш ву со. И Зверев ЛГБТ флаг эцна веана ма вац Чечня. Он как певец, наверное, приехал. Ах, цуьнан догӀу личный хӀумаш цунах дуьйцуш дац, я цо, я дегӀан ша цхьана басахь вай, я цхьана флаг бохь вай бохуш, цо еш пропаганда яц. Как гражданин Федерации России, там, представляющий, догӀу цхьа определённый цхьа эшарш локхуш, и цхьа эцӀа агӀор веана ма вай, байлакх эцна веана ма вац и. Но Джамбулат, и Зверев саннаш байлакх, получается, уьш дегӀан цара боху, Ӏедал дохьуш, нохчий чу баьхкаш. И Зверев саннарг уже байлакх эцна вогӀур ву-кх, баха, разница в этом. Иза ду, нийса пропаганда еш ма вац, аса бах, цуьнан зуда беш ма ду. Да, цара манипуляциш йо цара. Игра слов дегӀан, тӀаккха простой адам тӀаьхьа ца хуьлу цуьнан. ХӀун аша дегӀан, Зверевна хӀун аьлла сахьт-маьхьт. Но и Зверев суна схьахезарехь, и шен эшарх веана хир ву цигахь, концерт хилар ю цигахь. Эшарх дӀавахана и дегӀан, как часть вот этой, хӀун ю, эшарх культуры. Цигахь Зверев ву, Басков хилар ву цигахь, муьлхара дегӀан, кхиниг хилар ву, хӀума байш, байш, флаг эцна. Сейчас цхьана хӀун ю, общество представлять деш ду. Они пришли как певцы, наверное. Я тупица, я. Россия, да. Цхьа пачхьалкх ма яц, да. Вайнаш бу, вайнах ансамбль ю, цхьана регионе, да, цхьа праздник хилча. А я? ХӀумаш ду, хаа дезаш хӀумаш ду. Ну, и манипуляция шу цара йолуш. Ан ма аьлла, Анатолий. Не, Зверев мила ву ца хаьа, визажист ма ву Зверев. Оказывается, флаг яхь вавеш, лакха флаг яхь. Аш ну боху, дуьйцуш ца хеза хӀу. Оцу цхьа эхь лелаш цхьа тӀера хӀуманца внешний вид цхьа хӀумаш-м хуьлу церан. Ца хезна бахара шуна, хьовсийша. Мужественный хӀумаш Ӏамийна дӀа ма вахийтинера вай, вай шу цхьа жимтаг. Дукха, наоборот, меттан бахархой бу-кх вай, галболуш меттан бахархой бу, вайн царна юкъара. Оцу ЧДП юй, хӀуй, ламан марзо, цу юкъара хьан ма баьхна вай, масийтта царна юкъара. Именно ас хьан баьхна бу царна юкъара, малх берш, цара манипуляциш еш, цара чу играть деш ду дара. И хӀинца чу хӀун бу нах сома ван, оцу эфираш чохь ладугӀуш, эхь хиъ гӀерташ сома лелий, дуьххьал цу чу ваьллачу хенахь сом салават. Теория, теория, хӀинца кхидӀа. Абу-Кирилл, Абу-Кирилл, и Зверев точно ву аьлла, виъ свидетель хила еза боху цара, сабар дел, сабар дел, сабар дел, хӀинца ас хӀинца царна ца хаьа боху царна. ХӀинца хоуьйтуш ву со. Следующий ролик йилла хӀинца, хала далахь. Ас йилла, новкъа ма далахь суна, Рамштайн, йилла и. И следующий ролик хӀинца царна гучудоккхуш ву со хӀинца. Цо ша аьлла дац боху хӀума. И следующий ролик йилла. Вайга дӀавехна, Крекс мац техо. ЛадугӀу. Сабар де, видео латийта. Сабар де, следующий латийта тема, ладугӀу дика юкъа ца лела. Эца даккхий къамелаш деш боху, Европе бой дӀабахана боху, евро ичкериш бац. Тап аьлла совца ма соьцу шу, ас яьккхина видеон жоп луш ма дац шу. ХӀунда аьлча ца до шу пикет одиночный, ЛГБТ дуьхьалий, нетрадиционный ценностей дуьхьалий. Ара до шаьш Ӏаш хӀу пачхьалкхашкахь. Доьналла дуй шу? Сложно удивить, но вы знаете, меня очень удивил мой друг Рамзан Кадыров. Он меня очень удивил. Мои друзья, кто являются геями, например, это что, не люди? Я могу сказать, что это талантливейшие люди. И в большинстве своем это люди, которые, они вообще порядочные, воспитанные. Все, что лучшее вкупе могло быть в человеке, есть у них. Чё, это самое лучшее, что могло быть в человеке, это у них. Ма луьйш и да. ТӀаккха Ӏад и гӀовца ца еш. Ӏад и. Эццахь ю шун ши параллель. Ӏаьржий, кӀай эццахь къаьсташ ду шун. Кхин шай дийца хӀума доцуш, кхин бийца бух боцуш, тахана таппа Ӏатийчу гӀулехь ду шу. Тахана шу Ӏаш шу пачхьалкхашкахь, шу тахана цу ЛГБТ реза ца хилахь, я нетрадиционный ценностяшна реза ца хилахь, мира тоьар кхуьссур ду шу. ТӀаккха аша защищать еш ерг, шу муьлхачу пачхьалкхехь Ӏаш ду, эцу хӀумано дерриг а хадош ду-кх. Цундела шу санна болу нах бац интервьюш яла езаш берш, шу санна болу нах бац бистхила безаш берш. Шу меттахь таппа аьлла до, страус гина шуна песок юкъе корта бахана Ӏаш, иштта Ӏа дезаш ду шу. Тхо махкахь майра дош ала йиш йолуш ду. Тхо махкахь нетрадиционный ценностяшна дуьхьал ду, тхо оцу массо а боьхаллина дуьхьал ду. Тахана оха махка, оха Россия пачхьалкхе и йоуьйтур яц аьлла, майра къамел дан йиш йолуш ду. Дан, амма шуна дац шуна и къамел дан. Ма шай Аллах. Цундела, о, мои, молчать в тряпочку, как говорится. А у нас люди традиционной ориентации спокойно живут, работают, продвигаются по службе. Ордена им вручают, я вручаю лично. Боже, царя храни! Камера дӀахӀоттийна, царна дуьхьал бистхила берш бац уьш. Кхетий? То есть, со ала гӀертарг ду, хӀара нах я хӀун дан деза, я хӀун дича дика хир ду хууш нах бац хӀорш. ХӀорш понятие йолуш нах бац. ХӀора шена хӀун еза а ца хаьа. ХӀора шен дон, къоман маргӀал яц интересный истори юй. Я Ӏадат дац хьуна интересный, я дин дац хьуна интересный. ХӀора шаьш хӀун лелайо ца хаьа, йо дуьнен тӀехь шаьш хӀунда кхоьллина ду ца хаьа, цхьа а хӀуманна понятие йолуш нах бац, цхьа а стержень йолуш нах бац. Кхетий? Фрикаш ю. Просто фрикаш. Кхетий? ХӀо Делан охьадоьссинчу, Делан Къуръан ура дац. Хьалха камера дӀахӀоттийна, на камеру къамел дан атта ма дац. Валлахи, дац. Но хуьлуш дерг, тенга дуьйцуш ду, ган а гуш, Дела дӀа дон. Кхана Ӏуьйранна со хӀума ца аьлларг ца хилийта. Со цхьа бездействовать динарг ца хилийта бохуш дац, цхьа къахьоьгу-кх ахь дуй. Цхьана дан гӀерта-кх хьо, царна дуьхьал хӀуъа дина а дуй. Но олуш хаза дацахь, хьо чу деана долу кхахьпа ца гира хьуна. ХӀара ду-кх хӀара, хӀорш бу-кх хӀорш. Кхетий шу? Тема тамашийна, шайн нохчун бала бац шу, шайн Ӏадатчий цхьа а бала бац шу. Тамашийна ду, шайн динций бала боцуш. Цхьа стержень яц шуьгахь, шу нах муха нах? Цо лелош дерг, цо лелош дерг хӀун бала бу, тхан боху, просто ойла йо, то есть, да, тхан хӀун бала бу, цо лелош дерг? Цуьнан къинош гучудала йиш йолуш ма дац и тхо, да? Просто иштта ойла йо, Европа Ӏаш ву со, сан хӀун бала бу цара лелош дерг? Сан бац бала, со чу оьхуш бац уьш, хӀара бусулба дин санна, сан постель чохь бац и нах, кхетий? Хьан постель чохь иштта хила веза, хӀара дан деза бохуш, бусулба дин ву санна, цундела сан бала боцу хьатта со ву тӀаккха, сан вуди боху, сан Уьш шайн махкахь ма бу и нах. Шайн махкахь ма бу и нах, то есть, да. А вайна хьан чу кхиош бу уьш? Ца хаьара шайна. ХӀинца хиъна шуна? Абу Кирилл, собар де, оцу Дзудзукетис Зверевн виъ свидетель вац хӀинца а бахара цо, низкий тариф. Куьг юкъ йолу ца даьккхича, короче. А, представить, не. Иштта, хӀорш бу-кх хӀорш. Мел чӀогӀа цӀанбеш бу шайнаш буй? Иштта нахана вай цӀе, вай голубойш ца валийча, кхин стаг вацара шуна вало, вай нормально дӀаяхийта, да? Абу Кирилл, хаздаг хӀун ду, дерг и гӀоьттинарг, и ара а ваьлла, обязательно. Я против ЛГБТ ца аьлча, вукхуш дац хӀинца, условие ю хӀинца хӀоттийна. И аьлча И дӀадолийнарг вац? И дӀадолийнарг вацара, то есть, ара аьлча дӀадолийна, давай, ну, ТикТок чу веана, на вас. И ас и движение, и дени дечу дӀаяхана йолу, и хӀума дац, чу дени на, и хӀума ас и дела, и на вас, короче, и хӀу дан валийнера ша. Ша чуьра ара а иккхина, юха мел дерг дийча дӀаяхана хӀума йолу, дац, суна хӀинца санна дагахь, запись, ю эччу иккхина, оццу ша ара ваьккхира бах, и аьлча, хьая. Не, иза-м хууш ма дай, цара дуьйцуш долу хабарш гена гӀур дац и, нах царна Ӏовдал бу метта, нах Ӏовдал бац. Нахана дерг гуш ду, хӀокху боху, сайн махкахь Ӏаш ву со, майра сайн луъург олуш вац, хьайн махкахь ара а ваьлла, Путин убийца ала йиш йолуш вац со хьайн махкахь. И до очкиш доьхург вара и майра стаг. Юха ара а ваьлла, Путин, где компенсации за убийство моего народа, ала йиш йолуш вац цо. Путин, где наказали всех преступников на этих двух русско-чеченских войнах, ала йиш йолуш ма вац цо, тӀаккха майра Ӏаш ма вац цигахь. Да, Путинца ЛГБТ дика яц ала бакъо ю хьан, цундела Путинца алаг олуш Ӏаш хилар, и майралла ма яций, вайн ма хаьа. Моя, смотри. Эти розы наши разноцветные, радужные. Не, жӀало олу, гаф, те намордник хьа ма яьккхина гаф, жӀало олу, намордник юха тӀе юьллуш ма е, хьа ма яккхар. ХӀун майралла, жӀале майралла мичахь ю? Шайн радужный ма беца бах. Не трожь наших радужных бах. Европаникаш, Американикаш беца бах. Бах. Вай, цара виновникаш муха эр ду? Тойзан, виновникаш цара муха ийзор бу? Оцу чиллерка чу а хиъна, кхин къамелаш ду церан, Темишев защищать веш бу уьш полностью, да, цхьа. И хӀун веш хӀума ца суна хьакъар защищать. Уьш и виновникаш буй вай, нах бай. Виновникаш массо а метте шайн дакъа оьшуш Ӏаш ма бу, и виновникаш, да, сразу бовда бу, ду оцу чуьра. Уьш хьавоьхуш, цхьа Россия яц, я вай Ӏедал дац, и нах хьаба бохуш, ваххабисташ бохуш, цхьа къамел ду хьакъар, цхьанне метта уьш хьало, я хьабахкийта бохуш, меттиг хезий шуна? Дуьне мел ду иза, и тага нагахь санна цхьа яхье волуш хӀума дац, и стага очкиш тӀе вари, нагахь санна Ӏаш тӀалиш яц. Со къовсало и стагица, нагахь санна ас ара а ваьлла тахана, ЛГБ, я против ЛГБТ алахь, цо цӀахь ара а ваьлла. И мила ву хаьий хьуна? И мила ву хаьий хьуна? Путин убийца олий цо. Цо и алахь, ас ара а ваьлла, ЛГБТ против ву эр ду хьуна. И мила ву хаьий хьуна? И мила ву хаьий хьуна? Ца хаьа суна, бала бац хьуна бардаг деза. Представитель по правам человека. ХӀа, ву. Иностранный агент. Оцу битте, по правам человека ву хьан, кхетий? И къамел деш, да, вот. Бохуш долу, да, Абу-Кирилл, уггар интересный, тхайн мехкан дай ду бохуш долу хӀума ду самый. Хьо Турци бохуш, ара болуш, чу болуш хилла, кехаташка хьожуш, гӀазкхий пограничникаш бу ФСБ, хетий? Хьо шайн лам чу, шайн ламанаш дац, чу, шуьйта, шуьйта. И Тумхалинский шайни. Представь, внутри страны гӀазкхий пограничникашна кехаташ гайтина бен, лам чу бала йиш йолуш бац. Тхайн мел дукха ду уьш дийца. ТӀаккха тхо тхайн мехкан дай ду бохуш, тӀе яхь ца хеташ хабар дуьйцу наха. И Тумхалинский районехь, район чу-кх чу ваха йиш йоцуш лаьтташ пограничникаш бу, нохчий, тахана. ДӀавалан бакъ дац, нохчий хир бу уьш лаьтташ, беш. Аэропортехь, таможня, нохчий хир бу, шайн дай мохк нохчий хир бу, нохчий мохк бац иза, йо, тӀаккха. Да, и ду. И Зверев мила ву ца хаьара, вообще хууш ца хилла, и дӀадоккху, и вопрос дӀадоккхур ду вай, значит, а? ХӀе, и дела, ЛГБТ мел чӀогӀа бала яьлла вайн, яьлла йогӀу дуьнен тӀехь, доккха хӀума дац, дӀахьаьжча цхьа. Кхин проблема ца хилла, нохчий ца хилла, то есть, кхин проблема, я, боху, да, чӀогӀа проблема. ХӀокху со Ӏаш паччахь ара а ваьлла, ЛГБТ хӀума ала йиш йоцуш Ӏаш ву, со муха хета хьуна оццул? Тиша гӀуллакхаш ду вай, дуй, а? Вай, хӀокху 23 шо, 24 шо кхочуш ду, суна вообще, суна гина яц, хӀокху Францияс ца кхочу меттиг яц, суна дела ца бетталур и нах дац. Ца гош санна кеп хӀотта хир яхьан гичи ца тийша тхо. Да, и европейский боьха ценность защищать еш ву со. Украине дӀабахана, дуьхьал бахана болуш я. Дуьхьал бахана, шу ца бахкуьйтуш я, тӀехьа волчу баьхкина уьш акхарна. Табариш, кхузахь муха ца хилла до мет Грозном, Истрате хьала а буьйлуш, эшарш лоьхуш, Ӏаш веш. И цхьа цӀе коч йоьх, и цхьа цӀе коч йоьх, цхьаъ вара Грозный таблички кӀела халавуьйлуш, и ролик йиш вац хьанга. Еш хуьлу. Вон, Ибрахим, я и та яла. Короче, мила вара ца хаьа, иштта просто иштта бахкина цара хӀун леладо, бала бац ца кхера, просто имидж яц, иштта террористаш ду боху, имидж имидж твой хьавалийна хилла Баскови, Киркорови, Звереви, оказывается. А кхин вообще интересный, кхин цхьаъ ю шуна. И зонтик лацар дац Завгаевс. И муха хьовзийна? Собар делаш. Со воцчу меттиг ма Дела, вуй эхь ца хеташ стаг, иза Зурзук. Инзаре, просто язык без костей. Кху чохь видео хьовзуш Грамштерн вуй? Ван. Грамштерн, хьаллатийна, дӀаяйта. С ветром впереди любовь где-то там. Фотомонтаж ю. Это... Яц, яр иза, яр иза. До, цӀахь до, и цхьа кинотеатраш, и дӀаеца сапог бохуш, ма хуьйху нах, и Рамштайн, хьал ца латве, сразу сапог ала мегар ду шуна, самаваккхар бац. Доброе утро, товарищ. Забар еш бара, сума яц. Ага, видео может, значит, даду, ламаз деш цац, может, ду. Завгаев. Завгаев цхьаьна защищать веш. Ну, Завгаев, зонтик хӀунда лаьцна? Лавров, я объяснение. Дипломати ю бара лелош. А, крышка, нохчий крышка беш бу, Россия Ӏедална боху ду бахи. А, иццо хьекъал са ца кхаьчна. Братья, там восстановить еш, и я восстановить еш, хӀунда аьлча бух болуш. Исраил долчу хенахь цу тӀе принятие, действительно, къомо хаьржина депутаташ болуш субъект яра. Да, и Завгаев, он сам посвящает, мы за зонтик, на самом деле, не кхетам бича ма, аса забар деш бара, Завгаевс лаьцна Лавров зонтик, нохчий низ кхеттехьа, крыша бан вариант ю шуна вай, яра. Нохчий цо самукъадолуш ма бара крыша бан. А зонтик, а Лавров, хӀара Ӏедал ду, а зонтик лаьцнарг нохчо ву тӀе, крыша бан Ӏедал. Вот так можно было эту фотографию, ну, понять. Там между строк кхета веш, там выражение юкъ, надо читать между строк. Так, на самом деле, это чу ахи, нохчий президент хила иштта явно, ден, хан тӀекхаьчча яцахьа, ну, цхьа министрш, первый замминистрш, момент, туьар йолуш момент ма е вайга кхаьчча. То есть, оцу тӀамо ден, и дерриге хӀинца и Короче, зонтик, если что, ас мачте гургум хьакхахь дац, и крыша бу шун, зонтик лаьцна иштта крыша бу аьлла дац, нохчий иштта. Лавров, крыша, машаллах, хьажа. Оказывается, оказывается, а шу нийса ца кхета, то есть, видишь, нийса ца кхета цунна. Не, Зурзукети, Зурзукети вац, цуьнан Зурзукети, Исламбеши, шу болх хӀун буй, и доцу гӀазкхишка бел-бел бу, кхо бац, и дӀа цӀанбеш, дӀа Ӏоккхуш цӀанбеш болх бу шу. Иза Завгаев Селина, Завгаевн болх дӀа цӀанбеш, цӀехьа буьйш лелаш болх бу, Зурзукети, хьо хьайн бага царний, гӀазкхишка бел-белларг, бех бел-белларг цӀанбеш, вылизывать деш болх бу хьан Зурзукети. Царна четыре кача вахойшан кхорс, да? А Темишев мел цхьана ма да. Цхьана хӀуманна тӀехь реза вац цо аьллачунна, я нохчий тхов буьйр самукъадолуш бара боху. Нохчий бац, нохчий юкъахь болу криминальный элемент олу цунах, криминал яри и лелош берг. И лай нахана тӀе вац, гӀийла дахар даккхалуш. Нохчий тӀе нехаш хьекха уьш дац цхьаммо, ле Дзудзукетис, ле цуьнан вара дац цхьаммо. Нохчий самукъадолуш бара. Бацара нохчий юкъа. Я нохчий ца хилар гойтуш ма вуй, да, отделяется, короче говоря, да. Кхин цхьаъ яхьа хьуна аса, последний. Цхьа Цонгаров ИбрахӀим кхетта чӀогӀа. Вот Телеграм чу цхьа ИбрахӀим. Уже не тот. Настроение бомбовое, у вас самый лучший клуб. Это 100%. Ахмат Сила. Маша Алла ду. Бакъдац, искусственный интеллект ерриг нах долуш. Михьа йогӀуш ду шу. Аса квартира. Бисмилла. Тега цигахь ма леладе аьлла, кхузахь митингаш вай йича хӀун дара те доху? БутӀа, хьоьга голосе хьавола бохуш, хьо лелаш баракх. ТикТок чу. Ты готов говорить обо всём прямо, недвусмысленно, в лоб? Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить, но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. И это, ещё раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играет в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены. И осяет нагила, И хаза чонаш, хаза чичи тош цар, мана, метта хьан чичи луши дера. Хьан рицкъ дара хӀокхул заводча, хӀокхул хьар дара хьар ба дийна ма бу цхьа бол, цу ваьна хилаш дина. Ас эфир Муса Темиров признать дайдир, преступный анклав яра, эцин бо. На второй день же раз опровержение шевелишься, Муса кхиявин. А я 100% знаю, что они наехали на Мусуду, он, да, что он неудобно, потому что Алде цига. Ах, и хӀума ду дадиеш, да, он, хӀинца да тӀехьа, да, хаз, а, да, вон бен, да. ХӀара розовый коч йохург вилла царна, Рамштайн. ХӀара хӀун деш луьйлуьйтуш ву аша? Мила ву хьовса, хьовса хӀара, хӀара хӀун деш ву шу цигахь? ТӀехьа чу баьхкина шуна. С опытом дополнительно. Цхьа видео тӀе туху. Делаешь, пока эш бичун. Цунна тӀе тоеш ю обязательно. Наперегонки с ветром, впереди любовь где-то там. Вот так вот отдыхают нормальные ребята. А вы, лошары, там сидите. Айа, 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 айа. Дела реза хуьлда шуна. Да, ца. ХӀара хӀун деш ву ца? Хьамбал бин бамбал базар дац цо. И Хьамбали Шарбали ву. Вот так отдыхаю. Хошна Украина, тӀом беш, тӀе чу баьхкинчу тера ду барбинта. Церан караболчу тера ду аша, да? Проход сзади. И шайн дӀадуьйцуш ду, ша дегге. Дела, бакъдерг аьлча, дуй, бусулба дин, и маьждигаш просто так ца хилла, и дац, оказывается, 89-й, 91-й год, первый исламский университет хьайиллинарг Ахьмад-Хьаьжа хилла, гӀала елла а ца еллийтина, Курчлойла хьайиллина. Церан да варий, мила варий, деваша вара цига учитель Ахьмад. Ахьмад-Хьаьжа шича вара. Вот так. И Ӏаьрбой, Ӏаьрбой. Да, хилла шуна цига. 89-й год, да. Да, и Темишев хӀунда защищать веш ву? Хууш ду хьуна, ламан ву, и следующий мича кхочуш гуш ма дай вайна, а? Ю, обязательно церан стыковкаш карош ю шуна цига, 89-й, 90-й год, да. И Шаид-Хьаьжа вуй, дика запомни делаш. Шаид-Хьаьжин заместитель хилла шуна Ахьмад-Хьаьжа. Шаид-Хьаьжа, валар, короче, ластий белла вар бо, мила Ислам Халимовс дуй, дӀаваьккхина волу. Цхьа кабардинец вуй, Махачкалара главный муфтиятера. ДӀаваьккхина волу цхьанхьа. Сакъоьруш гуча а ваьлла дуй, исламский конференцешка хьежина волу цигара суьрташ дӀаса а деана студенташ, валар цуьнан связь а болу. Йо, гуча а даьлла, и дӀаваьккхар боху, цуьнан замаш гуй ша берриш. И, короче, и дӀаваьккхинарг вац, иза КГБ белло хилийра боху, офицер, короче, со званием со. Оцу цуьнан замаш дӀахӀиттийнера боху, йо, по регионам, дац, шай-шай цӀахь. Иза царах вай долчу дӀахӀоттинарг Шаид-Хьаьжа вара боху. А Шаид-Хьаьжа инзаре чӀогӀа Муса кореш вара. ТӀедеш шу дон, тӀе а ваьлча, дӀаса шен сих-сих дуй, ша Муса, ша Муситус аьлла волчохь. А Шаид-Хьаьжин зам Кадыров хилла ву, чохь, короче, да. Цунна хьалхара дуй, молла волуш, лахара молла волуш. Иштта цхьа связь ду цигахь вай ма-дарра вара дуьйцуш дац, иза, ну, хьайн хӀумаш ма хаьий. Микрофон дика яц. Исламский конференция волу лелаш волу молла вац, до Скуратове цхьа съёмка дагайогӀий шуна? Иштта, короче, съёмка аьлла дӀа а ваьккхина, иштта купал бушина цига дӀабоьдуш бу. ХӀорш бегге а кхеран следующий яц, хӀокху хьалайолуш волу дела, и цундела вийца йиш йоцуш ву. Хьайра цо лелийна долу хӀума. Цо галбуьйш дукха беза аьлчи, хӀуъа аьлчи, хьалха тоха йиш йолуш вац. ХӀунда вац хӀунда аьлча, цо раз аьлла хьалхадаккхахь, уже пал хуьлу цуьнан. Стас хӀумаш дукха цигахь. ХӀинца и до, и Абушлан карзах валар дуй, и просто так дац шуна именно на этом фоне, и цхьана хӀуманна тӀе вуьгучу фоне паргӀат дуй, цхьа хьалха цхьа предыстория шун данный момент цо ешаш предыстория ю, хӀинца резко, короче, цхьа болх я кхетта волу иза шен кочар даккха волу. Ша амир ву, ша, короче, надо. Ца бахарх, ламан ву, ша единственный. А вот и, это хьажал, хьажал, вот момент ещё интересный. А вож вац, доккха дӀаваьлча хилла волу байӀат динарг вац, Хачукаев варий, хӀун яра цуьнан фамилия? Суьйли? А, и вац, и до, Абу Бакрин байӀат динарг, Багдади. Сири дӀаваханарг. ЦӀий ца ло суна, беза. Короче, и вац, и накъост, получается, нелегитимный ву-кх дуй, хӀинца хӀокху хьадисехь до джихад дан дӀавахана волу, и муха нисло? Эццахь диссонанс хуьлуш ю кхакъана, и 99-й жихадах бойда, кхетий хьо? Да, цигахь дукха ю цигахь и церан уьш чӀогӀа хийцабала безаш моменташ ду, и керташ дукха ю церан. Шаьш и керташ чӀогӀа лелха безаш хьал ду церан. ХӀокху дац, тӀехула делахь бац. Хьало ю вай план кема. Абу Хьамза ша единственный легитимный ара болчеран эмир ша ву бах дац. Единственный легитимный таг. Мухаджири эмир ша ву хӀоттийна. Абу Хьамза, хьо хӀоттур ву-кх вай эмир, хӀокхеран дац. Хьан дийца хьайн мел дерг дуй. Но жима юхавала везара хьо, да, дукха. Генвал тӀех эккхийтина хьо дукха хӀумаш. ХӀара из всех беглых муджахидов, дезертиров ву хӀара амир в данный момент, короче, уровень хьалаяккха гӀерташ волуш ду. Дезертираш буй, бойда болу, тӀом кхайкхийна, дуьне мел ду, короче, дас бойда болу. ХӀокхеран главный эмир ву хӀара. Тоже дезертир, естественно. ТӀаккха хӀинца и ши ой хьалаяккха дагахьа, кхоссарийна гӀо, но вон кхоссар мича кхоссалуш ю, и байӀат дина волу Абу Бакр Багдади вац, и цунна байӀат дина волу, и цӀен цӀе йисина суна цуьнан, и ду, чӀогӀа дагайогӀур яра и цӀе, ИбрахӀимина баьрса цуьнан цӀе, дальше вац. Батукай Аслан ву. Батукай Аслан ву. О, Батукай ву. Вот, да, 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 резко вон. Вот, и меттехь, и цул тӀаьхьа цхьа суьйли вацара, цхьа суьйли вацара, йо, цул тӀаьхьа. И даг ца вогӀу суна. Вот, последний суьйли ма ву. Батукай вара. Суьйли вара, суьйли вара. Последний, и суьйли шайвег дӀаваьккхича боху цо. Суьйли цул хьалха вара, вара? Вара. О, байӀат дина Аслан ву, Батукай Аслан. Суьйли мила, суьйли. Вай, эмир, он вообще, Батукаев хьалха доккха дӀа ма ваьллина, суьйли ма хӀоттийра цара, суьйли ма вара президент. Юха и вийра, вийна аьлла, юха тӀаккха хӀоттийна ма вара. Суьйли ма вара вай, полностью суьйли кара ма дара. Получается, и суьйли, хӀара Батукаев хӀорш нелегитимный бу, вон сон ду. Йо, доккха ву нелегитимный, хӀокхарен ца кхара хьадуьйцуш долу. Доккха признавать веш ма вац хӀокхара. Суьйли, Эмират Кавказ, Нохчийчоь шайга суьйличун кара яхийтира кхакха, доккха ма ваьллина, суьйли вара эмир. Даккхий хӀумаш ду, даккхий хӀумаш. Ван наш инзаре просто. И Нохчийчоь яц полностью и аннулировать дина, Эмират Кавказ кхайкхина, шайн полностью палбина дац, шайн нормально, шайн онда схьа а яц. Шайн Европе Ӏаш ма бай, Европехь массо а дуьне мел ду дуй, шайн меттигаш схьа а яц, шайн акцеш йолуш дуй, Ӏаш бохуш. ХӀинца меттах бовла цхьа жиммал. Аша юьйцуш йолу хӀумаш хӀинца цхьа минус один ду шуна хӀоттийна, кхетий? Минус один. До 10 хир ю цигахь, плюс 10, аша йинарг минус один ю хӀинца. И кхин интересный хӀун дара хаьий хьуна цигахь, тахана къамел юкъахь, ламан хӀу. И Турция депортаци мича йийр ю ца хууш латтош ву бах, и гражданин, хьенан гражданин ву те? Интересно. Кхин интересно. Юха оццуьра ара а ваьлла, оццуьра ара а ваьлла, Катаре виза а елла, Катаре дӀа муха вигина хьара, туьрма чуьра ара а ваьккхина. И цунна ойла йийр яра. Хьенан гражданин хилла? И виза хӀокхунна хьекъале латийна ма яц, ладогӀа, и хӀокхунгахь хилла хӀун документ ву, какой страны паспорт ву хӀокхунгахь хилла? И цо ша хьан бах, ша вахийта меттиг йоцу ца хууш дац, туьрма чохь вара ша Турцехь. И виза, и катарский виза мича латийна хилла, хьажа юкъе ма ца латайо иза. Там паспорт лато йиш ву виза. Дедал фи дела, дедал. И катарский виза через Россию ма ялийша ма яций. Вот так. Хьовсий шу, а момент хӀун ю? И даже и катарский виза елла хуьлуьйту. Россино хьан вохуш ца хилла, ца хилла, ламан гӀо тӀаккха. Ца хилла, оказывается. Да, и хӀу цунах, и хьавоьхуш йолу процесс яц, хӀу ала цунах, короче. Мича вахийта ца хууш лаьтташ дара боху, а цхьаммо хьавоьхуш ца хилла кхин, да? Цхьанне оьшуш ца хилла, да. И дӀавоьхуш Россия яц. ХӀокху цхьа пачхьалкхан паспорт ду, цхьа интересный паспорт ду хӀокху. Цу тӀе виза а тоьхна хӀокхунна, дуй. И паспорт мичара даьлла, вот хӀун паспорт ду иза. Нана ван гӀуллакх дела, нана ван гӀуллакх дела. Нана ван гӀуллакх. Дела ма Ӏовдал хечун, ма Ӏовдал ду шу, да. Иштта гучу, ай, глупо ма довла, оццу и пал бийца ма ца боху шуьга, да, нормально хӀума дийца. Ну, и карта даш ца динера аьлла, и чӀогӀа лецира цо, лецира и пуьчаш цуьнан, да? Лецира, а цо лоьцуш вуй. Иза аккуратно лоьцу цо, иза дуй, сех ца луш, и ду интересно, муха чекхдолу цуьнан. Йо, клеёнки юкъа хьаьрчина даре аьлла, йохкира оцу хьовзийнарг, да? Не, самое интересное, ну, самое главное. И тӀаьхьа ди бара цо, иза, короче. И тӀаьхьа дитла бара, тӀаьхьа дитла бара. И самое интересное, представь, и накъост жима стаг вац, гӀаш оцу хи чухула 20 километр дӀа а вон, 20 юха а, 40 километр яц. Представь, и мел хан еза и хӀума лохуш дац, вай гӀазкхий бу, дияс я десант шу кхиссина дац, вертолёташ ду, там, вот, просто и хӀума хӀунда хьахийна дара, юха ма дуй, ну, хьахийна, и вообще Ӏовдал ду ери ма ю цигахь йохуьйтуш дац. И 20 километр гӀаш дӀа а вон, хьава дукха хан ма еза, деха дац, деха ма лехийца вай. Нисса некъа хьо дӀавоьдучу хенахь, 5 километров в час юкъахь хир бу. Нисса хьо дуй шер некъа хьо дӀавоьдучу хенахь, коьрташ тӀе гӀулла ца воьлуш, лечкъаш воцуш, дӀахьоьжуш, дӀахьоьжуш, тӀоьрмиг лоьхуш, дӀахьоьжуш, тӀоьрмиг лоьхуш вара, тӀаккха коьрташ дӀа. Хьо лоций те бохуш, оглядываться деш, сесеш ву юха, са тӀехь ву те бохуш, хаа ма хаьа вайн рехула. Иштта хьо вахча, короче, дуй, хьуна 20 километров некъ бан 4 сахьт хан еза хьуна. Хьо нисса некъахула, цхьа а шер, цхьа а дуьхьал ваьлла стаг воцуш, ладегӀа а ца дезаш, сих-сих сийца а соьцуш, цхьа а тӀаьхьа вогӀуш вац, кеманаш догӀуш дац, и цунна, и хӀума ларда а ца дезаш, хьо нисса дӀавоьдуш 20 километров 4 сахьт хан еза хьуна. Юха 4 сахьт обратно хан еза хьуна. Юха рюкзак лаха еза хьан цига дӀакхаьчча. Кхетий? ХӀинца цигахь йолу обстановка яц, иза хьанна шу къовла, короче, да, иштта хьуна хаа ма хаьа, муха некъ хилар бу, дуй, по козьим тропам и так далее, сих-сих ладоьгӀуш. Ас иза 4 сахьтана кхин цхьа 2 сахьт тӀетухур дара. Минимум. ХӀунда аьлча сийца а веза, ладегӀа а деза, дуй, дӀаверза веза, схьаверза веза, гаьнаш охьатаӀо деза, хьалатаӀо деза, нисса некъ бац иза. Цигахь хан тӀекхета хьуна. ТӀаккха и, короче, 6 сахьт туда, 6 сахьт сюда, 12 сахьт ду хьуна иза. И садоӀуш вацахь нагахь санна, вообще са ца доӀуш. СадаӀа ца деза цигахь маца хилча а. Деза дера. Дуккха хӀумаш ду. Карта даш ца динера, и чӀогӀа элира, къамел долуш, эццахь чӀогӀа лецира цо, да. И цунна муха момент дагера хаьа ду, Жамбулат представить вини аша аьлла, да, ас вон представить аьлла, дина хӀо децара, изза дара. Дела, Вассерман, он был дальше, вот интересно. Дела, и полный запись, чӀогӀа дика хӀума хир ду, архив мо чӀогӀа лаьцна цо, уьш леца хьуна бакъдерг дийца. И мел хан йолуш ву и Вассерман, мацо год ву хаьий цхьанне? ХӀинца и Халима вац ламан хӀу. И цуьнан маж яц тлен йолу гуш ю-кх шуна чохь. И кӀайялар йоцург. И Ӏаьржа яра цуьнан иштта. Коьрта берет кхоьссина, и Ӏаьржа вийцарна. Цхьамма хийцадала дац цуьнан, дац. И маж даже кхин куц дац, кхин хийцина дац цуьнан. Просто кӀайялла-кх и маж. И шен цхьа таххал Ӏаш ма ву шен, шен кремаш хьоькхуш, да, и цхьа балха а вац, гӀуллакха а вац, шен хаза загорать деш, дан дезачохь хаза шен массаж кхега, важа шен миллионаш хьокхуш Ӏаш ма ву и кӀант. И мел куртаг вара хьуна аьлча, хӀинца дагабохучун дагаволу ву, да. О, да. Суна интересно гу ду хаьа, хӀинца Вассерманина Дукха хӀумаш хаьа цунна, хӀун дан годе хӀара хиллера, вукхунах важа хиллера, да, аса бохуш дац, как будто очевидец волуш санна иза. И цуьнан мел хан ю те, интересно, и хӀун хан йолуш ву те, ша дерг яхарш? Где-то 54, 55 лет. 45 хир долу хир бац. 50 хир долу хир тхуна. Ду, ду, ду. 50, за 50 ду. Хьажа веза, Википедия чохь хир везаш ву, хир ю цуьнан. Делан, цуьнгахь хӀинца полный запись хийла цунна, оьшуш ду, цунна дукха хӀумаш дӀадаьхна ма ду цо. ЦӀе ма яккхийта бар, хьан витахьа бар. Короче, витахьа бар, цо хьан аьлли, хьан ца динера къобал аьлча, къобал ца динера, витахьа бар, кӀорге бан гӀерта. Представь, и 6 августа лилен, да, Яндарбиевс къобал дина ца хилла, ойла яц бала. И цуьнан цӀе йора со, ас ожидать деш верг, цуьнан цӀе йоккху цо бохуш. Ну, ца яьккхина цо, Хаттабов реза ца хилий хууш ду вайн массарна. Ду, иза ас, хьала ба, иза ас цо первый араваьлларг, и ву ша вала веана вац аьлла, шу долу долуш ду цу чу, ша вала веана вац аьлла, отказ динарг, и ву первый. ХӀинца хьажал, цигахь 100% Яндарбиев ву, потому что Яндарбиевс оцу цхьаьний йина план яра бохуш, цхьана меттехь бакъ ца ваьккхина цо, чисто масхадовский план яра и бохуш, вийцира цо, это къобал ца йина Яндарбиевс и план. Вай оцу, и Вассерман вац вай вуьйцург, и Вассерман вац, 52-й год, Одессе веанарг, и вац вай вуьйцург, Муслим СС ву, цхьа маьрзинера соьга, и Вассерман 52-й год яра ву, Одессе вина ву. И вац и, КВН чохь Вассерман депутат вац и, вай Муслим СС ву вуьйцург. Муслим, Австрия. Дела ду хаза хӀумаш дац. Но самое интересное цигахь хӀун ду хаьий шуна, ша дерриге и до Саудовский Аравия фатва до, жихад дуй, даций бохуш, первый тӀамехь лелла уьш, юха полностью кечдина и хӀума. Впервые нападём на кафиров, заявление удугов. ХӀорш цхьаьний буйда ма бу сразу. 99-й год. И скрин йиш йира я ламан хӀо, дайтина история. Вассерман чай то херони. История. 99-й год, я дил история яц, кхетий, сразу тӀетаьӀина. Знаете, да, чекхе лохцуни, 97-й год по 99-й. МШГБ, Министерство шариатской безопасности. Госбезопасности. Министр ву, мила начальник ву, да, госбезопасности. Цуьнан начальник ву, представь, да, доккха даже ма ду. И шелар шадид вуй, и яккхийтина, шадид вара цигахь. И шадид яккхийча тӀаккха хӀоттийра иза. По борьбе с похищением, цхьа МШГБП ма яра иза, Ӏала ма яра, по борьбе с похищением людей, аьлла, тӀе тӀаьхьа ма дара цигахь. Юха хийцира-кх цара. Цунна даг ца йогӀу, цунна логотип дац, по борьбе с похищением, МП, хӀунда аьлла, по КГБ аьлла. Даг йогӀу арга? По похищению. Хийцира, хийцира. Веслав. Хьункаре, Хьункар Паше, йолден иштта похожее на похищение. АТЦ яра, и антитеррористический центр. АТЦ яра, АТЦ яра цуьнан. АТЦ яра. Уьш кхо структура яра цигахь, пресс. МВД, МШГБ юха хийцира цара. Министр по похищению там один, это яра. Юха и после гудермесских событий иза вийра, юха важа вийра, дӀабеара цара, ваххабизман делла. И АТЦМ, цунна схьахетарехь, ду, Старопромысловский яра, или вуьйра, короче, по этой трассе, цхьана йистехь даг йогӀу. Яра, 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 яра. И Хункур Паш Мартан тӀе ваханчу хенахь цунна йиттина цхьа пал даг боху шуна цхьа лаца. О, Гуьмсехь, даг ца догӀу шуна, вай ца хьала бахана жамаӀат ма ТӀом дӀаболалуш, тӀом дӀаболалуш, да, ши де хьалха, 98-й год. Вай ца Гуьмсехь заседание ма бохучарна, юха дӀа вон герш тоьхна, цигахь иза Хункур Пашина етта а йиттина, короче, цунна бат аьтта. ХӀунда кӀур бара цигахь бинарг дуй. И почему-то замяли, да, и Мартан тӀехь ма йиттина, баханчу хенахь, ду? Англичанашка коьрташ даьккхича хенахь. Англичанашка коьрташ даьккхича хенахь, церниг цхьа лаца и юкъа верг вуй, и англичанашка лачкъийначу хенахь. И церан юкъара цхьаъ зацепить ву баханчу хенахь, цигахь йиттинера-кх царна, АТЦ. И ду интересно. ХӀокху момент вуй хьан интересно. Но Ӏарло олу лакха тӀехула дийна цхьа махка ду. Да, представь, ду, палеш ду цигахь, палеш ду, палеш ду цигахь. Цигахь, короче, открыто Афганистанехь санна дийна махка ду. И хаа-хи, видимо, из жамаӀатехь болчарна хӀума кхочуш ца хуьлуш хир ду цунах. И хьакхабана. И правительство Ӏарло олар, йон, Ӏарло олар правительство. Да, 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 да. Дуьйцуш да, сар ма да. И хьакхабана жамаӀат хир даш, короче. Баба, и хьакха, уьш бахьа хенахь, и шайн махка хьакхехи, хӀара хӀун курпаш ву, хӀун курпаш ву, короче, и вахана, засаде, короче, гуьмсе волу чекх болу дезаш бу, шу бетте вай литр ду аьлла, дац. Юха и цхьа био тӀом ба, ца беза и цхьа, о, да, ши герш деш, короче, юха. ХӀутто бал ма буй гуьмсе тӀом ма, лам ма, хай, и дуьйцуш дац хагар. Да, и цуьнан предыстория ю иза тема, ма дарра дийча. Ши-кхо кӀира дара, ши-кхо де хьалха хилла ду и, хӀета, иштта дӀадоладелла ду и дов, хӀета ша. И Макка бахана. Ас тӀехула, къомал Макка тӀехула хилла ду и, ша йолу движение дӀайолалуш, Гуьмсехь хилла. И ца дуьйцу кхахара, нахана дицдевнаш хир бу. Целый плантацеш ю шуна цигахь. Дац, уьш дӀа а хьакха, охьабохуш, эццахь йо, до, дукха нах бу, оцу юкъахь хилла. И цхьа ши сотый, шелар бара-кх цхьа. Ай ши сотый тӀехь лелаш, цхьа вежарий. И цуьнан ши сотый яц ламан хӀу. Оцу оханан тӀехула ша лодка санна йоьду бахара ведда и цигара тӀетаӀийна цо, дац? ТӀетаӀийна бахара, я. Оцу оханан тӀехула, дац, ша танк санна йоьдуш ю бахара, дац, вообще йоьду тӀетаӀий бахара цо. И ша эгга связанный ма яра и хӀумаш. И Ӏедал дукха дуьхьал дахана. Макка хьаькхначарна дуьхьал болу. Ойла йой аш просто. Закон АТЦ начальник ву, вай шара момент ю, АТЦ ю, цуьнан начальник ма вай, я Хункурпаш. И ву Макка хьаькхнаш бац, охьабохуш бу, Макка хьаькхна, движение яьккхина, иш наказать бан. Тоха, тоха цара. Да, цигахь лелаш хилла и цара, иза палеш тӀехь. ТӀаккха дага дина цара, цигахь цӀе яра йогуш дуй. ТӀаккха цигара охьабохуш болчарна кӀелхойшина ховш дуй, Бакинский трассе тӀехь дуй. ТӀаккха и цара дӀаболабелла и тӀом. Эцца и машинаш милла тӀеш лохуш. Бохкур бар цигахь цара динарг. И цхьа ду хагар, и хӀун, и хӀун Турпалаева Эдгеревна йиттар ма яц цунна цигахь цара. Да, да, да. Маситта вара уьш, а. Веддаг ведда ваьллера, короче, талхадира цигахь. И цхьа ду хагар, и после этого юха, а. Кортош даьхнарш муьлш бу ховш, хӀеттехь а дара-кх, дарий? Ду дера, ду дера. Хьалаьцна а ву и дӀабигнарш, уьш лечкъийнарг хьалаьцна а ву. И хьан ма лаьцна даьхна ду и кортош. Да. Эмир хьан ма лаьцна шайн. Я тахана дийна бу-кх нах, буй? Ну, цхьаберш белла, ну, ши ваша дийна ву церан, юкъа, Европе. Европе. Ю, и шайн эмир хьан ма лаьцна дац, короче, эмир хьан ма лаьцна, масала, айва, Ӏедало хьалецира, и хьан ма лаьцна, короче, оцу буьйсанна цара тоьхна биъ корта а баьккхина, диъ дакъа, да, и дагӀмаш дуй, дисина долу. Царах по миллион долларов шайн и накъостий хьало дукха чехка аьлла. И дӀавелира-кх цара. ДӀавелира, и декъеш вукхара дӀа а доьхкира. ХӀинца Закаев охьахиъна цхьа Абу ми ву бара, цо ламан ву, цхьа Абу ву наьдана, за границей телефон тоьхна бохуш, да? И самое интересное, уьш курировать еш, и движение Закаев и Удубов ву шуна, царна тӀе висина еш ю шуна, и связь да тоже. Ас дуьйцуш дац, Дала ма доккхун ду, да, представь, хӀунца мел дерг а тахана. И видео ша Закаевс дуьйцуш видео иш дац, тхан чукхоьссина завода, суна йойтур ю, да. Ас дуьйцуш дац шуна. Хууш ма дуй. ХӀунца представь, оццул муссо а хӀума против деш хиларх цара, дуй. Ду де, нохчий, хӀинца деш бу, хӀинца соьца бац, хӀинца соьца бац, хӀинца иза деш бу. Сирера хьавалина, ИГИЛ юкъера, чечен нохчий байракх тӀехьа дӀа а хӀоттийна, и хӀунда лелош ду моьтту хьуна? Изза вай нохчий къам бехдеш лелош дуй, ца го шуна? ОБОН, мобон, хӀун аьлла, Шишани аьлла, Сирехь хилла волу ИГИЛ юкъера стаг хьавалина, Ичкери байракх тӀехьа а хӀоттийна, гиний шуна и хӀума? И хӀунда лелош ду моьтту шуна? Дера ду кхана лам иштта момент яьлча, юха а дуй, цу бида юккъе дӀа чу борка. Гой шуна, мы и там, там мы отдали, и щас вы видите, аьлла дуй шуна. Вай доккхум ду-кх, вай нах. Метта маца боху те. Дац, хьекъал ойла ца юкъа деш долу сурт дац, и ду вай гучудоккхуш дерг. Кхин цхьа ца безам болуш хӀума дац, ма хӀокху къоман хьакъ дина долу хӀума дуй, хӀорш шариӀат, мариӀат болуш хӀумаш дуй, шен чохь яхьеш кхоллуш. Шайн гойтуш буьтур болуш баларе, до конца тӀом ца беш, бовдур болуш дуккха а бара шуна вай чохь. Кхин вуй хаза шайн йоций хууш, до конца чекхбовла нах, кхетий шу? Трактористега хьан юкъе тапча а йоьттича, снимать динарг вуй, къайлаха за кадром, тракторист на всю жизнь пожизненно чувоьллина Темирбулатов. Ой, ериш. Ю, и хӀума ма дайтина, и кассеташ яржа а еш, нохчий иштта, и пленныш, дайнан тӀаьхьа дӀа а луш, ши кертахь кхаба а кхобуш, и цӀе яра гӀо дуьнен тӀехь вай негӀан дац, 96-й годехь, тоьхна кхара яйина, и движение, нохчий иштта шайн пленныш тӀехь иштта издеваться ца до аьлла, и хӀума дохо вай, вай цӀе юй вай, кхоьллина. И юхо тоьхна, и снимать веш, и хӀума а дайтина, Темирбулатов пожизненно чувоьлли, и снимать дина вай бехдинарг, хьа а веана, хӀинца кхин яц Европе вахийна, председатель Совета старейшин Европы ву-кх, чеченцев в Европе ву-кх, просто ойла йо аш бала. Просто коьрта чу догӀу шуна и тайпа хӀума, муха хуьлу. Мел Ӏовдал хета царна вай, да? Вай хӀумма хеташ ма бац. А хӀинца вай меттадойчу тӀаккха цӀоге цӀе яьлла. Я. ХӀинца тхо дацара Жовхар вара шариӀат кхайкхийнарш бахархо, да? Жовхар сийна йолу операци 6 мартехь возмездие ю цӀе. ХӀокхаринчун жихад ю-кх просто. Ойла, жихад кхайкхош волу Жовхарс возмездие аьлла ца тиллина. И со цхьаннех и идол веш вац шуна, но и бакъдерг дийций вай бахар. Да, баьхха. Бусулба ду баьхха, вай цу хенахь вай бусулба нах ма дай. ХӀинца а ма дай вай. Нагахь санна шуна оцу хенахь хилла долу бусулба нах мегаш балахь, давай, иза зукур деш нах ма бу цигахь. Аша уьш мушрикаш бу ма баха. Аша цара динарг жихад дац ма баха тахана. Аша дуьйцуш долу дин ма дацара цара дуьйцуш дерг. Оцу цӀа а боьлху мел лелийнарг таханлерчу дийнахь шаьраш, и тӀом бу ма белла, тӀом спровоцировать бина. Лахь белла бойту кхуза вайл хьалха а баьхкина, кхидӀа а шайн иза болх беш. Олигархаш санна Ӏаш бу-кх, бай мента, шайн законна, да, это, шортта ахчанаш долуш, да, тӀаккха хӀорш, тӀаккха ма бийца баха. Это, кхидӀа а даийта. Окху чохь хӀара дуьйцуш вай дац, хӀара чекхдаьлла даьллера церан догӀу. Даьллера де. 40 лет хьалхалера хӀума ма ду вай хьалайинарг. Тап ша верг массарна диц а делла. Начале дӀадахана вай, хетий. Конец тӀекхочур ду Дала мукъ лахь. ХӀара хӀума динарш бац. Уьш бу кхин охьахуьйсуш къамел деш берш. Любойниг цара хьалаца, нохчийн къомах къамел деш болу нах буй тахана аренца. Ахь хьалаьцча, хӀара мила ву аьлла, юха хьовсийша оцу стаге. Делла дӀа ма ирча хӀумаш карор ду хаьа шуна. А хӀума яц ца йича, бехк ма билла бу карийла. А переобуваться, да, проблема яц, кха, демократаш луш бу хӀорш прямо на глазах да. Да, да. И ду, и демократаш. Цхьа задача, оцу шиъ-кхоъ йоцу, одним выстрелом охьаховшар барминташ. Цхьа задача первая, и шариат кхайкхинарш шаьш дацара, и жовхӀар вара аьлла. Цунна тӀе а кхоьссина, хӀокхара уже демократаш ма бай хӀорш, кхетий? ТӀаккха а мегар ду, оцу коьрте хьалабовла, хӀуъа дуьйцур долуш буй, шаьш хьалабевлла болчу тӀехь, тӀаккха шен демаре ша догӀу догӀуьйтур долуш буй, хууш ду цо. Иштта хьал ду шуна вайгахь дерг. Бураевский блатной, Ахмадовский блатной, сразу цхьа жимма хӀума долуш, сразу тӀе герз. Важа Абдулмалик шорта ма бара шен жамаӀат чу хӀумнаш. Цара цхьа компромисс лаха гӀертара уьш. Вуш вообще. Цундела, ву де, цундела военный эмир хӀоттийра, вара, цундела хӀоттийра ма вара. Суна дика бохуш бу хьуна нах, да, вообще, чохь зударий балочу хенахь хьошалгӀа хилла ву-кх со чохь, да. Ещё 95-й год. Да, 95-й год, да. КӀелгаш тӀехь багара бовла бен кхин дукха нах ма бац уьш, тӀаккха. Хьалаболуш дукха бац, цхьа хӀума ду, и ахча церан карадеъча, царна тӀаьхьа хуьлу-кх дукха мецнаш буй, меца а. Зирх чӀогӀа тесна-кх до, тараканаш муха тосу бара ментал, иштта зирх тесна-кх цара, ой. Наркоман ерг цхьа цель йоцург, цхьа стержень йоцург царна гух дӀагулло, цара аьлла-аьлларш чекхдолу оцу ахчанах догӀу. И с самого начала вай будулачаш дар, и проблема тахана вайн тӀехь, и маьждигаш кхиега, оцу тӀе чутаттар, и хьакхера бина болх ма бу и, первый дней. ХӀокхарна тӀера бехк дӀабоккхуш вац шуна со, цхьаьна бу шуна ша берриге. Эсан, момент тӀекхаьчча, оцу суна вообще цхьа а мичахь ву хаийта долуш даже, гучуволу волуш вац. Когда уже? И церан шайн, оха 40 лет шайн нормально дӀабахана дела, да, иштта чекхдер ду моьттуш Ӏийна уьш, хӀара хир ду хиъна аьлла, уьш вообще шаьш бу-бац хоуьйтур дац. Вот тахана ма бац уьш абсолютно холца болу дагахь, но они знают 100% цӀахь кхана лам а момент тӀекхаьчча, их уже не будет там. Это, а мел дерг дан дезаш дерг даш Ӏаш бу йош, оцу гӀаскхина дезарг даш. Ну, се вуьшта нахчаш тӀеоьцуш ма бац уьш цхьанна агӀор цигахь. ХӀинца а цхьа хийцалахь дац, Россия Ӏедал. Юха иза тешна бехк бина гӀазкхашна кӀелахь вай дитийта болх бу кхара беш берг. Цунна гучу бохуш. Баккъа ас, нахчашна гуш ма ду просто тахана вай мин кхузахь. дуьйцуш кхин вац, ца хууш ма бац, просто возможность йоцуш, муха ала вай, по обстановке Ӏаш дукха нах ма буй. ЦӀа а вахана юха, со цӀа вена хӀинца аьлла, цхьаъ дан гӀо долуш, цхьаъ дийна дегӀ дац оцу тахана, мел кегош верг, не будет там. Я велла аьлла, цхьа цӀе яьккхина къайлаваьлла, я гӀаскхи шаьш дӀаваьккхина, дӀакъайлабовлуш нах бу кхуьш. Суна иштта хета. Нормально. Нету. Церан уже яц, выход яц церан. Прибедняться ма де, Халимов, да? 60 тысяч, 50 тысяч кхин дукха ахчанаш ца хилар бохуш. Рюкзакаш юьззина хилар. Это, аш дӀасалуш упаковкаш яц, гина ву-кх со. 100 тысяч долларов ши банковский дац, орта и ши упаковка яц, и телтлуш волчунах дац. Валарчунах, дицделла суна. Вакуумный упаковкаш яц, хиларх, баьлча дина-кх суна. 3000 талур, талур, хечна делла бу, мискача. Маситта ятӀа еш, да, гӀарчӀ чуьра ятӀа, оцу чуьра хьадоккхий, пача далуш, ца луш, метта нисвелла. Представь, борхлаш йолу сумма хӀинца тахана. ХӀун алар хаьий хьуна, завхозе, хьан воьдучу хьалучу хӀума иштта? Маларний, сигеркашний ма дохкалаш кхидолчу хӀуманна, шайн луучун, юучун, молчун. Не, представь, хӀун за 1,5 миллиона ши пачхьалкх юьркин нах бу къовш иштта ала мега ду-кх. 1,5 миллиона тахана хӀун ю е вообще? И цхьа операци. ХӀета яц. Иза дег хьа ца делла бохуш, 500 бен ца даийтина бохуш. Иза кхосса а кхоьссина. Иза хӀун ахча ду, хьан оцу хьала авансу ма елла, кхин тӀедала дезаш ахча хӀун хир ду, хаьий шуна? Ва ду дер, дер ду иштта, это-то ясно. Ну, даже 5 миллион, 10 миллион хилча а дуй. Просто тахана йоккха пачхьалкх юьркин нах бу къовш, шен пачхьалкх. Цу чохь мел хир долу адам юьркин. 97-й по 99-й год, да, вай чохь миллион ло долу лур ду аьлча, да, дийр доцуш хӀума дацара. Валла, оцу воздухаш тӀаьхьа а дохуш улле кхин баш сецвуьйлуш моменташ ма эцар цигахь ахчанах. Суна дагадогӀу хьол, вера Украина гостиница яра, цхьана оцу гостиница чу, цхьаннахь чу оцу банковский галеш чу дуьттина, забиттина аза ду, оккхуза комната чу Ӏа а хевшина, на эти деньги кехатех лоруш Ӏаш. Иштта момент яра-кх цигахь. Дукха и ду. Ну, государство как можно продать? Тахана миллиардаш, миллиардаш хьа а оьцуш, Ӏаш бу къовш шайн пачхьалкх ца йорк цара шайна гӀуллакх даккха. ГӀазкхи бу-кх ас буьйцу. И вайн дӀаелла хетачул гӀазкхи бац, уьш бу-кх шайн пачхьалкх сохранить дан гӀерташ дац, хьо дуьне мел ду, массо а меттехула лелаш хетий, шайн пачхьалкх сохранить. Бу-кх, дера бу-кх. Дуьненна хьалха бале болу. Уьш агрессорш бу бохуш, лаьцна, хӀан, Путин де вац бохуш. ХӀара дуьне мел ду ООН, массо а президенташна юххехь, массо а меттехь. Шайн паччахь варе гӀерташ ю-кх, дӀайолла хӀумаш ю, хӀорш я. Юг главное, Европе миччахь белахь охьа а хевшина, цу Россия Ӏаш боццехь а даже. Это цу Россия Ӏаш гам черт с ним, хӀунда ца кхераш хӀума а ца олуш, иштта вынужденный дийца бохуш. Кхузахь массо а гӀазкхи верг а, мел верг шайн пачхьалкх галъяларх, массо а за это, за Путина, массо а выступать деш лелаш бу кховш. Вай, иза хьахийча, цунна хӀума ала а ца боьхуш Ӏаш бу. Шо пхьармат, я пхьармат ву массо а хӀуманна берке. Кхо дӀадолий мел дерг. Дела маршалла, Дела маршалла. Шу ду маршалла. ХӀун деш ду, могуш Ӏай? Могушаллаш йовш ю-кх вай, пока голос есть, могушаллаш йовш ю-кх вай, пхьармат, Дала мукъ лахь. Вильнюс вокзале нет-нет воьдуш, хьожуш ваъ вуй хьо цига, вовшах кхеташ берш, цаьрга цигахь беспредел ма кегийта дуй. Цига дӀабаьхкича лела ховгӀалш нах бац цунна вахаш. Цигахь ду вовшах кхетта бу бохуш цига. Вовшах ца ваьккхина лела. Хаза сразу жижиг галан ресторан а хьаэллити. ЧӀепилгаш. Ну, пхьармат дина, хӀора ден вал мичахь ву, хӀунда бохуш дац, адрес суна-м ца хаьа уже, а еш йолу цунна тӀе дӀатоха дезахь адрес дуй, хӀора еш йолу эфир юй цига, адрес тӀе доккха яза а дина. Эсэм арам ца велла, юха чукхетта хи дуй хьуна цхьанхьа гена воцуш, ма йохъелла кхузахь чӀогӀа. Вай пачхьалкхе чӀогӀа йохъелла. Вукху кӀиран-м 40, 42 ю гойту тхуна. Так, со хезаш вуй? Перебить. Понятно. Бехк ма биллиш, и цхьа подсказка ю-кх, гӀара, кел кхоьссинчу. И цхьа зударий айжнаш дукъо чохь хезаш, ладоьгӀа. Йоккха стаг и хьай и агенташ бац, хӀокху чохь тхуна тӀе ма тетталаш, бац. Хьай агенташ тхуна тӀе ма тетталаш, дуй. Ламан ладоьгӀа яц. Да, хьо шаьш заслать яр юхумаш ю, тӀаккха хӀо чохь иш вист ма хилла. ХӀо шу бу бохуш, буьйцу гӀара, да. Иста? Агент шайна юкъа Ӏадбит. А, тхуна юкъа ма тетталаш, да. Суна ма тетта лично, да, шайн агенташ, боккха. Аса уьш хьан хилар, цхьа гучу хьадалур ду. Иста вайн тӀехь бечу бу-кх шайн агенташ, хьан чу кхиссина, и хӀума шийзитина. До вениш, мени, иш беттар бу хьуна хьайла. Цхьа тешнабехк, цхьа кӀийла ца йича, мегаш ма бац, мегаш ма яц. Кхин вайн дац. Ацан хӀу ца тоьа те, ацан хӀу гӀалла те, доккхум дуккхар ду. Ацина вас ду, ацан хӀу ца тоьа те. Шу цхьа а тема юй кхуза дӀайоьдуш? Хьехам бе, хьехам бе, дӀаволу. Давай, дӀайоле, хӀу тема езара, хӀу коьрта лазам бара. Не, со ма Ӏадвитан, хаттар дара, цхьа а тема ма яц шу кхуза дӀайоьдуш. Йо, Россия. Скорее всего, скорее всего, цхьа иштта противный дуьхьал йолуш, цхьа ойла ца хилча, дуьхь-дуьхьал кхетамаш болуш ца хилча, цхьа тема иштта догар синкъоме ма ца хуьлий, цхьа кхеча ойла еш стаг дуьхьал хилча, цунах цхьа иштта, цхьа къамел хуьлу цунах, цхьа тема хуьлу цунах, диканиг. А как раз ссылкаш листать деш, вех шуьра со. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, Батал Шишани. Амма баъд. Цхьа хаттар дара сан. Самил, бригада хьагулъяла. Это, Пхармат, хьан ссылкаш кхузахь листать деш, вех шуьра со. Ахь цӀанца, хьан собар де бах, хӀун ду кхузахь? Ладно, ты тоже. Машалла, блядь. Хьажа, хьажа, вистхилийта, Альбурах кубара, вистхило. Азамат, съезжени тӀе хьажа цхьа вуй бахар. И суна даитне. Сом ца кхиъна, Альбурах. Хьарма, тхо хьажира съезжени тӀе, хьуна да ма даитнера аса. Суртига хьажа, чу муха хьожур ву со? Ас и книга ма яйтина, ас полная из книги, цига, полная скан ма ю цига. ГӀазкхи маттахь ю? Я, чи оригинальный книга ю, и съезжени дуй цуьнан. Вуьшта перевод каро мийр ю цуьнан иза. Цундела баьа сан, цу тӀе, цу хьожур ву со. И ма хьожур со цу. Хьалха жен дахлу, жен дахлу дуьйцу яцунца. А? Везан Дела, ша вайга цхьанна цхьа хӀума хаьттина жоп дара, цхьа микрофон бен яц. Парма, хьалха цӀе жайна тӀе хьаьжча, хӀума хууш цхьа нах ма бара, хӀинца буй те уьш бара сан, иза тӀе хьаьжча, хьуна хӀума ца хиира. Новкъа вай бац, уьш мичахь бу те уьш бац. Цуьнан перевод ю бахара на русский, цхьа частично карахь скинуть йира. Альбурах, цхьа интересный тема езий хьуна? ХӀун езий бахара? А интересный тема есть, тема? Кху чохь как раз лоьхуш бара тема хьайийца. Ой, кхин интересный хир яц. Селхана вопрос деллера Исламс. И ша делла долу вопросам ша ойла йиний те со? Как можно перестать быть чеченцем? Лор, дӀавала, ответан со кхузахь, вот, звезда зашла, вот, Пхармат ма вуй кхузахь. Не, делла вопрос ответить де. А как можно перестать быть чеченцем, аьлла долу хаттар дац. Эхь, ойла йире ахь цунна. Йир дера, со ма ву хатта динарг, хьо вац жоп дала дезаш верг, ахь йен ца хьойла цунна. Ладно, ладно, ас ло хьуна цунна хӀинца. Давай. Ламаевс ма аллара. Я не признаю это чеченское приветствие, какой-то бред бохуш, цхьа хӀумаш дара цо аьлла долу. Вот. ДӀаваха, Ламаев, ответьте, жоп ло. Ладно, ас цуьнан дешнаш дале, со уже перестал быть чеченцем. И хӀуй, и дер со ца кхийтира, Пхьармат, чу венча, кхитина, суп убар, я хадитиш ца, даш чу вена. Наггахь бен вохуш вацара. Наггахь бен вохуш вацара, вохчу. Дела, Пхьармате суч листать деш, я вот сижу, листал и думал: «Ой, а ты когда-нибудь на шизофрению проверки не ай?» Ага, усту. И Умаров Иса суч юха цига вочу саг ма вац цига, и иконы. Умаров Иса вало веза. Да? Умаров Иса вало веза, гор има вай, драгунехь дац, директор. Вала, цхьа вало, йиша вуно хьокхун срочно, из явно цхьа. Широкого профиля лор ву иза, не то, что там медиатор, дантист, ухо, горло, нос, начальник. А Марина, может быть, Марина, может, наколдует там что-то ему, на то она. Не, о, ма вола, Ислам, забуде, о, ма вола. Да вала, Абу Кирилл, со хӀун ву. Умаров Иса ву. Кстати, вот давно хатта лаьара суна, Абу Кирилл, а хьайн цӀе хӀун тиллина? Ахьа хӀун тиллина, Ислам нохчо аьлла. Ну, сан цӀе ма ю Ислам, со нохчо ву, а хьо Абу Кирилл, хьо Кирилли да ма вац хьо. А цӀела Бен Лазар волчу Абу Кирилл хилар гӀоле йолу. Да, вукъа. Бен Лазар ву, это валла. Хьуна вац, со вац. Хьуна вац, со вац. А муха хилла хьо Кирилли да? ДаккхагӀа. Хьо муха хуьлу, нохчи? Шабашки лел ма ду тхо хьалха. Со нохчи хуьлу, потому что да, тхан де, да, тхан, ну, тхо нохчи долун дела. Хьан кӀант Кирилл муха хуьлу? Муха хила хьал, хьо муха хуьлу, ала, иста, хьо санна хуьлу. Да, ответь, что она, Абу Кирилл, юха. Ладно, проехали, не буду это грузить. Сайн луъу хила йиш йолуш ву-кх со. Хьоьга хетта. С этим не поспоришь. Да, оцунна тӀехь шек яц. Пхьармат ма ву шен, снимать, что в один день он. Ислам, свободен, Ислам, свободен. Хьо мила ву ас отвечать дан? Хьан ву бала бу со мила хилчи? Сам бац бала, просто спрашивать. Ну, хьуна иза болезненный тема дуьйцу хаьа суна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сайн луъу болезненный яц, болезненный яц, ну, сайн луъу хила йиш йолуш. Подмогу шайтӀано хьадогӀуш. Аллахе дӀабаьшшаг мегий шу? Будто Аллахе дӀабаьшшаг ву шу. Боьха мотт хьарбоккхур бу хьо. Буя мотт хьан пайхамар боху. Буя мотт хьан пайхамар бохуш найре хилла-кх. Буя кроме мата, это никто. Хьан пайхамар бохуш найре. Хьан пайхамар бохуш найре, буя мел дерг лела а дина, буя мел дерг дийца а дийцина, дӀаяхана буя хьакъ ю. Шу и цӀанъян гӀерташ, шу и цӀанъян гӀерташ лелаш тепахь галш. Шу нохчийн къомах, гӀалгӀайн къомах и тепахь гал яц шу пайхамар. Цо леринарг дӀадийца а ца яхьаш, и дуьйцуш берш буй, царна тӀе буя халш хьоькхуш, как раз таки шу пайхамар бохуш найро лелийнарг лелош тепахь галш ю, шу цхьа а таг яц. Вай Дала мукъалахь шу доьзалшна, шу цхьа а таг йоций дӀахоуьйтур ду. ХӀокху дуьненна дӀахьор ду шу нохчий йоций, шу цхьа а таг йоций, хӀунда аьлча шу чохь долу буьйха хӀума дац шайна хьала а даьккхина дӀагайча, и буьйха ду ала а ца яхьаш, лайш хилла шу. Натуральный лайш. Буту, буту, и цигахь положение тӀехь ца хуьу цхьаберш, дац? И психиатр тӀе вахана аьлча цо, и Умаров Ӏийса вало веза аьлча, цуьнан хьаллеташ гирий шуна? Ден хайц бахар. Ари, вай, вай, вай. Да, баьккхина ког дац, мича девлчи, мича аьлчи, хӀорш бу-кх дац. Ара ахьа хӀунда дина? Бухе оцу хьан даржо ма Ахьа ницкъ дийца, ахьа боьха дийца, ас цӀена дуьйцуш ду аьлла, цхьа а ма ца валош ду. Цу тӀера дерг Ӏадийцча, ма-дарра охьадешча, бӀоьха хилча, хӀун ду, это я не пойму. Цунах ца кхетах со, цу тӀера дерг охьадешча, хьо бӀоьха хӀун хуьлуш ву? Язйина бӀоьха хӀун хуьлуш вац? Не, перевод ца еш, хьан ца дой, вожделение, Алла делла, десница бохуш, иштта дийцала, да? Аузу биллах. Ну, а Бухарини, Муслимини, уьш бӀоьха хӀумаш хилла аьлла, тӀаккха царна тӀе цхьа определение, печать тоьхна дӀадерзо деза-кх аса дуьйцу. Цара яздинарг а, аса Къуръан тӀе яздинарг а мим. Кхин дуьйцуш дуй вай кху чохь? Суна-м ца хеза кху чохь сов шегара тӀедоьттуш. Аха ца хеззехь, Костецкий боху цхьа молла ву-кх. Оцу чохь хьехамаш беш, хӀокху YouTube чохь дуккха а ю шуна цхьа инзар боьха цхьа дуьйцу-кх цо цхьа хӀумаш дац. Цу чу мега, хӀунда аьлла мега полностью. Оцу бухахь иштта дӀалисти комментарийш. Цхьанне комментарий боьха хӀума ду а дуьйцуш дерг. ХӀара нохчашна юкъахь догӀуш дац аьлла комментарий гиний шуна оцу юкъахь цхьа? Суна-м ца гина. Дера ца гина, ну, суна хӀун гина, хьан шейх, Аллах реза хуьлийла, гина-кх суна. Дац, мел боьха дуьйцуш хьуна. Ицци дӀагӀой, ариш? Цундела цо санна вай ма-дарра дуьйцур ду-кх дин Абукарил. Нехан дуьхьа дац. Вашими грязными мозгами бохуш, ма дуьйцу цо. Абукарил, со сан айда. И шиш яло мега, шиш яло мега олуш. И шиш вай сан шиш юй цернаг? Яц, яц. Я чё, да, гайти разный хилла. Собра, собра, ца яло бахьа гӀо. Хьай, ца дичка, ца хьама это, аз видео я это, да, короче. Ше ялийна-кх цо, ше шич. Тха дена, цер дена, хаа хууш бу. Нохчий бу хьуна, да, ялош ю хьуна. Ца мотта, ялош ю. Вы посидите, как будто вас всех обязали жениться, дин, насильно лочинаш. Нохчий мотт буьйцу, нохчий мотт буьйцу. ХӀара ислам нохчий ву, я саннаш бу. Обязали бохург дац, кхета. Ну, Абу Кирилл, это нохчий мотт буьйцу, сабур де. Хьажа, Ислам. То, что не запрещено, это уже разрешено. Кхета. Ахь даг дац, сабур де, сабур де, разрешенный дац бах цо, йо. Не, хьуна тӀедиллина ма дац а бах цо. Дац а, ахьа а даг дац а, ас а даг дац. Ну, кхана-м тӀедогӀуш долу чкъор дуй? Цара уже раз аьлла дича, хьан кӀентан кӀант да а дина, дича, цунна хӀун дагадохьа Дала, цо хьан верзал дада оккхуза охьаязйина ду аса, ахьа хӀун баха аьлла, кхин а дополнительно гӀожамаш еттийта а мега хьуна. Хьан дан хӀума ма дац цигахь, кхета? Да, ну, кхана что-то может быть случится, аьлла, цундела тахана хьо иштта паникехь ваха мегар ма дац. Это сегодня записано, уже записано. Это уже записано, долж. Кхана лами бохуш, тахана уже ва хьо цхьа 25 лет хьалха Цуьйлех Магомед, Магомед, Магомедович бохуш, царах прикалываться а деш лелла. А тахана вайх хуьлуш ю вайх, иштта кхетий, вай цӀераш дӀайойла. Вай еш яц, Ӏарбой цӀераш ю. Иштта хьан тӀе ма догӀу аса, кхетий, обязательно тоьхна. Вот гой, Зафар, хьо тогда хьайн жима волуш хьан, хьо хьайн забарш еш ца Ӏийнехьара, тахана нормально нохчий цӀе йолуш Ӏаг дара шу. Вы тогда И получается, Иисус силай да шу. Ма ду. Сабур де, сабур де, Вана, всё же мы сходимся к тому, что Сабур де, никуда не сходимся. Шич хьан яло мег ду аьлла дийцина тӀаккха. Хьан чохь яьлла шич? Со бусулба ма ву, ас яло ю дера, конечно. ХӀунда ца яло шу, какие проблемы? Ну, так понятно, почему. Травма ю шу, явно, цхьаммо как будто насильно Да, да. заставили жениться, или что? Заставить, секунду. Заставить дар дац и. Масала, ахь шича ялийча, бераш мел цомгуш хуьлуш ду. Больной хуьлуш, деградированный хуьлуш. ТӀаккха уьш ялуш йолу общество Пакистан хуьлу, я Афганистан хуьлу. Это ты по своему примеру так вывод сделал или как? Откуда ты это знаешь? Насчёт чего? Любой дурак знает. Кабардеш та юкъе ца лаьлла ша, делаш де. Насчёт чего вывод? Ну, так, типа, рождается нездоровыми, здоровыми. Откуда у тебя эти знания? Ну, это стопроцентно инбридинг. Напиши, посмотри, стопроцентный научно установленный статистический факт. Где это ты научно установил это? Где это так для тебя это уверенность? Что значит, блин, где? Ну, вот ты, например, вот ты сегодня покупаешь медикаменты, там, больницу, операции делаешь. Медицина это говорит 100% установленный факт. Это инбридинг. Называется рецессивные гены. Наши, у каждого человека в геноме находятся гены болезней, которые преодолели наши предки. Но они нам передаются в генетике. И болезни, то есть генетически больные вот эти гены, и нормальные. Вот эти уже побежденные гены, они находятся в геноме в спящем формате. И если ты женишься на родственнице, у которой такой же геном, и в вашем ребенке, вы же передаете половина генома от матери, половина от отца. Ну, вы это типа тогда нормальные люди? Что? Вы передаете бара от матери, от отца. Вы это типа нормальные люди, ты имеешь в виду? Не знаю, может, оговорился, не суть важно. Любой, если имеется в виду, если ты женился, вы передаете своему ребенку, имеется в виду. Если ты женился, у тебя на родственнице. Откуда у вас, у тебя что, у тебя родители женились на родственнице? Я не об этом сейчас говорю. Ты мне один вопрос задал, ты сейчас на другое кидаешься. Теперь не, это мой вопрос, самый первый, я спрашиваю, откуда это травма? Самый первый вопрос ты мне не дал ответить, меня перевел на другую тему. Сейчас я на это отвечаю, ты меня возвращаешь. Окей, раз ты понял насчет рецессивных ген, возвращаемся. Постоянно задаю, возвращаемся, я не закончил. Все, я понял, я понял. Теперь возвращаюсь к вопросу, больше не вмешивайся тогда. Откуда ты знаешь, где ты это установил? Так вот, если ты женишься на двоюродной сестре, у тебя получается Афганистан, Пакистан. Ты галлюцинации видишь, я тебя не спрашиваю про это. Я отвечаю сейчас на вопрос. На какой вопрос ты отвечаешь? Насчет того, что вас заставляют жениться как будто на двоюродных сестер. Отвечаю на этот тезис. Да. Вот у тебя получается Афганистан и пакистанское общество, где подавляющее большинство это деграданты, идиоты, которые, блин, кроме курдюка овцы ничего не знают. Вот они видят овцу, они знают, что надо сделать с овцой. Ну, ты понял, да, короче, салам алейкум ей сделать, короче. Вот это подавляющее большинство, оно уже, сам понимаешь, если большинство в обществе или в народе стали дебилами, они будут подавлять оставшиеся, вот этот Откуда у тебя эти знания про пакистанцев? Где ты с ними так хорошо познакомился? Блин, можешь посмотреть, возьми Пакистан, посмотри видео, обзоры посмотри, или поедь туда, или поедь в Англию. Вот я и тебя спрашиваю, где ты успел посмотреть это? Я если отвечаю, зачем ты нахрен вмешиваешься? Я отвечаю сейчас. Едешь в Англию, смотришь в Англии статистику больных детей. Ага. Смотришь, от кого они в подавляющем большинстве. Все население Пакистана, Великобритании, это несколько всего лишь процентов от всего населения. Они берут на себя 33% больных детей новорожденных. Кто на себя берет? Каждый год. То есть 33% во всей... Ты нахрена со мной наравне разговариваешь, я не могу понять. Вот задал вопрос, рот закрываешь и слушаешь ответ. В Великобритании всего 100% всех новорожденных, всего населения, всех национальностей, которые там живут, 33% больных детей – это чисто пакистанские дети. Там почти что в каждой семье пакистанской это больные два-три ребенка. Они получают на них огромные пособия и так и живут, и долбят двоюродных сестёр. Вот у тебя получается вот такое больное тупоголовое общество в итоге. То есть общество деградирует. Соседнее, которое не долбит двоюродных сестёр, развивается, оно тебя захватывает, побеждает, ты зависимый становишься от него, а ты деградируешь, твоё общество деградирует. Так вот, никто нас не заставляет жениться на двоюродных сестёр. Но если мой сосед, такой же тупоголовый баран, чеченец, захочет жениться на двоюродной сестре, я не могу ему сказать: «Ты что делаешь, ты дебил, что ли? Как ты можешь эту мерзость совершить?» Он мне скажет: «Ты охренел, что ли? Ты муртад, что ли? Собирайтесь, выходите все, посмотрите, он назвал то, что сделал, он исламофоб, он назвал поступок пророка мерзостью». И тебе там сожгут заживо или голову снесут нахуй. Вот в чём проблема. Чуть-чуть кругозор свой расширяй. Не чтобы спорить, а чтобы понять правду. Ты просто чисто чтобы спорить. Машалла, машалла. Ислам, ладугӀа, кхузахь цхьа конструктивный диалог ян лууш велахь, иштта хаттар дини, полностью чекхваллалц собар де, и жоп луш ма вай. Цо чекхваьлча, ша чекхваьлла эр ду. А юкъа гӀерташ цунах конструктивность ца хуьлу. И самый важный аспект на уважение, собар де. Самый важный аспект: на уважение и на личности не переходим. Валла, он так долго это мутил эту тему, зашёл с самого там, с дальнего-дальнего. Вон, короче, Ислам, ладно. Ца кхета хӀинца ахь дальнего, дальнего бах, хӀинца хьуна кхеташ хилчи, кхечун ца кхета, а мел дерг по мелочёвке разложить ца дича. Вместо того, чтобы задать этот вопрос, хьажа чу а ваьлла, хьажа цара ма дийци, хьажа со аьлла, проверить дина, юха чу ма ца валийша, хьан чу а ваьлла, о, яра Дела, АллахӀа мостагӀаш аьлла, цхьа дог ойла йолуш чу вала. ХӀинца ахь... Например, в Дубае или Эмиратах, я щас точно не помню, есть видео у меня, там араб рассказывает. Пармат, там, подожди, короче, ты со своими переживаниями. Эй, йоу, дай официально, собар де на вас. Официально собар де, захо вистхила шуьра кхузахь, собар де. Вистхило, вистхило, со дӀаяьлла ваьлча. Слушай, хьайн травмы детских детей, всё это атитанс. Подожди, дай старику сказать. Ну, валлахӀи, да, юкъа. Официально, короче, государственный запрет на генетический тест. То есть каждый житель, который хочет жениться в Арабских Объединённых Эмиратах, должен знать генетический анализ. Он и его невеста. Чтобы посмотреть, являются они родственниками или нет. Потому что эти люди дебилы, блин. У них вся нация испорчена. На мужчин посмотришь, у них ни одного мужчины нету мужского тела. У них женоподобные тела. Если что, я тебя не слышу, у меня вот твой звук выключен. Можешь там болтать себе. Ага. Балха, марокканец. Парма, цхьа минута. Оцо шаьш дан ма динни, уже сосватать дина ду бах цо ши читан. Ас бах, иштта дуй шу практиковаться, да, оцун ши деваши, шай оцун йоӀана, шай кӀантана, уже сосватать доккхуьлчу олуш муха хилла, дезахь, ца дезахь, иштта дина шайн бах, нормально ду бах цара, кхетий? Ну, вайн ма дац нормально. Делан къинхетам бу царна, мегаш ма ду, дика дари, мегар дари зам царна. Марша догӀийла ша дерриш. Ва цундела окху пхьармаца ма бохура олуш, цхьа корта иштта цхьана агӀор дӀабирзиний, вообще цхьа деформированный бу къош хьуна, ты со стороны видишь, я цхьа хьекъалца оставил, однозначно. Шайхаш гинехь церан цхьа барг таьӀний, ваша хьал таьӀний. Просто вай тахана ойла еш, делахь, со вехаш, ас даг дац ас, ас сайн берашка дайта дац а бохуш хилча. Вай тӀаьхьенан ойла еш ца хилла вай. Хьайн тӀаьхьенан ойла еш ма вуй хьо. Делахь, сайн жизнь иштта дӀаяьллехь а, царна а цхьа гӀолехь ХӀун дуьйцу хьо, боьха кафир ву завхоз, тӀаьхье ойла еш яц, ялсамане ойла еш ю. ТӀаьхье ахь хӀунда еш ю ойла? И проблема, кхетий? Вот. Не, иштта оццул гена гӀур бац. Может, кхетар бу, юхаберзар бу, ма гӀойла, иштта гена, ша доступный ма ду. Оригинально. И баханарш бан бу вайн юкъахь хӀинца. Баханарш болуш бу-кх вайн юкъахь хӀинца. Не, не, кхетар бу, кхетар бу, уже информация ма ю, ша йолу хӀума ма ду дон. Ну, кхетар вац до, и, вай, шичо винарг-м кхетар вац, у него там уже мозг законсервирован. Там развития нету. Цхьа чӀогӀа цхьа серьёзный хаттар дан йиш ю сан. КъинтӀера довлаш, валлахӀи, къинтӀера довлаш, я перебил вас. Хьадеш дуй, хьадеш дуй, серьёзный хаттар. Хьадеш дуй. Серьёзный дела, хьаден хатта. Вот, шу иштта как бы взрослый долуш, может, цхьа по опыту шун хаа мега ас. Аз цхьа жим боьрш волу иштта хилийтар дац, цхьа жёсткий аз хилийта. Цхьа молх дуй мала мегаш или чай мала мегаш, хӀун дан мегар тӀехь цигахь, аз цхьа жим серьёзный дай. Хьайн голос сахьа. Я не за себя говорю, а за других. Собар де, собар де, хьайн аз серьёзно воспринимать ца веш, холчохь ву, нахана бош ца хеташ. Собар де, собар де, собар де. Ислам, Ислам, хьайн аз бош ца хеташ ву, вуй? Не-не, сан аз нормальный ду, алхьамдулиллах. Я так переживаю. Я знаю, что... Хьайн ден ма логӀерта, я хьан ма логӀерта? Ну, я поясняю, собар де. Кхузахь вай иштта хьайн ден ма логӀерта, хьан ма логӀерта? Жоп луш ма ву со хьоьга, собар де, да, хӀун хьийхо? Кхузахь иштта цхьацца нохчаш ду вай. Да хьехор, да хьехор. Жоп ца далийта, йо. Кирилл, собар де сан жим. Собар де, ас дадуьйту, жоп лу ас дуьйцу. Хьайн да хьехош, ас ву хьахийна, борш. Да, ма хьехийна, йо, да, хӀун хьехош ву. Тхан да Ӏатвит. Тхан да цунна боьрш аз хилла, тхан ден да хилла боьрш аз. Кирилл, Абу Кирилл, тхан чохь проблема яц. ХӀун ю хьан проблема? Ну, хьажа, кхузахь вуй вай, хьармат вуй вай. Собар де, Ислам. Собар де, собар де. Ас жоп ло. И хьан хаттар дуй, хьуна эццул серьёзно хеташ хилча, лоьра тӀе вахана цигахь хетташ атто ду хьуна. Дика дуй? Не, Рамштайн, ахь ца вуьйш жоп дала. Ахь ца вуьйш, потому что хьо уже вуьйш. Ислам, ас хьо юха тӀаккха бах. Конструктивный диалог ведётся не на перебивание. Перебивать дича конструктивный диалог цунах ца хуьлу. У тебя есть вопрос. На личности не переходим, ответ тебе. Лоьра тӀе гӀой, цуьнга хатта. Цо хьуна профессиональный ответ лур ду. Всё, вопрос закрыт. Когда ответ затягивается слишком долго, бывает, что у некоторых оперативная вот эта память короткая, там бывает 5 секунд, 10 секунд. И больше не переваривает. Аса собар де, ши голосан реза ца хилар, иштта голосан претензияш хилар, и Аллахьиг претензияш хилар. Цхьа молнаш бац, цхьа белха болуш бу то. Царна хӀун ду, и буьту. Не, аса да, Аллахо кхоьллан болу, кхолламан реза бац хьо шуна, бац, иштта голос, не, голос шуна реза бац. Аса да, кхин Аллахьи бехк бац и. Собар де. Аллахьиг яц и претензияш хила езаш. Ю, ю, и ала гӀерташ вара со сразу, и дагадеънера суна. МК Чишмиевич, аз нислойти хьай шун, тӀом хуьлийти? ТӀом лур ду. ТӀом аз гӀулла. ТӀом лур ду, тӀом лур ду, боху да. Ша кастетский каламат санна дац. Открыто на Аллаха, на Аллаха бухтан наговаривать деш бу кхуш. Это как это? Богов. Не. Не, Буто, цхьа чохь йолчу проблема, йолчу тера ду цо, шен ден ма лохъяьлча вац, цхьа ма лохъяьлча вуй те, муха дац. Дела, цкъа цхьа нехан аьзнаш санна, короче, и ца хилла, ирса нохера отдельно цхьа хӀума ду билгалдаккха дезаш, ша дин дуьйцуш берш бац, кхин дуьйцуш там бац, цхьа пидораш санна аз гӀуллакх кхин 99%. Им хаьа суна. Астагфирулла, до ПЗРК-ши санна аз гӀуллакх хӀокхеран. Массеран подряд 99,9%. И цхьа лазар. Дерриш, цхьа хаза аз дерг хӀотто, цхьа видео яц шу, цхьа хаза аз дерг хӀотто, видео яц шу. Со куьйгаш буьйр ду. Рамштайн хьажал цигахь хаза аз долуш, цхьа вуй. Буто, хатар аз боху, хатар аз цӀа дика хир дара, хатар. Не, цхьа, не, они къаьсттина цара шаьш деш дуй. Они хотят так именно. Цара желание хуьлу, цара шаьш деш ду аьлла, хӀинца уьш хир ма дац, 99% хуьлий ма яц. Ду, ду, менять до цара, дуьйцучунах менять до цара, ду, аз замечал я это. Аз цо, кӀезде аз боху, до, хатар. Не, ша дан гӀерташ хилча, уже кхин а вон ма хуьлу цигахь, шен дан а доцуш, и дуьтӀа дан гӀерташ хилча, тӀаккха уже непосредственно и лууш, ша дуьтӀа беш ду-кх цо. А уже Аллахе шена делла долу азан реза бац. Вообще петух, я не понимаю, почему у людей это петух, говорит, там, это как оскорбление. У нас, например, лев, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. А петух такой, капара такой, с гира там, который там семейство даже защищает. Одно, даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик-лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. А у нас как-то это стало, например, да. Поэтому не львами, тиграми надо быть, а петухами надо быть, в общем. Лев человек боху, лев человек боху. Ю дара, и мо эр ду далла. Ри, аш шуна хьера бехна, уже и молнаш тӀехь галбехи аш. Аш вуди ца со. Лев, лев человек ма боху, бесполезный человек ма боху, лев. Нанаш ю кхойкхуш да, то дю кхо. Хьая. Дела, дела, и молха дац. И молха чӀогӀа дезаш волуш тера ду, и шен, да, мело дац, молханаш аз там да. И эмкал чиш дуй, и хӀора Ӏуьйранна, ворхӀ дийнахь, натощак цхьацца литр дуй, и молий? Цхьана кӀирнах, я малахь, хӀора кӀирнах литр молуш, ислам нохчий. Хьан аз, короче, хазна сан борша, эмкал, мол, вот иштта аз хир ду кхаа. Вот Пхьарма дӀаара вай, цунна как раз уьш хир дара. Астагфирулла. ХӀинца цхьа нехан тӀе а ца кхуьйсуш, хьайн чохь долу нахала ма даккха, Ислам. Вана, Абу Кирилл, хьо ме чӀогӀа карзахваьлла тахана, хӀун хилла хьоьца? Ме чӀогӀа цхьа тӀом бес къийсалуш. Ахь вайшин дов даьккхина, ас морзачу пхьегӀа. Вай бен ца даьккхина, ас хьо хӀума ма ца ала. Дов даьккхина соьца тахана, чу вогӀуш лаьттачехь, хьо Абу Кирилл хӀун ву аьлла, хьа. Ас хаттар дира-кх хьоьга просто. Со хьуна вайшин гергарло ма ду, сийсар дуьйна полна дойнаш дӀа а даьхна, Ӏаш ма ву со, дац? Хьо ю, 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 ю. Йоу, со ас переживать. Вайшин юкъара, ю, ю, хазна сан барт ма хиллера вайшин. Со переживать даш ма ву хьуна. Всё, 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 тӀаккха дохко, аз юха ийци-кх ас, а. Вистхила, Ислам. Пока. Айна, имя тоже поменять, не? Ну, да. И, ха, цуьнан гӀуллакх хир дац, цуьнан. Ӏедал доьхкуш дац, тӀаккха хуьйцур ю ас. Ва иштта вердане ма хила, Кирилл. Со цӀахь ма ву, со цӀахь ву со, хийца йиш яц. Хьо цӀахь вела, иштта вердане Абу, Абу Кирилл, цӀе дӀаяккха. ЦӀе дӀаяккха бохуш баьхкинарш ара, яц со. Кирилл, Кирилл ларвеш ма ву, Кирилл ларвеш ма вуй? Абу Кирилл. ХӀумма язъе йиш ма яц и, Буту, кхетий, хӀумма язъе йиш яц. Абу Кириллан хӀума язъе. Шампанский шиша. Дика ду, ларве, ларве шай, Кирилл, дика ду. Со просто переживать. Ислам дицийта, Ислам, Ислам дицийта, и хӀунда деш ду, объясни. Ислам. Шуна кхетар, цо нах ца кхета, нах ца кхета. Шу, ас дуьйцу шуна. И Рассел, хӀинца Абу Кирилли бухахь цхьа хӀума яздина, хӀума лойча Рассел цхьа хьайлина, цига дӀатасахь, Дела, Абу Кирилл ма вара хӀокху бухахь, хӀара мила вала, хӀара хӀума яздеш, мила вала, дӀабовшур бу, кхетий шу? Абу Кирилла хӀума язда мегар дац. Ва, хӀун ду? ХӀун ду? ХӀокхуьнан ларам хӀунда ца дина? Цо муфтияшна мидалш луш ца гино? Достоин, достоин, достоин. Будто как раз ши чекерчо шу мецун. Молодец. Ислам, Буто, Албуракъ, Буто, хӀу кечо шу? Шу Буто, чо Буто, Албуракъ, головкеш беш ву. Буто, ца хаттар дайта. Давай нормально. Ислам, нормально, беш сагик ца хаттар дайта. Ислам, Ислам, со, блин, сам алитан всё, как образ. И Буто бохуш долу. И цӀе, и нохчий цӀе ю хаьий, Буто бохуш, цӀераш хуьлу нохчий хӀума ду хаьий, и дош. Кирилл нохчий цӀе йоьза хаьий хьуна? Не, со, блин, иштта, Кирилл, хьан ва, Кирилл.